Diäk paan cïn kërɛc. You ready? Wun ni dɛn de Baidït anhiaar ɛn pïïrdiɛn ë tiɔm nɔm. Ë paan thun ka diäk paan cïn kërɛc ye kuic paan cïn wɛ̈t ë dhal ëbɛ̈n. Pandɛn cieŋ piɔ̈ŋ ke lual ku. Wut aŋa kuëndït nyic cän, ku wut Pathui dhagɛc ku. Panda ke kääc tueŋ. Panda cïn wɛ̈t dhal ë tek thïn, ku wai wil yɔ̈ŋ wil kek baai. Wanyic aman naŋ tïtda, wanyic aman naŋ rim. Yɛɛr muŋ maleŋ malɔn thë. Ayuen awur cun, jɔl adul many tiɛɛr, ai dït aŋa tueŋ. Nyïïr kuɔn ke Baidït ke ka lor piny lɔ mer, lakin thïn në Baidït, cïn ke puɔth ye woi në pïïrde. Baŋ de ciɛɛŋ wɔ mec wɔ jäŋ, wɔ cït kuɛl tɔ nhial ke kɔc tɔ piny. Baidït the number one, pan cieŋ piɔ̈ŋ aluel ku, ëna kuëndït nyic cän. Ku jam de lɔ̈ŋ ku riɛɛr, bï bï nyïïr puɔth. Anda ku ja kuur ka tök ka piɔ̈n cïm në baai piɛŋ de rem. Anda ka nyic cän, ka yan cäl ka ben me ya. Nhialic ye kɔc thiëc bï ye dhïth nou, bï ye raan ëbɛ̈n lueel ɣɛn bï dhïth në baai. Yen kan cie kɔc gam piny thok yen, ŋa yen ŋɛk apiɔl ago wunen. Yöŋ can ya mɛn de bai, man ni yen ya thek. Majan arol kuɔn manyaŋ cuk aduɔl ya. Kuɔn arol kuɔn abel alir kuai kut banden te bai lui. Nyan rɔt ma jöŋ aliɛr, bänydan cïn piɔ̈ɔ̈r yɔ̈ɔ̈r. Nyan rɔt ma jar ma biɔ̈ɔ̈r, thɔn dï nhiɛɛr baai, kuaker piɔ̈ɔ̈c pen mai. Jɔ̈ɔ̈r ajaŋ apulen aliɛr bänydan nhiɛɛr ca. Ku bäny kɔŋ alan akuk aɣɔc thɔn, cuir baai. Nyan rɔt ajaŋ ayuɛn amai. Ku pe thak ajuic magɔn, ku jɔl arol lɛŋ cäŋ nyin dhɛn ëbɛ̈n bäny cï thiaŋ bäny cï piööc bäny wën cï luɔi. Dak bäny cï thiëëc baai dït aŋath pee. Baai dït the number one, pan cieŋ piɔ̈ŋ aluel ku. Ëna kuëndït nyic cän, ku ka dɛɛt ku, dak ka nyic cigar. Ku jam de lɔ̈ŋ ku riɛɛr, bï bï nyïïr puɔth. Anda ku ca kuur ka tök ka piɔ̈n cïm në baai piɛŋ rem. Anda ka nyic cän, ka yan cäl ka ben me ya. Ɛn mär cä leec, mär cä kedia, mär cä cï beri. Nɔn diɔ̈ɔ̈r ma kööl cuɛi ku diɔ̈ɔ̈r kuïn col. Diɔ̈ɔ̈r ma thiäŋ ke na nyan diɔ̈ɔ̈r tɛ̈n. Mär cä nyïïr wɛ̈ɛ̈r, nyïïr yan ke lɔ̈ɔ̈th, nyïïr yan ke nhiam, nyïïr ke baai dït ke gäi nu. Ayök nyan diɔ̈ɔ̈r. Ke raan nyin luɔi ke thiëc apuɔth bï cïn ëbɛ̈n ë nyanda, ka nɔm bï cïn kaar rïr ke ka mɛ̈th ë baai ni. Ka nyin cïn thïn, panda ka ŋaat tueŋ. Wɔ mec awɔ cït kuɛl tɔ nhial ke kɔc tɔ piny. Ë baŋ ciɛɛŋ baai dït cï Nhialic cieŋ. Baai dït the number one, pan cieŋ piɔ̈ŋ aluel ku. Ëna kuëndït nyic cän, ku ka dɛɛt ku, panda ka nyic cigar. Ku jam de lɔ̈ŋ ku riɛɛr, bï bï nyïïr puɔth. Anda ku ja kuur ka tök ka piɔ̈n cïm në baai piɛŋ rem. Panda ka nyic cän, ka yan cäl ka ben me ya. Raan jal tiam nɔm ya, ɛn cïn awany ban abiöl akɔm ya, nhial can cï adhil paan yɔm baai dït acan paande täk. Paanden yen piny run ku ye riɛɛr dek luel jaŋ, ku cɔl aköl ku ye piööc në baai dït luel jaŋ. Mɛnhde baai dït, ku ciɛk kuk abï lɔ jur, ke lɔ ke piɔ̈n baai, piɔ̈n wëlde baai, ku baai bï cath dhil ka nhiɛɛr paanda, ke paan bäny. General Mabior Ruaat ku bäny Nyul ku Honorable Biar Deng Ri, ku bäny Abud Naga, ku bäny Jor Pali Rajang, ku bäny Major Maja, bäny Dong Wel, raan cɔl Adela Bɛ̈c panda ke Jaŋ. Ku wek bäny ayï kɔc ke Nhialic lueel, kɔc dhiëëth cï ke dhiëëth. John Kele ku Samuel Majöŋ Deng Madiaŋ. Mɛth Kuɔl panda ke cï Nhialic dhiëëth. Baai dït the number one pan Jiëŋ Biöŋ Aluel ku na kuëny ni Jiëŋ. Wut ë kɔɔr panda ke cï sika. Ku jam de lök ku riɛɛr. Yïn bï nyïïr bɔ̈. Nyanda ku cä kuur ka tök ka piɔ̈n cïn në baai. Jiëŋ riɛm baai. Panda ke cï Jiëŋ. Ya yan cath ka ben në ya. Amadin tök luɔi play ayuɛn, and then yïn ba pal. Yeah, thank you, ka jal welcome ku Bai Mathiaŋ yen ka yen lɔŋ cï bï yïn pan Tuic ka cï bï yïn Madiŋ Bor ka yïn kɔn nyuc Bai Mathiaŋ bɔk cu löŋ ku jɔ bɛ lɔ tëduɔn kɔɔr mɛnhkai. Ye cie ka yïn ka wut arɛɛc Bor ë number one pan jɔŋ rin ka wut Pathuyith. Ke ka rin cï bai gam wut arɛɛc Bor ye cie duɔn cï wen bai tiam. Mana cï yɛn röt ben yɛn pan col wën. Cïn ka bɛ̈n cï Nhialic thiëi piny, jɔl abany aye thiaak wunden. Rɛɛc ë Madiŋ, rɛɛc ë Pathuyith acïn, athɛn de piɔ̈u cäi ku ye mathɔn wut arɛɛc Bor. Pathuyith akën kɔn ŋɔ̈ŋ abany, ku në yï Kuɔl Manyan mïth ë bany Majiɛr, Majiɛr Mabiöör, Majiɛr Abdalla Adiɛɛr Baai. Pathuyith acïn kaŋ maar lɔn piɛthë, ku nïn wën ë ba loor ë dhuëëŋ ku miɛt piɔ̈u. Ye cie ka cï wut arɛɛc Bor ë number one pan ë jɔŋ rin ë wut Pathuyith. Ke ka rin cï bai gam wut arɛɛc Bor, ye cie duɔn cï wen bai tiam. Mana cï yär röt ben yär pan col wën. Cïn ka bɛ̈n cï Nhialic thiëi piny, nyan bany aye thiaak wunden. Rɛɛc ë Madiŋ, rɛɛc ë Pathuyith acïn, athɛn de piɔ̈u cäi ku ye mathɔn wut arɛɛc Bor. Pathuyith akën kɔn ŋɔ̈ŋ abany, ku në yï Kuɔl Manyan mïth ë bany Majiɛr, Majiɛr Mabiöör, Majiɛr Abdalla Adiɛɛr Baai. Pathuyith acïn kaŋ maar lɔn piɛthë, ku nïn wën ë ba loor ë dhuëëŋ ku miɛt piɔ̈u. Cä wën kën kɔ̈u, anyɛn kɔn cɔu, cä wën cä dɛɛm mur, cä wën kuɔr wën rɛɛc. Anyɛn kɔn cɔu, cä wën cä dɛɛm mur, cä wën kuɔr wën rɛɛc. Anyɛn kɔn cɔu, cä wën cä dɛɛm mur, cä wën kuɔr wën rɛɛc. Anyɛn kɔn cɔu, cä wën cä dɛɛm mur, cä wën kuɔr wën rɛɛc. Ke cï wut arɛɛc Bor ë number one pan jɔŋ rin ë wut Pathuyith. Ke ka rin cï bai gam wut arɛɛc Bor, ye cie duɔn cï wen bai tiam. Mana cï yär röt ben yär pan col wën. Cïn ka dhël cï Nhialic thiëi piny, nyan bäny aye thiaau wunde. Rɛɛc ë madïŋ rɛɛc ë path youth acï, athɛn de piɔ̈u cäi ku yen mathɔn wun rɛɛc Bor. Path youth akën kɔn ŋɔŋ bäny wun ë yï Kuɔl Manyaŋ mïth ke bäny Majiɛr Majiɛr Mabiöör Majiɛr Abdalla Nhial Wai. Path youth acï yen kaŋ maar lɔŋ piɛth ë, ku nïn wën ë ba loor ë dhëŋ ku miɛt piɔ̈u. Ye keek acï wut alɛɛc Bor ë number one pan ë Jɔŋlei rin wut path youth. Ke ka rin cï baai gam wut arëët Bor, ye keek duɔ̈n cï wek baai tiam. Man acuɛi nhiaar Reuben yar pan col ë wën. Cïn ka dhël cï Nhialic thiëi piny, nyan bäny aye thiaau wunde. Rɛɛc ë madïŋ rɛɛc ë path youth acï, athɛn de piɔ̈u cäi ku yen mathɔn wut rɛɛc Bor. Path youth akën kɔn ŋɔŋ bäny wun ë yï Kuɔl Manyaŋ mïth ke bäny Majiɛr Majiɛr Mabiöör Majiɛr Abdalla Nhial Wai. Path youth acï yen kaŋ maar lɔŋ piɛth ë, ku nïn wën ë ba loor ë dhëŋ ku miɛt piɔ̈u. We nyïïr ë wut path youth, anyïïr ë wun arëët Bor, we cï piŋ rin ë lɔŋ piɛth ɣɔn. We ke leec raan ëbɛ̈n, nyïïr ë wun arëët Bor, anɔŋ cïn adï, nyïïr ë wun Mathiäŋ Jɔl, lon dun. We nyïïr ë wut path youth, anyïïr ë wun arëët Bor, we cï piŋ rin ë lɔŋ piɛth ɣɔn. We ke leec raan ëbɛ̈n, nyïïr ë wun arëët Bor, anɔŋ cïn adï, nyïïr ë wun Mathiäŋ Jɔl, lon dun. We nyïïr ë wut path youth, anyïïr ë wun arëët Bor, we cï piŋ rin ë lɔŋ piɛth ɣɔn. We ke leec raan ëbɛ̈n, nyïïr ë wun arëët Bor, anɔŋ cïn adï, nyïïr ë wun Mathiäŋ Jɔl, lon dun ŋic baai. Baai Mathiäŋ yen ka yen lɔŋ të bï yïn pan Tuïc të bï yïn Madiŋ Bor ke yïn kɔn nyuc baai Mathiäŋ ku ba piu löŋ ku jɔ bɛ lɔ të duɔn kɔɔr mɛn kai. Ye keek ka nyïïr ë wut arëët Bor ë number one pan ë Jɔŋlei rin ë wut path youth. Ke ka rin cï baai gam wut arëët Bor, ye keek duɔ̈n cï wek baai tiam. Man acuɛi nhiaar Reuben yar pan col ë wën. Cïn ka dhël cï Nhialic thiëi piny, nyan bäny aye thiaau wunde. Rɛɛc ë madïŋ rɛɛc ë path youth acï, athɛn de piɔ̈u cäi ku yen mathɔn wut arëët Bor. Path youth akën kɔn ŋɔŋ bäny wun ë yï Kuɔl Manyaŋ mïth ke bäny Majiɛr Majiɛr Mabiöör Majiɛr Abdalla Nhial Wai. Path youth acï yen kaŋ maar lɔŋ piɛth ë, ku nïn wën ë ba loor ë dhëŋ ku miɛt piɔ̈u. Ye keek ka nyïïr ë wut arëët Bor ë number one pan ë Jɔŋlei rin ë wut path youth. Ke ka rin cï baai gam wut arëët Bor, ye keek duɔ̈n cï wek baai tiam. Man acuɛi nhiaar Reuben yar pan col ë wën. Cïn ka dhël cï Nhialic thiëi piny, nyan bäny aye thiaau wunde. Rɛɛc ë madïŋ rɛɛc ë path youth acï, athɛn de piɔ̈u cäi ku yen mathɔn wut arëët Bor. Path youth akën kɔn ŋɔŋ bäny wun ë yï Kuɔl Manyaŋ mïth ke bäny Majiɛr Majiɛr Mabiöör Majiɛr Abdalla Nhial Wai. Path youth acï yen kaŋ maar lɔŋ piɛth ë, ku nïn wën ë ba loor ë dhëŋ ku miɛt piɔ̈u. Ke ka rin cï baai gam wut arëët Bor, ye keek duɔ̈n cï wek baai tiam. Man acuɛi nhiaar Reuben yar pan col ë wën. Cïn ka dhël cï Nhialic thiëi piny, nyan bäny aye thiaau wunde. Rɛɛc ë madïŋ rɛɛc ë path youth acï, athɛn de piɔ̈u cäi ku yen mathɔn wut arëët Bor. Path youth akën kɔn ŋɔŋ bäny wun ë yï Kuɔl Manyaŋ mïth ke bäny Majiɛr Majiɛr Mabiöör Majiɛr Abdalla Nhial Wai. Path youth acï yen kaŋ maar lɔŋ piɛth ë, ku nïn wën ë ba loor ë dhëŋ ku miɛt piɔ̈u. Ye keek ka nyïïr ë wut arëët Bor ë number one pan ë Jɔŋlei rin ë wut path youth. Ke ka rin cï baai gam wut arëët Bor, ye keek duɔ̈n cï wek baai tiam. Man acuɛi nhiaar Reuben yar pan col ë wën. Cïn ka dhël cï Nhialic thiëi piny, nyan bäny aye thiaau wunde. Rɛɛc ë madïŋ rɛɛc ë path youth acï, athɛn de piɔ̈u cäi ku yen mathɔn wut arëët Bor. Path youth akën kɔn ŋɔŋ bäny wun ë yï Kuɔl Manyaŋ mïth ke bäny Majiɛr Majiɛr Mabiöör Majiɛr Abdalla Nhial Wai. Path youth acï yen kaŋ maar lɔŋ piɛth ë. Okay. All right. Hey, and we cuk ke jal leec we kɔc cï bɛ̈n. Wa bï gɔl soon. Kɔc aake bɛ̈i yen ëköölë, anyïïr ka Hɛc Bor, kek abï naŋ program den bï looi yen ëköölë. Ke gɛm ke mɛnh Palek ke cɔl Twin J man. Nyɔŋ Deŋ Nhial. So, Nyɔŋ Deŋ Nhial Nyɔk yen ka nɔŋ program de, nɔŋ gift de nyïïr ka Hɛc Bor bï ku tonight. So, yen ke cïn wɔ bɛ̈n ye köölë. So, kɔc tɔ̈ studio tënë kek abä welcome. So, Ajɔ Bol tɔ̈ ënë. Yen ka bï nyïïr ka Hɛc Bor abï ke ca bɔ̈ stage. So, yen Ajɔ Bol ba welcome wek kɔc daai. Ku yen ka Nhialic kenë wek. Ku thank you. Ku jɔl a kɔc ke wut Palek abï bɛ̈n, ke wut kuc dɔ, kek abï bɛ̈n atëdhëlei. So Ajɔ Bol ba pär, ku bï nyïïr bï ke welcome në studio yic, ku jɔl a uncle ke. So Ajɔ Bol loide. An piɔl. Aja kuc na yak ɛn piŋ clear ke wala ke an al. Wek kɔc daai, wek cuk ke muɔ̈th ëbën. Ayuɛn yïn ca bɛ lec yadäŋ. Ë raan jam tën an cï Ayuɛn lueel ënhiɛ, ku ke piath cän bï raan bï rɔt lueel yen ye tök. So, ë raan jam tën an cɔl Ajɔ Bol, Ajɔ Bol Maŋuak an Pathuyith. Ke loi ku ëköölë, ë wundï cɔl Pathuyith kenë wut Palek. Yen anɔŋ wäär thɛɛr acie cɔ ye gift ɣɔn ye lueel miɔɔrdu ku ca laar bï la tɔc can miɔɔr ye jɔt ɣɔn ku le tɔc wun bei. Ku na cï miɔɔr la tɔc ke bï jal abɛ̈n ke dhode ke dhuat miöör. Ka jɔ nyic miɔɔr ë cï la tɔc. Anɔŋ wun cïn ë la tɔc thïn, anɔŋ dhïn cïn ë la tɔc thïn. So, kënë yen ë ke ye rɔt looi wäär. So, ke looi ku ë miɔɔr, ë ke cuk ë miɔɔr Palek. Kënë cuk bï tɔc. Ke wɔ ë nyïïr ka Hɛc Bor. Tɛ̈dë ye lueel, tɛ̈dë bï lueel alë yöŋ en ajɔ rin lueel ku tɛ̈dë cë ke rin yen ke cɔl kënë. An ke këdït ye Hɛc Bor ë Bol ba bï luɔi introduce tënë. Ë ɣɛn aɣɛc en ë Facebook nyin ëtɛ̈ɛ̈n. So, na ye raan kuc ɛn rin siasa, ke ka rin siasa ka ke an ka ya jɔ. Ku rin ke Facebook, an ke nyan Aɣɛc Bor. So, kënë yen ke ke tɔ̈. So, malec an ca rin lueel nuth, tɛ̈dë kɔc wïc wek akuc ɛn ya jɔ ŋa. So, rin cien ke yï mama diɛ kënë baba diɛ, Ajɔ Bol. Ku rin cien ke Facebook nyan Aɣɛc Bor. So, ë wut Aɣɛc Bor, kënë wut Palek, ke ka nɔŋ, ke ka cïn wɔ ke miɔɔr bï tɔc, ku miɔɔr kënë, ajël wɔ, ye ke cɔl ŋö? Dhuɔɔr wäär cï ke bï tɔc ajël ke bï dhun nhïïm ajël ku dhuɔɔr Palek. So kënë yen ke kë bï wɔ ke köölë, nyïïr atɔ̈ studio yic tënë kënë ɛn, aca lueel wën, aca lueel yen, wäär ɛn ë cï kɔn la live ku Dina wën ker ë ca kɔn luɔi play. Ke yan ë bɛ luɔi play ë can bäk nyic yen nyïïr ka Aɣɛc Bor tɛ̈däŋ ke raan ke ka lëu bï kuur ku ka lëu bï këdït däŋ, a lëu bï luɔi wun däŋ pei. Ku ka lëu bï dïr, ku ka ŋoot ka lëu bï däŋ dït däŋ a luɔi wun däŋ pei. So nyïïr ke nɔŋ ke looi ke köölë, acie nyïïr tɔ̈ ke ye nyïïr. Na cie ke nyïïr cɔk ke bɛ la tääu ke kɔ̈th alë, ke nyïïr koor ka nyïïr tɔ̈ bɛ̈ɛ̈i ken yic, atɔ̈ wär cïn ke ke thiaak thïn yic. So, but bï la piɔ̈ny wundu, bï piɔ̈ny wunduön, ë ya ke piɔ̈ɔ̈c thiëc arëët, të cï ke thiëk yic. Tɛ̈dë diën ë ca luɔi play tënë, tɛ̈dë ë raan piɔ̈ny raan ku raan amec arëët yic. Na le wek raan amec arëët dïnda ke raan amec. But dit acï bɛ̈n, cï man wäär cïn ë din, Deŋ Nyɔŋ Nhial, cïn bɛ̈n, abï wɔ bï yök, ke wɔ ye këdït cɔl Aɣɛc Bor. Yes, wɔ, yïn raan wën jam ku luel, paan Aɣɛc Bor atɔ̈ kuel nyin, wɔ cuk tɔ̈ kuel nyin, cuk a kuel nyin këdït. So yen nyïïr aba ke luɔi welcome ku baŋ ba ja bɛ bï juath nɔm ka ka döi caal, na cï këdït wun cɔl Palek na cï bɛ̈n. Can yen, anɔŋ të cïn Ayuɛn ë gal thïn ë tɛ̈dë ye të ben amuɔ̈r nyin alë, ke yen abuk jal a tïŋ, kë thiin gɔ̈k, ku kë thiin athɔ̈ɔ̈c aya luel bïk jal dhiɛl mat ëtɛ̈ɛ̈n. So, nyïïr we ba ke luɔi welcome. I don't know, Ayuɛn nɔŋ din ba luɔi play or ba luɔi play ɛn? Let me check. Din kënë ba play. You are 34. A kek a nyïïr ke Aɣɛc Bor kek abɔ̈, abɔ̈ studio de manë. So ye kek get ready, we kɔc daai, ku bu nyïïr ke Aɣɛc Bor bu ke bɛ̈ɛ̈i stage yic. Thank you. A nyïïr kek a tit kek. I want the meaning, go ahead. Nyïïr abɔ̈. Stop. Hello, stop. Ayak ready we nyïïr we ka tit kek. Anyïr wek atit kek. Anyïr abɔ̈. Nyïr wek tɔ̈ studio yic. Aluel kamera duɔ̈n nyin apiɛth. Kamera duɔ̈n ba looi apiɛth. Nyin kuɔn a, nyïr, nyin kuɔn aliu. Ee wa yïth ka tɔ̈. Tau kërë nyin. Kar ba looi apiɛth. Cuɔr kërë cien, or cuɔr kërë, cuɔr kërë cien. Aywa. Para kɔɔr bɔ̈ Martin wedhia. Wai, wai, atɔŋ cuɔl baŋ. Nyïrë, riɛt ke kamera lë. Biɔr akur ma jöŋ ma bor wa jɔ nɔm diɛt jam. Ŋot aiwa, cak ja tiɛŋ. Biɔr akur ma jöŋ ma bor wa jɔ nɔm diɛt jam. Aba jal tim bɔ̈. Ai, yen a nyan Bol ba nyïr ba jak welcome. Okay. Nyïr nyai ke mute, nyai ke ŋadi duɔn mute. Nyai ke camera duɔn mute. Ee yen kam loi nyïïr ke lɔ ke loi kaken. Ayuen. I want to unmute the nyïïr, nyïïr kɔ̈k ke loi unmute. Ke ka ro unmute ke pɛ̈i, so you can't do it. Yeah. Yeah, so kek abi. Okay, yïn tɔ̈ mute. You still on mute. Abi good ja. Yeah. Oh, yeah. Good job. Okay. Okay. Malec, nyïïr wɔ cï këdäŋ ke duɔ̈n luɔi madhe. An ca nhom lɔ lueel wën can wäär ë ca lueel yen wäär tueŋ awël. I think Ayuen ë ca duɔ̈n ŋɛny nyin madhe. So man, I think abï dhiɛl aköl di aköl, ba Ayuen bɛ ŋɛny nyin. Can anɔŋ të cɛn aduɔ̈p piɛ̈ wei wäär. Kë ka bï lueel nyïïr, welcome to the studio, ku we kɔc tɔ̈ tɛ̈n, I think an cï rɔt luɔi introduce ne. Ku aca lueel kë looi wäär, wäär baai, miɔɔr ka ye jɔt ku leer wun pei can bï la tɔi. Në bï nyan në dhïn däŋ bï la tɔi. So ke buk bï looi, toc ke buk bï looi. So nyïïr tɔ̈ studio ë cï tënë, a nyïïr ke Pathuyith. A nyïïr ka ɣɛc Bor. Ke ka nɔŋ këdɛn looi ke köölë. Aca bï kueen Pathuyith ye nhomde, but ee kënë kërë ee Pathuyith kënë wut Palei. Ke ka nɔŋ kë looi kë, ke ka nɔŋ miɔɔr wäär, dhuɔɔr wäär cï ke, cuk ke bï tɔ̈i ba lɔŋda wɔ ɣɛc Bor, ke ka jɔu ke dhuk ke duat miöör, bï ke ja dhuɔ̈k Palei. So nyïïr tɔ̈ tënë, Acol Mayɔm Kuɔt atɔ̈ tënë, Akeny Ayuen Kuɔt atɔ̈ tënë, Atɔŋ Mayol Juk atɔ̈ tënë, kɔc ke, Nyaŋ atɔ̈. Nyaŋ atɔ̈. Nyaŋ Ayuen. Ku jɔl a Nyaŋ Ayuen. We kɔc ku acïn kɔc juëc lë ba kek tïŋ alë can a yak lui surprise alë ke we duɔ̈k ke bï ya surprise alë të can kɔc atɔ̈ lockdown. Ku wäär cïn wɔ ke kɔn looi, I think ë nyiɛc ke ye kɔc ke dï ke cï bɛ̈n wäär. So we Palek, that apology, baden acïn nyïïr juëc ke Pathuyith bɛ̈r ke bɛ tïŋ cï nyïïr ka ɣɔn kë. Ë ke because kɔc aa tɔ̈ lockdown. Ë thapɔ ba rɔt mär yï uncle wën, but kë rɔt bï looi ya we nyïïr because due to the lockdown. So kënë ayï cä ɣɛn apäl, alë bäk päl ɛn ke ya wanydiɛ̈ ku ka lë bï päl dhaman ë lockdown. So we nyïïr, we ya ke luɔi welcome ë studio yic tënë, bäk baŋda ke wɔ ya ɣɛɛc Bor, baŋ thiin koor aca lueel wën, aca lueel ku ka ca lueel ënhiɛ ku aca bɛ ber yic again, ke that miɔɔr ku cï la run dɛ̈ŋ pei ka ye la tɔc ku le bɛ̈i. Ku jɔ dhuɔ̈k nhom raan ye raan nɔŋ en. Mi miɔɔr kënë, adhuk nhom Deŋ Nyɔŋ Nhial, yen ke raan nɔŋ miɔɔrden cuk bï tɔc. Deŋ Nyɔŋ Nhial ë Palek. Ku Palek acuk bï ja bɛ la tek ke wɔ ya ɣɛɛc Bor, aca lueel nhiɛ Pathuyith acuk bï bɛ tek wɔ ya ɣɛɛc Bor ëbën, ku Palek abuk dhiɛl löm alë ke Palek. Na nɔŋ baŋ bï ja bï kuɛɛr wei ka cï bï bɛ ya këda kënë. Baŋda nyic ku wɔ la Palek. Wäär ŋa wël wɔ ke cï ke nyuɔ̈c ë tim anyidi cök ca ke gam kënë. Ku yen aja kuc na athïn wäär ë tim anyidi akuɔc ca lëu a wäär ca ne ya luel ë dɛɛk ɛn. So ke tim akɔɔr ben kursi ta piny apiɛth yïn Ayuɛn can kursi kuar ake ca daar ë. So kursi ke dor akɔɔr ba ke thieth apiɛth ë tim anyidi cök ëtën. Can yen miɔɔr kënë adek ka ca le ba ja, ba dhuɔɔr ajël, adek ka ca be bɛ luel can adek ka dak ɛn. So yen nyïïr aba ke par, can bï ke thiinden bï ke luel, ku bï nyïïr ja bɛ la dhut aŋɛ na lɛ. So nyïïr, we are more than welcome. Anɔŋ din ca tääu wën. Kan muɔ̈th ke nyïïr. We nyïïr ka ɣɛɛc Bor we ca ke muɔ̈th arëët wedhie. Yïn Acol ku jɔl a Akɛɛi, Kenya Ayuɛn ku jɔl a Tɔŋ Mayol, we cï dik arëët. We cï bɛ̈n wun anyidi, këdë, abï we cie dak, but we bï riit thïn. So yen wun anyidi adït arëët, awe lëu arëët. So yen yïn ajɔ. No, kën wa lëu wäär Ayuɛn. Wäär athïn wek ke juëc TV nyin tɛn ku kën wa lëu. Can ɛn wäär ë ya them anɔŋ kurthi ŋic an nyuc thïn guɔ ya yök ke cï la duɛc apiɛth. So ɛn kɔn la duɛc ë köölë. Yen anyidi amec tar yen kënë lɔ ciëën, ku kënë lɔ tëëk Pathuyith kɔ̈u tï. Yen abï jäl bɛ̈n ke kat. Yen abï studio abï lëu ë jalë. So keek Palek abï bɛ̈n. Yen kë loi rɔt në ye köölë, ë mɛnh wut kuc dɔ në Palek, yen ka nɔŋ dhuɔɔr ke cï ke yen nyïïr ke ka ɣɛɛc Bor, so yen ka loi rɔt ë köölë. So we Palek ku wut kuc dɔ kek aba ke tïŋ ye köölë, so atɔ̈ ku ka bɛ̈n. So we bï Palek we dhil lëu ye köölë. So we cuk ke leec, ku welcome në cɔu nyɔŋ, Deŋ Nyɔŋ Nhial ë cä köölë. So yen gift de ba bï bɛ̈i në ye köölë, ee kë piɛth arëët, Nhialic kënë wek, we cï welcome në Palek, ku Palek abï bɛ̈n, awe welcome. So yen, yïn ajɔ, Palek cie kɔc da, abï lëu ë köölë. So yen, we welcome. Okay, nyïïr, abï dhiɛl la dhaman duɔ̈n kënë, ku kaar ba dhiëët we kɔc kɔ̈k wäär, I think wäär cïn wɔ kɔn lɔ live wäär tueŋ awel, wɔ cï live dhaman acï wɔ bï tɛm nyin. Ku ka lë ben wɔk apology, alë buku gam in that time. Na nɔŋ raan cuk tɛm piɔ̈u wei, ë dhaman wäär kënë, ke wɔk anhiaar ku, on behalf of nyïïr ke Pathuyith nɔŋ kë loi ke köölë. Ka ya lueel we kɔc wäär daai, ku we kɔc wäär cï dhaman cï ke tɛm nyin, aya lueel we cuk ke dhuɔ̈k malec, can acïn dɛ̈ŋ tɔ̈ malec kɔ̈u ciëën, ë dhaman yen acï wɔ wääc. So kënë alë ban wëlë malec ku Atɔŋ Mayɔm yïn bï ja bɛ̈n can ba nyïïr ba ke ja luɔi introduce, ku wɔ bï ja ŋot ke wɔ piŋ ɔ raan töŋ wek anɔŋ raan ca tääu. Okay. Thank you, Don. We cuk ke muɔ̈th arëët. Yen Ajök Bol Maŋuak. Cuk muɔ̈th, ku jɔl a miɛth ke kuan tɔ̈ studio, Cau Juŋ Cau, ku na yɔm, ku jɔl a Ayuɛn man yen ë lui wa host. Ku ra buɔl do tɔ̈ yada. Ke ku ra looi wɔ bï röt introduce, but ku ra bï yen fursa can ku ra nɔŋ kë tit akɔ̈u. Yen ka bï kan bɛ̈n ala can abï jäl. Ku wɔ bï jäl bɛ la ŋadï, pa yïn Ajök, yïn ka bï köör la cɔɔl, but an bï nyïïr aba ke kan lueel, ku nyïïr abï rin ken abï ke lueel. Pa yen ke tɔ̈ kënë. Ya ke kɔn wai wai de. En të bɛ̈n wek ke luɔi röt piny, ke wɛ̈t dhial bïk bɛ̈n a jak la bɛ̈n ale ke wek jɛ rin kuɔn bï lueel ku barnamij piɛth wok, and then bäku jak la mar piny. Okay, ke yen ke tëde, kënë cïn wɔ welcome ka yï wɔ kɔn bu wɔ. Yeah, wek ke cak lueel rin. Wɛ̈t thiac cï bɛ̈n ënë. Ë bɛ̈n abï röt thii bï kɔn thök, ku bï jäl abɛ̈n tɔ wɔ, ku buk bï lar pale. Cän acïn këdït buk bï lueel. Yeah. Okay, kalas. Ayuen. Ayuen. Nɔŋ din, cɛ yïn bï din wɔ play tau, nyi tau ke röt mute. Okay. Duɔ̈k kë jël studio itɛ̈ɛ̈kë, but tau ke röt mute. Okay. Yeah. Okay, röt ya bä bɛ̈i. Thii path wïc aa bä bɛ̈i. Hold on. Okay. Ram Jail Productions. Yen wek kɔc daai kɔc bä bɛ̈n ye mane a röt thii ke path wïc kënë raan dït path wïc kek aa bɛ̈n ye köölë. So kek aa tɔ̈ studio tënë, kek aa buk welcome. Jɔli sound ë very low, arëët kuany. Sound ë very low. Jɔl sound ë very low arëët. Cakë piŋ? Yeah. Cakë ɛn piŋ? Yeah, piŋ, but sound is very low. Ayuɛn ya rin nhial. Yen, yï luel de kuɔt. Aluel cï yïn piŋ, sound is low. Oh, sound cï ɛn piŋ. All right. Kuɔt sound apiɛth, ayuku piŋ kë tɔ̈ nhial apiɛth. So, okay, yen, okay. Tɛ̈dë. No, wait a minute. Yen ë jɔt dït raan bï bɛ̈n mɛn, ë koor ka bï bɛ̈n, ku wɔ bï jäl bɛ̈n ye cök, because koor anɔŋ ka kɔɔr bï ke la looi. So koor ka bï bɛ̈n mɛn, ku uncle Chao bï jäl bɛ̈n ë koor. So na piɛth sound ka piɛth arëët, but the long ye ku we ya ke piŋ ku we mec röt arëët, but na piɛth nɔŋ wek tɛ̈n ka cïn problem, koor abï bɛ̈n. Yen apiɛth, yen ajɔ thii jɔ welcome. Kɔn Ayɔm. Yï wɔ piŋ ke wɔ mec röt? Yeah. Okay. Juak sound du, yen juak sound ë telephone du. Sound ye ja tau. Yeah, okay. Okay, yïn, okay, yïn clear. Ke kë ba looi, uncle Kur abï bɛ̈n na yï wɔ piŋ madhi. Okay. Ke we, ke Kur, can I think man Akuɔl adhil lui today. Kë lë ba lueel we kɔc tɔ̈ tënë, we cuk kek ba muɔ̈th ëbën. Kɔc ba ke luɔi welcome a kɔc dït ke Pathuyith tɔ̈ tënë kenë wɔɔk. Ku keek acie kɔc wën bï tɔ̈ arëët yic dït, ku kënë kek tɔ̈ arëët, ë can anɔŋ të le ke thïn, or anɔŋ të le kɔc ke keek anɔŋ mïth bï ke la tïŋ, kɔc aa ŋot ke lui. So, Kon Ayom, yïn ca luɔi welcome can ba Uncle Kol luɔi welcome të të yïn thïn. Ba Uncle Kol ca luel këde. Ee yen, leec wek kɔc tɔ̈ studio yic. Yïn a jɔ raan ku cän an cɔl Kuɔt. Hold on. Ku yɛn mony Pathuyith. Ke an kën guɔ la tueŋ, the time bï aŋot ciëën an bï jäl bɛ̈n ala ciëën, but raan bï bɛ̈n mɛn ë koor abuɔl dot yen ka bä welcome, can bï bɛ̈n ë thöny yiic, because anɔŋ të ler ɛn thïn, but ɛn ku jël a Uncle Cau wɔ bï jäl bɛ̈n ye cök. So koor yïn ca welcome ba bɛ̈n, ba këthiindu bï lueel ku ba jäl ku wɔ bï jäl bɛ̈n ala. Koor ke kënë ka bä ŋadë lööm. Ee yen dït aba play ku bï jäl bɛ̈n koor. Ayuen tɛ̈ Uncle Kor full, full. Uncle, yï wɔ piŋ? Uncle Kor, yï wɔ piŋ? Uncle? Sound de dhil jal. We ya piŋ a jɔt ta we ka rot tɔ piny, kuɔi volume dhiac kërac, but we ya piŋ. Okay. Aja kuc bï we kony ade tɛn, tëde volume kënë të ben wɛr thïn aja kuc. But yïn ca luɔi welcome studio yic, uncle. Yïn raan bï dhiɛl tëde mïth, akën piŋ nɔŋ tële yïn, but acï lëu nɔŋ tële yïn thïn. So, ba lueel pa dhol ba wa luɔi join, ku ba këdäŋ, ba nyïïr abï jal lɔ bɛ̈n akër ku ba la tëde mïth. So, kënë yen ke këlɛ ba lueel. So, na yï a piŋ baden, okay. Uncle, ca piŋ e yïn ka jam. Yïn piɛŋ, yïn piɛŋ. Okay, e yïn ka jam, uncle, e padhol. Okay, e yen apiɛth. An cï bäny, an cï bäny paan Pale, Agɔn Aliɛɛr, aca muɔ̈ɔ̈th arëët. An cï paan Pale, aca muɔ̈ɔ̈th. An cï Col Majöŋ Wël, ke raan ŋuɛ̈ɛ̈n tɔ̈ në jam ë nɔm, aca muɔ̈ɔ̈th arëët. An cï Madhiŋ, Yen ë panan Deŋ Nyɔk, Deŋ Nyɔk Nhial, kënë nyïïr ke Pathuyith, kɔc ke kut wɔ nhïïm ëmënë, aca ke muɔ̈ɔ̈th arëët. Rin cä, an cɔl Köör Abuɔl Dot, an mɛnh Pathuyith, paan cɔl Agɔɔk. Në mɛɛn wek kɔc kuɔ, kë kut wɔ nhïïm manë kë piɛth. Në cieŋda yic ke wɔ ye kɔc Bor ku yuku Jiëëŋ, ke piɔ̈ny ee kë thɛɛr, kɔc aake röt piɔ̈ɔ̈ny. Kɔc ke piɔ̈ɔ̈ny ɣɔn thɛɛr, aa kɔc ke diäk, aa nyïïr, ku jɔl aa bäny, ku kɔc ke nyiɛc ca nɔŋ yom, ke ka ke piɔ̈ɔ̈ny ɣɔn thɛɛr. Në manë, ke rɔt waar, na ca raan nhiaar në kuande, ka në cieŋde, ke ka piɔ̈ny. Ee kë cï bɛ̈n man jiɛɛm wɔɔk. Man an jam ku luɛl a paan Pathuyith, ku paan Palek, kaamden apiɛth arëët. Wën thɛɛr, gut cie manë. Në ka cak guur nhïïm, në run cë yiic, ka lɛc tɔ̈ në kɛmken, aban ke jam thïn määth, ku ka thɛɛr cak dääk, në cieŋ në yï Pathuyith ke Palek, abï Uncle Caudit, aben ke jam thïn alë, aka thiɔ̈u wäär kä ka ban ke jam, ku acie ke kedhie. Wën thɛɛr, ke piɔ̈ny në kaam yï Palek ke Pathuyith ë tɔ̈. Kë tueŋ ban jam, Juŋdïïr Kuɔt Amol, ë cï Manyaŋ Many Wël Akäu, ë cï piɔ̈ɔ̈ny, kënë bäny kedhie, yï Many Aluɔŋ, jɔl a Mabiöör Ŋueny, ku Kuany Atɛŋ. Ë kë loi rɔt në thaŋdiɛ̈, ka nyiɛi, dït tɛ̈dë, na nɔŋ kɔc juëc ë din thɛɛr, ka cï lëu buk dac yöm ënë. Lakin dït ë jam ku lueel miɔɔrde, alueel ka mec nɔm ka thɔ̈ŋ Manyaŋ Athɔŋ Jök, mec nɔm ka thɔ̈ŋ Manyaŋ Many Wël Akäu. Ë kë loi rɔt në thaadiɛ̈ kënë. Dɛ cï rɔt looi në thaŋdiɛ̈, ë Thɔn Awɔ Amer, ë cï jäl ɣɔn le ku lööm löth tɔŋ raan ë cɔl Koloŋ Deŋ Anyaaŋ, Koloŋ Deŋ Kem Jök, ë bï ya dhëŋ piɛth arëët në kaam yï Palek kenë Pathuyith. Löth ɣɔn ë ye keer cï nya, ku ye kɔn röt leec, ku en wël piɛth lueel cï man thiikë. Kënë ë ya lɛɛc në kaam de yï Pathuyith kenë Palek. Dɛ yadë, Awan Aŋöŋ Amer, yen ë maŋäärde cï bï ɣɔɔc tɔ̈ raan ë cɔl Geu Lon Ajëla. Ë mɛnh Palek, ku ɣöny miɔɔr, kënë ɣöny löth, ë cïr ɣöny raan, ë cïr man thiikë. Kënë ë cï Palek, ë cï rɔt leec kenë Pathuyith, ku loi rɔt në thaŋ nyiɛi. Dɛ cï rɔt looi adë, Alier Kuɔl Many Kuei, yen ë bɛ̈ny kuc dɔm man jiɛɛm wɔɔk, ë cï wɔ thiëm miɔɔr piɛth arëët, cɔl Ken Alier. Cï Makuany Makieth acïn bï ya waar ku lueel keek, ë ma wun kɔc ke mël, ee kë piɛth ë cï kɔc maar nhïïm Pathuyith ku jɔl a Palek. Miɔɔr Dheŋ aye thiaa wun ca gam, manë kënë ë ya lɛɛc në kaam yï Palek kenë Pathuyith në thaŋ nyiɛi. Dɛ yadë, Makuany Makieth Agöl, ë kɔc piɔ̈ɔ̈ny arëët Palek, ë cä col Mac Akut acï piɔ̈ɔ̈ny, ë Thɔn Nyɔk acï piɔ̈ɔ̈ny, cä Kɔl Ajöŋ Mony Col acï piɔ̈ɔ̈ny, ë Gen Apɛɛc Ɣer Jök acï piɔ̈ɔ̈ny, ku ë wut Palek ëbɛ̈n, ku jɔl a ba lɔŋ kɔ̈k Ɣer Jök, acï ke piɔ̈ɔ̈ny. Makuac ë mɛnh Pathuyith, ku kɔc cï ke piɔ̈ɔ̈ny ke aa mïth Palek. Ee nyuɔɔth cieŋda wɔn Palek, ee piɛth arëët në thaardiɛn can nyin pɛ̈l. Man atɔ̈ ya, kë thiin dɛ ba nyuɔɔth nyin, Ee lɛi kë can jam thïn, can ka diäk aca ke nyuɔɔth thïn, kë bä la thïn ë kë cɔl cieŋ. Cï man ë can jam ku luɛl akaam yï Pathuyith kenë Palek, apiɛth nyin arëët, acïn kë tɔ̈ në kɛm kɔ̈k. Kë tueŋ ba nyuɔɔth ë cieŋic, aya ke Akeny Acäŋ Dɔɔr. Akeny Acäŋ Dɔɔr, ë Yɔm Ayuën Kuɔɔt, Kon Gäräŋ Ajöŋ Malual acï thiaak. Na lɔ Yɔm le ku kɛɛi nyanden cɔl Nyaluɛɛth, ke Yɔm jäl piny nɔm, wɛn Nyaluɛɛth ke ke thiin koor. Akei ë löŋ ke Jiëŋ bï rɛɛc. Löŋ Jiëŋ ku cï nya cï jäl në mɛnhden tueŋ, ke mïïth ayek dhuɔɔc ciëën. Akei ë bï rɛɛc bï mïïth bï ke dhuɔɔc ciëën. De cä Akei looi, Akei ë Yɔm Ayuën, acï lɔ nhom arëët, ke liu piny nɔm. Ë wënden Mariaar acï lööm, ku leer paan Yɔm. Yɔm Ayuën Kuɔɔt, cï Mariaar Akei cï cäm ënë, mɛnh dïïtden tueŋ Mariaar ë cɔl Yɔm, ë Yɔm Ayuën Kon Gäräŋ, ë nyan kɛ̈i, nyan ë wël ënda, ke nyan ë wël ënë ke nyithii ke tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n kä. Kënë ë cieŋ aye nyuɔɔth. Nyaluɛth Yɔm ë tɛ̈ɛ̈u thukulic paan Mathiaŋ kënë ɛn. Kɔc dïïr kuɔn ke Pathuyith, Nyaluɛth nɔŋ piɔ̈u rëët. Lakin ayï Pathuyith ayïk lueel wäär ke piɔ̈n wun. Kë le ke Akeny Acäŋ Dɔɔr lɔ bï lɔ thöŋ piɔ̈ɔ̈th kënë mɛnhde, ee kë cï tïŋ tɔŋ en. Can Akeny acie riääk, aye lueel riääk, acie kër Pathuyith, riääk ke kër piny nɔm. Pa kënë, ayan cieŋ aya lööm, cieŋ de Palek kenë Pathuyith atɔ̈. Can Akeny Acäŋ Dɔɔr ë muɔny Palek. Ku kë piɛth cï looi, cï luɔi Pathuyith. Dɛ̈t rou, ye cieŋda nyuɔɔth, wën paan Palek, ee dɛ ya woi, alëu bï piath aya. Ë wäär 1983, tɔŋ wäär Anyidi, ë cï Pathuyith kenë Palek, ake cï tök ë cï looi, wɔ ke cï tɔŋ ë cu thɔɔr tök. Bɛl maana wɔ ye paan tök, wɔ ye tök ënɔɔk, ee nyuɔɔth wɔ ye tök wën paan Palek. Kër diäk yen ye ke ciëën, 1981, yen ë run Magɔɔk Kɔlɔŋ, wään mäth acï döŋ tɔŋ, cï waan ë tɔŋic, kɔc jɔn acï röt nyiic tɔŋ ɛn nou ku tɔŋ ɛn nou. Yen acï Palek bï lɔ muɔ̈th, akën bɛ̈n kedhie, raan cï döŋ wei cï bï lɔ lööm ke mɛnhken ë den. Abï dhuk tɔŋ, ku lek röm, abï bɛ lɔ yök ku le lɔ bɛ̈ɛ̈i bei. Ee ye nyuɔɔth kamda wën Palek, ë ŋɛk kenë mɛnhken ë. Pa kënë, yen ka yan jam nhial ku luɛɛl a cieŋë, ee yöö meth ke tɔ̈ thïn wën thɛɛr, Deŋ Nyɔŋ Nhial. Wäär thiɔ̈k ë ya, jiël Mayɔm Abuɔl në yen paan Pajut, ake näk ke thuŋ tökic kenë mïth Palek ke rou. Aa mïth ake ken, kek ake jäl kenë yen. Pa wɔɔk, wɔ ye paan tök wɔ Palek në cieŋic ku në lɛi. Manë atɔ̈ ya. Kë yen kek ake nyuɔɔth wek kɔckuɔ. Ee na bɔ̈ meth, ku looi këpiɛth, man wäär cïn nyïïth thiikä cï ke piɔɔny, ke kë tueŋ lë ba nyuɔɔth kë cɔl dhiin, ee kër kɔc kedhie. Wɛi de nyïïrkä, ee ye Madhëŋ, Agɔɔt, Agɔn Deŋ, Deŋ Mɛɛn, Deŋ Köl Jök, en ke ɣɔn yak piŋ cï many aluŋ mac cï piɔɔny, ku lueel ye ca dhɛŋ awun Dɛɛr yen tïŋ anëm, awun nhiaaric, awun nhiaaric many bäär. Ya Gɔn Deŋ Mɛɛn, ku Cau Mɛɛn, ku Kon Mɛɛn, ku Thɔn Jör. Nyïïr ŋiɛc cak piɔɔny, akuarken kakë, ku ai wärken ka jiɛɛm wɔ ke thïn. Pa dhuëëŋ, Ee kër kɔc kedhie, na cï mɛnhku cï dhaŋ wei, bï ka nyuɔ̈th dhëëŋ, ke yïn piɔ̈u miɛt arëët. Pa ë ya lueel ku luɛl awän määth, Deŋ Nyɔk, yïn ee yök cieŋ ë tɔ̈ në kaam yï Pathuyith ke Palek, ku ka ca dhiit yic ba nyïïr ë käkuɔn ke ka ke piɔny keek, ku yïn manhden. Pa kënë yen ke jam ɛn aya. Anɔm an Köör Abuɔl, an ee jam ku luɛl an muɔny Palek. Ka na nyïïr nia piɔny ke ku cie nyïïr ë käkuɔ, ke ca cath wän Deŋ Nyɔk Nhial. Kë ya na muɔny Palek, wɔ cï mac wän Palek në thaŋ bäär yic arëët. Wɔ cï cieŋ wän keek an manhden. De ya na muɔny Palek, an cï rëër wɔ ke rökï. De ya na muɔny Palek wän määth, Malual Maluŋ Riääk. Atɔ̈ tɛ̈ɛ̈n kënë wek ke manhduön ku ë wän määth, ke thiak nyan ke lɔ kɔ̈u, yen ya kër leben cɔl Acɔɔt, Acɔn Abuɔl Dot. Pa ɛn an muɔny Palek, ku aca lueel nia Palek ku Pathuyith aa paan tök. Na ca nyïïr ë käkuɔ piɔ̈ɔ̈ny, kan bɔ̈ lɔŋ Pathuyith. Na nu wek piɔ̈ɔ̈ny aliɛɛn nia, ka juur kɔ̈k, ë ca cath wän week. An raanduɔn. Pa kënë abï tɔ̈ ya. Kë ba lɔ ciëën we miɛk ë kuɔ. Kë tɔ̈ apiɔ̈u an köör ku kë ya nhiaar bï rɔ looi. Kë thiin dhëëŋ cït kënë, ee piath bï Nhialic bï ya tɔi, ku thieei, bï naŋ kë le kony kër kööldä bï kɔc röt aa taak. Pa ɛn an mit piɔ̈u, acan cï wän määth, cï nyïïr ë kecken cï ke piɔ̈ɔ̈ny. Paan Palek, ee paan ë nyiɛɛi kɛn kën kök, dhiac ke nyiɛɛi kɛn cï kök. Paan ë jam ku luɛl adïn cï bɛ̈n, dït ë nyiɛɛi rɔ jɔr, rɔ jɔr paan piɛth, ku paan ë cieŋ, ku paan ë nyiɛɛi. Ku kɔc cï ke piɔ̈ɔ̈ny, aa nyïïr akäcä, kek aa ke piɔ̈ɔ̈ny. Ku aa raan töŋ kɔn mit piɔ̈ɔ̈th, ku ɛn an cï wän määth, Deŋ Nyɔk Nhial aca loor, kënë dïnde, abuk ya ker, ku abuk wɛ̈t miɔ̈k ke kuɔ, ku abuk wɛ̈t mïthkuɔ bï lɔ̈k aker. Pa wek, we cak leec arëët we miɔ̈k ke kuɔ, këdiɛ̈n aba bï gam ë ya lɛɛc, ku ba nyuɔ̈th week man adë kë dït aca piŋ, ku ɛn cï piɔ̈u miɛt. Man ɛn bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, ku Nhialic abï tɔ̈ kenë wɔ wɔdhiɛ. Thank you, brother. Thank you, Thank you, thank you, brother. Ayuan, yïn ku leec baba. Ayuan. Ayuan, cie puɔt. Kɔn ayam kɔn. Yeah. Ayuan, anɔŋ din ca kɔn luɔi play wën. Aba luɔi play. Ku kë ban luɔi play, anɔŋ wël cï ku dït ke lueel tënë can bï nyic yen, ciɛŋ apiɛth arëët. Ciɛŋ apiɛth. Okay. Okay, ka ku kɔn bɛ̈n 1 minute da. Tïtë. Dït ë nhiaar dït yen tiɔm nɔm. Kë kuan thun ka tiɔm kuan thun rɛc. Kuandɛn cieŋ piɔ̈ŋ de lual ku. Wut Aŋakuei ŋic cieŋ, ku wut Pathuyith aŋic ku. Panda ka kac tueŋ. Aja wut ku dɔt tɔ̈ ënë, so yen. Na cuɔl dhal tek thïn ku wac. Aluɛl kaman atɔ̈ ënë, aluɛl kaman atɔ̈ ënë studio yic as well, so abuk ë bɛ̈i të cïn kënë thök, can bï koor ke tïŋ. Ai wil yɔŋ wil ke ba. Wanyi jaman an dida. Wanyi jaman an rim kwa. Yer mun ma leng ma lon. Ayuen na wun kɔn sound akan bɛ tïŋ because akuɔc yɔŋ cï yɛn dɛ. Nyïïr kuɔn ke Baidït ke ka lor piny lɔ mer. Lakin thïn në Baidït, cïn kë puɔth ye woi në pïïrde. Baŋ de ciɛɛŋ wɔ mec wɔ jäŋ, wɔ cït kuɛl tɔ nhial ke kɔc tɔ piny. Baidit ke number one pan cieŋ biöŋ aluel ku. Ku jam de lɔŋ ku riɛɛr, bï bï nyïïr puɔth, nyanda ku jia kuur, ka tök ke piɔ̈n cïn de baai piɛŋ de rem ma yï, panda ke nyïïn ciɛɛŋ, ke ya cɔl ke ben na yɛ. Nhialic ye kɔc thiëc bï ye dhïth nou, të ye raan ëbɛ̈n lueel kɛn bï dhïth baai. Yen kan cie kɔc gam bï thou yen, ŋa yen ŋɛk apiɔl ago nen, yɔŋ can ya mɛn baai, man ni ya te. Jana ro wala manyaŋ cuk aduɔl ya. Wala ro wala bela lir kuay kut banden jɔ bai loy. Jana ro ma jong alier banden jɔ jor ya. Jana ro ma jar ma bior. Kon ner bai kwa ger pio jɔ ben mai. Yo, rajang pulɛn alier banden ner ja. Ku bany kɔŋ ala na ku ka gɔc kɔn. General Ajang Ayuen man. Ku be thak ajuic magɔn. Ku General mɛn ka ŋiɛth dhɛn bɛn bany jaŋ bany piöi bany bany kuɔc. Bany piöi bany dit aŋate. Bany dit number one pan cieŋ piɔ̈n aluel ku. Ana kuendi nyinya. Ku de ko. Ku jam de lɔŋ riɛl, bï bï nyïïr puɔth, nyanda ku ja kuur, ka tök ke piɔ̈n cïn de baai piɛŋ rem wei. Dït aca. Ayen, yïn nyan Aɣɛc Bor, yen ɛn bɛ wut kuc dɔ. Ke wut Pale, yen kek atɔ̈ studio tënë, akar ba ke jäl bɛ̈i, ku bï koor bï jäl jäl ke cï bɛ̈n. So kënë, we nyïïr ka Aɣɛc Bor, wut kuc dɔ yen abɔ̈ në gɔlic, ye manë. So yen aba ke bɛ̈i, yïn nyan Aɣɛc Bor, ku ba, ke bï kɔɔr ɣer bï jäl bɛ̈n. Acan kek akɔr. Aca lueel wën an cïn kurthiŋ cïn a nyuɔ̈c thïn, abï an kɔɔr kurthiŋ la duec, can kurthiŋ ca nyuɔ̈c tënë tim anyïdic cök acie kurthi, an kɔɔr ba nyuɔ̈c thïn la duec apiɛth. So, cɔk bï ka bï yök. Abï nyuɔ̈c kek a, abï nyuɔ̈c. So kek abɔ̈. Uncle, ta kudu. Salam du baba, kar juŋ dɔr yor, ku dual du piny, in jam ŋuɔl ni nyan kor. Luɔk ɛn piny ke an jak amit piɔl, lɔ kulo an ci ben cɔl ni nyan diɛ. Ye wun mai thok aba ŋuɔl ni nyan kor. Salam du ben ba ya kar juŋ dɔr yor, ku dual du piny, in jam ŋuɔl ni nyan kor. Dini dɔr yor ci piɛŋ ni bany ni na ma dia salam. An du kan ya ku ba moran ma da gudiam. Ku ma da gudar ayom na da yu. Dini dɔr yor ci piɛŋ ni bany ni na ma dia salam. An du kan ya ku ba moran ma Suzana ma kum ga do ni chamol. Ayang nyani dan ma lan nyani dan yan lor ku jang apiɛth bai pana gudiam. In belo, in belo, in belo yen. Ya, ya, dɔr atɔ man Solomon mar atɔ ba ya bï lor ma. In bï lor, in bï lor, ni lor yen, in bï lor, ni diktor, ku in ni za bï lor. Ar deŋ ayom atɔ ba ya na jël pale ka bï lor ma. In bï lor, in bï lor, ni lor looi ë thïn bï looi diktor, ku engineer abï looi. Kenya cï dɔ̈ɔ̈r atɔ̈ wën ë löŋ ë tök abï lor ma. Yïn bï lor, yïn bï lor, në looi ë thïn bï looi diktor, ku engineer abï lor. Majöŋ Ayɔm atɔ̈ dɔ̈ɔ̈r löŋ ë Manyaŋ atɔ̈ baai abï lor ma. Yïn bï lor, yïn bï lor, në looi ë thïn bï looi diktor, ku engineer abï lor. Aguŋ Ayɔm dɔ̈ɔ̈r atɔ̈ baai Ayɔm Aguŋ Macɔt abï lor ma. Yïn bï lor, yïn bï lor, në looi ë thïn bï looi diktor, ku engineer abï lor. Ŋoth ciɛŋ Dubai. Ciɛŋ cïn ya tek thok, ciɛŋ wut pale, ciɛŋ cï kɔc kɛ̈k wël ka mïth ku diäär. Wun dït ë baai mat ë baai cɔi tök, dɔm thok gɔ̈k ler athɔc tui ku duk, ayuk ke cɔl pan Bor. Wun dït ka nhiaar ciɛŋ ma. Ɛn buk dït mony col dït tawan tëdɔ. Wut mal ko. Jar ko tënë. An cïn nɔm, an cïn nɔm dɔm. Yïn tïŋ pale kï ŋäth cïn nhial, bï kor ku kɔc dït, ŋäth wä cïn nhial, yïn ke cuëc kɔ, ka wä cïn nhial, wä tïŋ cïn ë duɔl, palɛŋda nyic cï luɔi, wun dït anyic cï löŋ, tim dït cï nyɛc cɛɛŋ, wun cɔl aŋiɛt ë wun cieŋ më löŋ, pale cieŋ adhum, ë kënë ɛn bï thïn wɛ̈n bï ca pïïr man, palɛŋda, wun acɔl kɔ, palɛŋda. Wan cï piath jɔl apale man. An jɔ kuɔl nyin akɔp abɛ̈n piny. Cieŋ kïn bɛ̈i wunda, diɛɛr athiic wudë, raan kïn thiith pale, diɛɛr athiic wudë, cieŋ kïn ku bɛ̈i wunda, yï cieŋ wunda duan, ciɛth kedï bï ku baai, baai yɛn de duɔ̈ɔ̈t, baai yɛn bärɔ̈m duɔ̈ɔ̈t, ku yɔɔt ë can, ku jɔl ë ya, yïn bɛ ye wɔ diäär pek, wɔ cɔl aruɔm diäär, cieŋ piɛth ë wut anyindï, ayï diɔ̈ɔ̈r mɛ̈ɛ̈k, ayï cam mɛ̈ɛ̈k, an jam ku wɔ ka ë cim bäär, cim de tïŋ nɔm cɔl lɔ tɔ̈ wɔ ɣer, tim anyïdï. Tïŋ pale kï ŋäth cïn nhial, bï kor ku kɔc dït, ŋäth wä cïn nhial, ku mïth ke nyïïr kuɔ, ka wä cïn nhial, wä tïŋ cïn. Yen aba jäl tem gɔ̈u tɛ̈n, buk kaman, buk welcome. So yïn nyan Aɣɛc Bor, yï ba ruk aduny ë loi apiɛth, yen ka ŋuan. Ai, Ayuɛn, Ayuɛn, ka ba ke dhiɛl kuɛm ë köth can, aca lueel, yïn duk ago guɔ jɔl cɔ, kaman ca lui rɔ introduce. Ku na kɔn ba jɔl ala yï jɔl ɛn akër show can yen. Aca lueel wën an kën nyuc anyïdï, an kën nyuc tim anyïdï cök can, kë ca nyuc tïn na, acï ɛn ca rɛɛr apiɛth, an cïr kan thɛɛr ko. So, ca yen ë piɛth comfort ke jël jam, so yïn comfort mane. So yen, diɛɛr, an wo ka kën cop tim anyïdï cök Ayuɛn. An kën nyuc apiɛth. Okay, kaman, kek abuk ke jäl welcome. So yïn yïn cɔl Majök ku jɔl Agen Ŋɔŋ. So welcome. Nyïïr ke ka Aɣɛc Bor, kek abɛ̈n nhial ku abɛ̈n paan piny. Ake tɔ̈ nhial ku kek ajäl bɛ̈n paan piny, kek acuk ajäl lor aluel ye të koor, ka kën ke guɔ yök. So yen aba ke jäl welcome. Ku jɔl a bɛ̈ny köör ëtënë, ë jam nhial ku aca piŋ, ke tit wek ku ke bɛ cï jäl. So we cak welcome, ba, kaman ba ke welcome. Yeah. Yen en ka, yeah, okay. It's okay. Yen yïn cu leec yïn a Yun Thiɔ̈ŋ, wacë piɔ̈ɔ̈th miɛt arëtic. acan cï Nhialic cï wɔ bɛ kuɔn nïïm ëkööl buk jam. Buk röt bɛ ɣoi në lany yic tënë, wɔ në nyïïr ë ka cuɔp. Nyïïr ke paan Aɣɛc Bor. So wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët ë cuk we tïŋ nyin. Ku ka yuku ŋɔ̈ɔ̈th cï kën adë, we tɔ̈ në pial ë guöp, we kɔc tɔ̈ Melbourne tënë, because wɔ cï naŋ ë lockdown ya. So we cuk we ŋɔ̈ɔ̈th cï kën adë we pial gup kenë mïthkuɔn. Kɔc tɔ̈ në Brisbane, we ŋɔ̈ɔ̈th kuek ya dë we tɔ̈ në pial ë guöp. Ke miɛt ë piɔ̈u acan bï kɔc ke nyïn bɛ ŋem. So kɔc tɔ̈ në studio, nyan kënë da Col Mayɔm Kuɔɔt, we cuk ke muɔ̈th ëtɛ̈ɛ̈n, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th acan cuk we bɛ tïŋ. Wɔ ca tɔŋ Mayol acuk tïŋ ëtɛ̈ɛ̈n, ku jɔl a Kenya Yuɛn, wɔ nɔŋ raan de kën wɔ sura de ŋëm apiɛth. Jɔl ku yen ye ŋa kënë? Nyaŋ Ayuɛn, yeah, thank you. Shukran arëët, yïn cu leec ya de yïn Nyaŋ, ku wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt, yïn cu muɔ̈th ya. Kɔc ke Brisbane, wɔ cï wän meth da Kora, Kora Abuɔl, Abuɔl Dot acu tïŋ ëtɛ̈ɛ̈n. So, ku ke jam nhial wɔ cï röt acu piŋ, yïn cu muɔ̈th yïn Köör, ku yïn cï wël piɛth aca ke lueel, yïn cï cieŋ, ca nyooth cieŋ de paan de Pale, kenë paan de Pathuyith, yen ee ke piɛth arëët yic, cän bï kuɛɛt bï röt aa lueel ya. Wɔ cï nyan kënë da, cï Bol Maŋuak, acu tïŋ tëtï, yïn cu leec, Pale dhie ke ɣɔ̈ɔ̈r ku ka lääu, cat da kënë cök thiëëk, a yen balaŋ dun nhial acu piɛŋ thïn. So yen ka, paan Pathuyith ë paan piɛth arëët, ayen wɔ nïïm lɛi. Aca raan ë cɔl Jɔk Alith, ë kuanda ke wɔ ye kɔc tɔ̈ në, ku na nɔŋ kë thiääk kenë Pathuyith ke yuku nhiaar. Raan ë cɔl Jɔk ayen wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt. Na cï lɔ luui apiɛth paan Pathuyith, ka yuku tɛɛr, ayuku luel ka wuɔɔk ake, acan ë mɛnh nyanda. Ku ka yen wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt, na nɔŋ të cïn ë Jɔk cïn tëëk wäär, ka luel ku Jɔk ë guëët, të yen wɔ ke piŋ thïn, ka yen wɔ lɛc ayuku tääu. So, mït wɔ piɔ̈ɔ̈th arëët paan ë cɔl Aɣɛc Bor. Ku we cuk ke leec we nyïïr ke Pathuyith në lon ca looi. Raan nɔŋ wɛ̈tdɛn bï jal lueel ëkööl acie ɣɛn. Raan tɔ̈ kenë ɣɛn ënë yen ye wän methda ku yen ye dïtda. Ë Col Majök yen ka bï wɛ̈tda yen ka bï lueel alɛ. Ku ë raan jam tënë, ade cɔl Gen Ŋɔ̈ɔ̈ŋ, Gen Ŋɔ̈ɔ̈ŋ Athel, ke ka rin cia. Wɛ̈t amɛth cien kɔ̈k atɔ̈ tënë, alë bï bɛ̈n bï ŋɛk bï rin ke bï ya lueel, kän Malek atɔ̈, abï bɛ̈n abï rin ke abï ke lueel, Mariar Akei, Akeny acie atɔ̈ tënë, abï bɛ̈n abï rin ke abï ke bï lueel, ku bï Col Majök, bï ya lɔ në jamda yic. So, këdiɛ ë math, yen ka yiɛ̈n week, ku amit piɔ̈u acan ca we bɛ ŋëm. Ku paan Pathuyith we ye. Aɣɛc Bor we ye. Rin ë cɔl Aɣɛc Bor acie kë thiin koor. We baai, we baai. Aɣɛc cï tënë, ku ka ɣɛc baai tï adä. So, kënë acie kë thiin koor. We cä ke le, Nhialic kënë week. Mariar Akei. We cak muɔ̈th we nyïïr ka Aɣɛc Bor. Acïn këdït buk lueel, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Ë buk we muɔ̈ɔ̈th, ku wɛ̈tda bï raan dït abï lueel, Col Majök Wël. Ɛn an cɔl Akan Maleng Aliɛr. Arin piɛk an ë mɛnh Palek. So, ke wan maath kë naŋ din wäär cï ca. Din wäär cïn nyïïr ka Aɣɛc Bor cïn kë ca. Ya luel din wäär cïn we piɔ̈ɔ̈ny abï wɔ dhil, abï wɔ yiɛn thuk tɔŋ week. So abï wɔ röthii abuk dhil jal a jɔu yith ku luel a nɛm ke Aɣɛc Bor ënë yom tɔ̈ thïn. Welcome, welcome. Ë töŋ buk luel kën, kë röt bï rɔt dhiɛɛt, röthii kuɔn aa kɔc ba yuir arëët baai. Aywa. So kënë abï kɔc dhil Pathuyith bï dhil ayö yöŋ kɔc yuir thïn. Go raan maŋɔ̈ɔ̈r de, go raan maŋɔ̈ɔ̈r de. Ago ŋɛm aŋɔ̈r de bï dhil. So, ku ke jal rac arëët tɔŋ wɔ, wɔ ë Palek, wɔ cie ba yuir arëët, wɔ nïm dhil cie Aɣɛc Bor ënë. You're welcome. So wɛ̈t kaar ba lueel ke, kɔc cï röt piɔɔny aa ruaai, cï man ë cï Kur Abuɔl lueel. Kë aa kɔc cï röt piɔɔny ke aa ruaai, yen ke aa ruaai kënë. Wɔ ye wut Pale, ku yuku kuc dɔɔk, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, të kë cï wän mïthda looi. Ku kë ca ba luɔi yen awär kë cï looi, ë dït ke cia cie ruu akɔ̈u ke tɛɛr. Ku lueel nyïïr piɛth ka ɣɛc Bor ke ye diɛn ku ba cäk keek. Ku jälkï ba dhamanduɔ̈n lööm, ku bɛ̈rkë kë piɛth bɛ̈rkë looi. So alɛɛc ke lëu buk yen week, ke col Majök kën jam, ka lɛɛc ke lëu buk yen week kë ca looi, acan gɛm röt dhaman nɔŋ lockdown cï manë, acie kë thiin koor. So kë buk lueel, kë wɔ ye miëth keckuɔn, ë buk lueel Nhialic abï tɔ̈ kenë week, bäk apiɛth bäk kek aa looi paan Bor. Ë kënë yen ke wɛ̈t lɛ ba dhiɛɛt kënë ani Akan Malek, ku we cak leec. Thank you. Yen apiɛth. Thank you. Ee yen, we ca kek muɔ̈ɔ̈th, we malɛnkuɔ. Ɛn ke Mariar Akec man nyï wek ɛn. Jɔ yïn ca muɔ̈ɔ̈th, wek Ndia Col. We cuk kek muɔ̈ɔ̈th. Wɔ yïn ca muɔ̈ɔ̈th arëët, wɔ cie dɔ yï wan yïn yadë. So an cï piɔ̈u miɛt arëët ba wek tïŋ në köölë, ku ba wɔk welcome. Kënë ke piɛth arëët. Cï ŋadï lueel nia, cï Abraham acï lueel nia kada. Kada gak arëët ca mɛn nia yen akɔ̈u ca bɛ jam naŋ kë bï diëëc ka kɔc diäk abï lɔ. Na ye wɔ thok jäl, wɔ thok jäl amuɔ̈th nhial acan wɔ ka ruai ëtï. So cï mɛn ë cïn ë ge wɔ lueel ë jɔɔk guëët, wën Akur Yɔ̈ɔ̈r dɔ̈ɔ̈r, ya lin abiɛi dɔ̈ɔ̈r, yï ŋadï, yï ŋadï, Col Acië, athiik ëtɛ̈ɛ̈n, Kuɔl Mac ë thiik, ku jɔl a kɔc juëc kɔ̈k, yï Tiir Kuɔl. So, wɔ nɛŋ ruai arëët, ku kënë ke piɛth arëët kɔc röt thiëëk, ai kɔn nɛŋ cieŋ. So, aca lë ba ke kueen arëët ë Mayɛr ka lë bï ke nyic, ye kuc dɔɔk këde cï lɔ, kuc dɔɔk këde cï lɔ Pathuyith, ku ye Pathuyith këde cï bɛ̈n kuc dɔɔk. So, kënë ke piɛth arëët. So, na ye kɔc bɛ̈n ke ke ya cieŋ, kën kɔc röt piɔ̈ɔ̈ny, ke ke ya cieŋ, can kɔc cï röt piɔ̈ɔ̈ny ai, acie cieŋ. Amɛn ke piɛth arëët kë ca looi, ke we malɛnkuɔ, ku yak nyïïr Pathuyith. Ɣɔn en cï we kɔŋ bɛ̈n wɔ cie ready. Wɛ̈tduɔn ë cu piŋ. So, atɛ̈kde yen ke kïn we wɔ tïŋ ɣɔn. Ku wɔ ke cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Yen ke ca bɛ looi. So, mɛn ë lɛ yen ka bu ya gam, ku ke bu ya lɛ wek ke cɔl cieŋ. Cieŋ piɛth de yï ŋɛ, ee kë yï ke looi, yen ke cieŋ piɛth en, yen ke nyuɔɔth. Yen ke cök acï raan cuk tɔ̈ ke rɔt ëtök. Mɛn tɔ̈ wɔ Palek, wɔ tɔ̈ wɔ kaar, wɔn wek, ku wɔ kaar wɔn juöör kɔ̈k. So, la gut ya. So, kaar ë rɔt rëë. Amɛn acie surprise, ku acie kë jadid. Can ë kööl bï naŋ adë, bï naŋ wël piɛth piɔ̈ɔ̈ny kɔc ke röt. Ë rɔt looi run cï lɔ agut cï köölë, ku ka bï dhiɛc ke loi rɔt në dhaman bï bɛ bɛ̈n wɔ cök. Can anɔŋ kɔc tim com, anɔŋ kɔc tim com, ku jël riny ke bɛ bï, jël ke bɛ bï nyuc miäk tiëuc. Ya yen ke tän cieŋ. Amɛn, an cï piɔ̈u miɛt arëët, can ba we tïŋ. Ku we cï wa tïŋ wali. So, lockdown atɔ̈, ë cu bɛ̈n nhial. So, ke jäl arëër wɔ cin arëër kën akɔɔr bu jäl bɛ lɔ̈ŋ Pathuyith bï jäl bɛ, bï kën bɛ tïŋ. Can kek aa bɛ̈n ke cï riɛɛr. Cï mɛn ë ya ka wä lueel we cï riɛɛr arëët baŋ yuïr. But Palek aa tom tɔ̈ ke këdë ka tɔ̈ wɔ ɣɔ̈k cök. So, lakin wɔ tom tɔ̈. Amɛn, but ë kë piɛth arëët acan run ë bɛ̈n ke run yï ŋɛ. Amɛn, we can say run ë run Pathuyith. Ku war aköl ë run Kolnyaŋ. Ku mi aköl tɛ̈dɛ̈ bɛ akërë këranyide. Ca run thɛɛr ɣɔn yï Mayen Ayän tɛ̈dɛ̈ naŋ të yök e piŋ, ake Palek. Ku ka yï kɔa piny acï kɔŋ dun nɔm. So kënë ke piɛth arëët we cuk kek leec, wɛ̈t abï Maɣɛɛr abï lueel, ruanda ke kër nhial. So Yɔm Ayuɛn yen ke ama. So acï ŋadï, acï Abraham Koor acï lueel apiɛth nhial. Athiëŋ adït kënë wek, So, Athiëŋ ajɔl bɛ̈i kuc dɔ. Tɛ̈dɛ̈ŋ ke cï rɔt cuɔr amääth, cän mɛnh tueŋ ë dɔc tɔ̈n panɛ̈ɛ̈t. So, wɔ kɔc paan Yɔm, wɔ kɔc paan Adau, dan Ajäŋ ë thiɛk nyin paan Yɔm. So, amɛn wɔ paan Yɔm. So, ana buk wadhia ya, cï man diën, automatically, yani ke dïr baai, paan Adau ku ya paan Yɔm. So, yen ke tande, paan Yɔm wadhia, so, cï raan töŋ cï jäl bɛ̈ɛ̈i, bï ŋadï, bï laar paan Yɔm. So, paan Adau, so, paan Adau yen ka bï paan Marial ke thïn, ku yen ka bï paan Yɔm thïn. Ku tɛ̈dɛ̈ŋ, yen ke tënë cieŋ, yen ke të cïn baba da luɔi thïn kënë walɛn kɔc yï Deŋ Ayɔm tɔ̈. Amɛn we cuk ke leec arëët, cieŋ piɛth, Athiëŋ ake atɔ̈ Bor now, ku ka rɛ̈ɛ̈r kënë wɔk, yeah. So, we cuk ke leec arëët, we malɛn kuɔ, am kɔc tɛ̈n. Jɔ jam nhiak kë nyiɛc nyuɔ̈ɔ̈c, kënë bï ma yar bï jäl tïŋ, yen ke raan we jäl nyuɔ̈ɔ̈c. So, kë bï lueel abë yen ke këda. So, kën ala piɔ̈u gɔ̈t tɔ̈ ka thɛɛr acie ka ke man ë döŋ diɛɛr. Yen ale ka cie ka ke. No, no, no. Acie yen ya, Maria Riɔm. Can, wäär yïn cï Molen ca le nyuɔ̈ɔ̈c të cïn kursi. Ca ke wa liu yïn, na yï të wa de Molen cï nyuɔ̈ɔ̈c apiɛth. So, baŋ thiin, ke të ba ja wa mɛn ë wac. Aliu, aliu yen ke raan dït abï wo jäl nyuɔ̈ɔ̈c, ku kë bï lueel ke këda. So, adë kɛn malɛn cä bï nyuɔ̈ɔ̈c, ë ma ɣɛr ka bï nyïr Pathuyith nyuɔ̈ɔ̈c. So, adë ka bï la luɔi ruaai. We cuk ke leec arëët. So, thank you arëët Kuɔt në zaman ca gam yadë. Ku Abraham Koor yïn ca leec, wɔ kën bɛ dɔc yök. Tɛ̈dɛ̈ŋ yen tïŋ rou pɛ̈i ke rou, pɛ̈i ke diäk, wɔ kë röt bɛ dɔc yök. Amɛn ë kë piɛth arëët, ku Nhialic duɔ̈n kënë wek, ku we bï jäl cool apiɛth. We bï jäl tɔ̈ gut ë ben ë thiëëk. Yen ë Maria, kɔɔr kën ŋuɔ lɔ, yan aya jɔ ë lueel nia, yen, can yen, ë thaŋ wa liu wek, ke tɛ̈dë yen ë kɔɔr bï thok, dhil juak määth, yen ke yen. Yen acuk piŋ. Yen la ke loi ba ruk yen nia, can yen, kën a comfort, so yen la comfort mane. Wɛ̈r kaman ë piŋ na cie kuma lueel ke dɔc piŋ. Yen kaman yen acïn wɛ̈t de. Ayone. Yen ba jal tääu, ba jal jal. Ayone, ai, bï malɛn kuɔ yï ke jam amääth, acïn këde. Ayuɛ̈n yïn la ku lɛ̈k kony, ayuɛ̈n yïn bï ya la ku piŋ apiɛth. Ee yen yïn ajɔ, ca guɔ ca tïŋ akeny ayuɛ̈n ka cie nyin coi coi, kën tïŋ kë yuk la diɛɛc Bor kën tïŋ. Yen daai arëët, so yen, aca guɔ ca tïŋ, ee duɔ̈r bɛ̈n kamera nyin, ee kamera can bï nyïïr kë dai dhäŋ wei. So yen, ee kë piɛth arëët. Aca, na ɣɛɛc Bor. Na ɣɛɛc Bor. So yen ayï Acol ku jɔl a tɔŋ ayï ke door arëët acan yen ë bɛ̈n wun thiäŋ. So yen ee kë piɛth arëët. Nyïïr ke wut ɣɛɛc Bor, ë jäl tääu niëm, ke jäl lɔ, ke jäl dik arëët, makeup acie ke bɛ tääu, ee ke tom tɔ̈ ke natural. So yen, ke jam thɛɛrda kënë. So yen, yïn Mariar, malɛn ku kek acï dik arëët, aca ke guɔ ja tïŋ wäär, yïn ë liu wäär. Kë ciɛŋ kï wäär, ku na bär wäär, kï lɔ ba, lɔ piɔ̈u nyuc arëët. Yen ka yen a jɔ, yen a jal lueel ya, can kek ake bɔ̈ ke ɣɛɛc këdït. Dït. Ake bɔ̈ ke ɣɛɛc baai. Ke ɣɛɛc baai, ɣɛɛc Bor. Ke la ke Bor. Acïn rac na. Ɣaac abac de, ë yok ɣaac, nɔŋ reason yen wɔ ke ɣaac ayuɛn. So na luel ku wɔ ɣaac Bor ke wɔ bɔ̈ ke wɔ cuk ɣaac adil, can war bï wɔ ka nyɛ dil, can we cin ka kuɔn ɣaac ke wɔ ka ɣaac këdï cɔl Bor ben aŋɔ cï wek. So, wɔ ke ben ku nyin nhial ti mei ti. Wɔ bɔ̈ nhial, wɔ ku jɔ ku we yu, wɔ bɔ̈ ke wɔ ɣaac. So Malɛn ku adik arëët. So yïn ma yïn bï jäl bɛ̈n kaman, acake tïŋ, ku wäär taban anɔŋ kë cï we luɔi ke we kën bɛ̈n. Wël wäär ku wël ke manë, aba ke jäl mat kedhie. Acan bï Nyal Aɣɛc Bor bï jäl dhuk ke cï bɛ̈n wundït arëët. Ku bï kurthiŋ nhial ben a jɔ, ben a rok thïn apiɛth. Acan aluel aŋoot kë la rok. Na la wɛ̈r cɔl Majök le bɛ̈n alɛ. Ya la rok piny, cak ɣɛn tïŋ alän cï cï, kuan cï cek. So na la wɛ̈r cɔl Majök bɛ̈n alɛ, ke ka jɔ. So yen yïn ma ɣɛɛr yïn bɛ̈n. Ee yen, we cak muɔ̈ɔ̈th we kɔc tɔ̈ studio ye köölë. Naŋ wut Pathuyith, ku jɔ a nyïïr, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Kë tueŋ yen ba gam, ë ya wän cï rɔt looi kööl wäär. Wɔk ë naŋ kë cï wɔ jömi, kuëdï thëë bï pïïr paan Bor yadë. Kënë akën wɔ bï tɔ̈. So na cu bï liu cï man wäär, ke kënë päl ke wɔ ke ya wanyda. Yen acï kɔc leec arëët yadë, ayïn Thiɔ̈ŋ aca leec, ë bï tɔ̈ nyinda yic. Ke wɔ bï nyuɔ̈ɔ̈c, Manyɔk Nhial, ë bï tɔ̈ nyinda yic, ë wɔ bï nyuɔ̈ɔ̈c. Yen ke cäŋ bɛ̈ny Agɔn Aliɛɛr yen mac Pale, ë wɔ bɛ̈n, kuɔ ke Maluŋ Deŋ, yen mac paan cɔl Victoria tënë Bor ëbɛ̈n. Awɔ bï nyuɔ̈ɔ̈c kɔ̈k ka ca ke leec arëët. Ku leec. Rin cä. Leec acï bɛ̈n ya col. Ku jɔ ya leŋ col Macum. Ke ye nɛ̈ɛ̈r de Deŋ Nyɔk. So rin cä, ɛn ke col Majöŋ Wël ɛn mony Pale, paan cɔl Kuc Dɔ, ke ka ye rin cä. Ni ye man thëëi, ke ba luɔ̈i week, yen adek we cak nyuɔ̈ɔ̈c ë tim anyïdï. So we cak yiɛ̈n 1000. Yen kek ban gɔl. Na luk lɔ jamda yic, kë wäär Manyɔk yadë cï we nyuɔ̈ɔ̈c ë keth kedhie yadë tim anyïdï. So kënë atɔ̈ ya. Ke yen ban jam, wël acï koor Abuɔl acï ke thöl, acan wɔ woi kɔc kaar. Ake nya yuën ke kënë, ke tiŋ paan, wu paan Pale. Acol Mayɔm ë dhiɔmdɛn cie ke cï taŋ wɔ, ka yen ka cien kënë looi. Atɔŋ Mayol ë nyan ke nyan ë wac. Awal ë cɔl Awal Aja, Aja Yär Mel Kuc Dɔ. So ë mɛnh ë wac kënë. Ajɔ Bol Maŋuak, yïn ca muɔ̈ɔ̈th ya de woi kɔc kaar wɔ yic. Na ruai wën kur ayuɛn, ku wɔ ruai wɔ yic ke raan thiëŋ Majaŋ Nhial. Ku wïc leec, nyan ke nyaŋ acï wɔ yic. But yïn ca leec arëët ë kɔc cïn ëtɛ̈ɛ̈n, ë ya juɛɛr cï Pathuyith cï looi ŋa cɔk we kääc. So wïc ca ke leec arëët. Län cɔl cieŋ, ë tɔ̈ wun thɛɛr, kan ë cï koor Abuɔl cï ke lueel, ë yï, ë cɔn Abuɔl ë wään mäth ke thiaken, ë nɛ̈ɛ̈r da Tɔŋ Mayol, Lual Riääk, ë wën awä. Raan cɔl Deŋ Nyɔŋ Nhial yen cie wɔ nyuc ëköölë, wɛɛide Akeny Nhial, Nhial Mac, ë thiak Pathuyith, raan cɔl Madin Rɛɛc. Anɔŋ yï wënden cɔl Thɔn, yï wënden cɔl Rɛɛc. Wɔ kɔɔr ruai arëët ke cäŋ wul en diäl ca ŋɔ̈ŋ ë thiik ya Pathuyith. Yär Akuëc acï thiak Pathuyith. Ë Pathuyith kënë. Yen ke cäŋ ë koor Abuɔl ya nyan kënë cɔl Anyiɛth, Anyin Maketh Agöl. Yen atɔ̈ yadë, ë Kuc Dɔ. Ko wɔ kɔɔr ruai, wɔ kɔɔr ke cieŋ. Ke yen bu be wɔ jam thïn, ya lɛc ka bu yiɛ̈n week. Acan luɔi cï röt lonë, aya kɔc tök aye looi ku acie kɔc juëc. Lon ca luɔ̈i Deŋ Nyɔk ë lon nhiaar ku arëët wɔ piɔ̈ɔ̈th. Kë cɔk wɔ liu kööl wäär, alëku bä nyic yeŋö, cïn kënë adëk lë be wɔ jäl, ke nyïïr ke Pathuyith go pale. Ba na ne ka thii tɔ, ke ka ke ka ye ke nyaai ago baai bï baai bï läk, ana bɔ̈ kaman thïn kë cïn kon wut acök cï man cï we nyuc ëkööl ë tim anyïdï. Fa këda ë lɛc ke kɔɔr ku bu yen week, yï Pathuyith nyic man adëk wɔ wɔi kɔc cï röt dhiëth. Wɔi kɔ̈k cieŋ, yen ke cäŋ Nhial Majaŋ, Nhial ë wac, Nhial Alam Gurɛc, yen ke tɔ̈ kënë Yɔm Nyaŋ, Nyaŋ Jɔɔk. Jɔɔk Alim ka nhiac, aca piŋ ɣɔn ke mony kuc dɔɔc adë. Aɣet cï kɔc ket Pathuyith, ai kuc dɔɔk. Ke diɛɛr yeke ker, a diɛɛr ke wɛ̈t ke nyïïr ke kuc dɔɔk. So wɔi röt yöök paan cɔc Pathuyith, ku bï ke tënë wɔɔk, ke ŋɛk kënë mɛ̈l ërënde ku ŋɛk kë mande. Ëmɛn wɔi jam wɔ dhiac ke wɔ lɔ, wɔ lääu. Ku mëriir cï riääk ke nya yuën buk ke la bɛ̈i. Ŋuɛ̈n wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt arëtic. Fa ke yen ba lɛ̈k week, we cuk ke welcome. Paan kuc dɔɔk. Raan cɔl Deŋ Nyɔk, ë Deŋ Ayɛn Luɛɛth, ë Leŋ Rïth. Leŋ Rïth kënë kuc dɔɔk ai tök ke ake ke cɔl kuc dɔɔk. Ë man cïn ba jäl lɔ ke jɔ tek akuma ë lɔ ke dït. Yen ke cie ke jäl nɛŋ akuma den, ku wɔ ke yï Ëmɛn Deŋ ë wën ë wac, ku ke wën awɛlɛn. Yen ke cäŋ raan cɔl Deŋ, ë raan cïn wunde cï rɔt thɛm arëët, kek aa kɔc wäär ke thär baai. Fa na yöö cie guɔ̈p miɛt ëkööl ke yen ke ya cuɔ̈r yen ba yï cuɔ̈t kënë, man acie wɔ we lec arëët, yïn Acol Mayɔm. We cak welcome, kë diäär lɛɛc ke kaar ba yiɛ̈n week, ku Nhialic kenë week. Paan cɔl Pathuyith, ane naŋ piɔ̈u ba thiëëk ɣɔn ake pal le ke paan cï ɛn bï köl nɔm arëët. Ku ke ba lɔ. Dhiac ke lääu. Amɛn, na ba ŋɛn gam de kɛn cï lec löny wei ke yen ka kan bï dhiac lɔ Pathuyith. So wut Pathuyith nhiaar kuic. Tɔ̈ mɛ̈th Pathuyith. Mana le, tiŋ mana le, cie tiŋ le ba pin kënë. Tiŋ ca pol, acïn kë wär nyan kui. Yep. Yes. Amɛn yen ka, so we cak lec arëët miäk acie lon ca luɔ̈i wɔɔk, ku Nhialic kenë week, wan bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Bɛ̈nydït. Thank you. Thank you. Yen yïn, nyan Aɣɛc Bor aca guɔ ca piŋ. Yen yïn cï piu, yïn ca tïŋ cï piɔ̈u jäl lɔ yïn nyuc piɔ̈u. Yïn cï nyuɔ̈ɔ̈c arëët. Ku yen ke kënë ka wël ke bɛ̈ny. Ku yen, wan mäthda Akim acï bɛ̈n yen, abï wël, abï we bɛ muɔ̈th ya. Ku bï wɛ̈t ke kuc dɔ, wut kuc dɔ, bï bɛ dhiit kɔ̈u në alɛɛc. Ku ke yen Akim ë tɔ̈ wäär kenë wɔɔk. Ku yen ë bɛ̈ny Victoria. Ku yïn Akim, yïn bï Malɛn ke Mariar, aba ke muɔ̈th, bï ke thiëëuku. Kë ya thɔ̈ɔ̈c ben ku thok tënë Biöŋ tënë ya, Bor ë dhiɔp ëbɛ̈n. Ayuen. Ayuen. Acï wun alɛc, acï luel yïn a jɔt dït yïn ca nyuɔ̈th, wun alɛc yïn ca lec, aya, aca yöm man ke nɔŋ tëthiin, du la niɛp man. Can ke war. So an bï jalo kan jɔ bɛ̈n can yen a ber wël kɔ̈k luel ale kan bï jalo kan jɔ, can ca luel kɔlɔ, I think Akim ë liu, Mariar Yɔm ë liu. Mariar Yɔm aca luel kɔn, aca luel yen nyïïr kaka cɛn ca biöu arëët can yen warɛc ca ye biöu paandan podë. Can yen a ke cor a cor ke ɛn, cor ke ɛn. Ale kar ba ke deer. Ku an ë cï kor ba lɔ tɛ̈n an kɔɔr ba ya tëtë tëdiɛ̈n yan meth. Ke kënë akë rɔt bɛ looi ya. So ɣɛn man tëthiin ca nyuc tënë tëthiin yan meth kënë. Ku të wäär ban jal lɔ, abï jal. Të wäär ban lɔ nhial. Yen so, ë dik, yïn cï tääu yïn ye face nyïïr ke Pathuyith. So kë piɛth. Al, Mariar Yɔm, wesa ku an kɔɔr ba dhup, an kɔɔr ba lɔ run cä yic de, an kɔɔr ba dhup ciën tënë mathïc. Ku ba tër kɔc dïr ba, can ade an la mar kën ke kuany cï kur ba run cä yic, ca bak damanden thok. Yen ë piŋ, you, Mayem. So, ba yï ke yï kɔɔr naŋ të yï kɔɔr bï, naŋ të yï kɔɔr ba dïr. Aman dun rɛɛc. Ayen, yïn nyan Aɣɛc Bor, yï jäl lueel ya, ye kɛn ŋoot yïn kïn piɔ̈u, ka bï jäl a luk, yen wa bï jäl kɔ̈rɛc lɔ ya. So yen kïn yïn piɔ̈u bɛ luk. Mariar Yɔm, ya bï guɔ luɔc cï teem ëmënë. Yen din ba puɔl tënë, din Amɔ̈ɔ̈r, ku ke nyan Pathuyith, cïn wut kuc dɔ, wäär thiɛɛk, wut kuc dɔ thiɛɛk. Wɔ ni maar kën ya yïn Ayuɛn. So, alɛɛc cï adë nɔŋ Amɔ̈ɔ̈r, ca naŋ diɛɛr cïn ke wɔ piɔ̈ny wäär, tïŋ, dɔ̈r Malual Ayɔm. So, ŋadë piɛth arëët, amɛn acu goku nhiaar, ke diɛɛr kïn ke guɔ ŋadë, ke diɛɛr kïn ke guɔ bɛ̈i. Amɛn, wɔ jam wɔ ni dɔ̈ɔ̈r, amɛn dhiɔmde wɔ piɔ̈ny apiɛth, wɔ jam wɔ ni dɔ̈ɔ̈r Diŋ Ayɔm. Amɛn a diɛɛr piɛth arëët acuk ke leec. Aye lueel ë, can bï nyan Aɣɛc Bor piŋ. Amɔ̈ɔ̈r, Amɔ̈ɔ̈r, Amɔ̈ɔ̈r lak Bor, nyan cï dhith mathiaŋden, ku ben thiak mathiaŋden, nyan nhiamden. We juɔ̈ɔ̈r ba piɛŋ yen, ke ba le wun Sultan do Niger, yen ke duɔ̈n ajam ya dhil adum arɛŋ le ku nai thok. Ayuɛn, yeŋö däŋ la yïn ya riɔ̈k? Man Professor Agut Yɔm Malual Ayɔm kënë Agut Gär, Ambassador Bany Majuk, ku Wali Kuɔn Jɔk, ku General Daro Dut, bï röt deŋ pale acie mɔny. Aye dhil ke ye guɔ bany, aye dhil ke ye rais, dhil ku ye bany, aye dhil ke ye rais, dhil ku ye bany, aye dhil ke ye rais. Aye Diktor Aŋuɔŋ Kuɔl, ke Makër Piɔŋ Mal, ku Kuai Malɛr, Diktor Agɔn Aliɛr, bï röt deŋ pale acie mɔny. Aye dhil ke ye guɔ bany, aye dhil ke ye rais, dhil ku ye bany, aye dhil ke ye rais. Dhil ku ye bany, aye dhil ke ye rais. Ku bany aye ke wai tɔŋ wut anyidi, bany akër pale, Mabiör Lual Macar ke ye bany, Macar Thiöŋ ke ye bany, Many Paul Kuɔl Awar ke ye bany, Jɔŋ Riak ke ye bany, ku Martin ke ye bany. Dhil ni tiŋ pale acie mɔny. Aye dhil ke ye guɔ bany, aye dhil ke ye rais. Dhil ku ye bany, aye dhil ke ye rais. Ee yen ka cie guɔ mɔny, yen ë cieŋ, diäär ka cï ca guɔ ja tïŋ akën Ayuɛn ka. Nyan, Ayuɛn, yïn cï ca tïŋ, yïn cï ŋa, kɔɔr ba ŋa, akɔɔr ba kërɛ Ayuɛn tïŋ da yïn ŋol ë diäär jɔ. No, anyic tiɛn wɔ bï la thïn alɛ, aba yöŋ ke pär nhom ŋa ye kɔn yen dhaman, aba yöŋ ke yen dhaman. So yen, na ye dɔm thok alɛ ka ja kuc abï wada. So wɔ bï wɛn mäthda, Kim Abuc abɔ̈, ba lɛc de be gam, be we muɔ̈th. So yïn Akim, ba bɛ̈n. Yïn Akim, yïn ba lɛc do ba gam, yïn cï wɔ yök wɔ cï tëëk, wɔ cï nyïr Pathuyith ku jɔl aa malɛn kuɔ. Cï wɔ ka lɛc da cu gam në lon piɛth cï looi, në din cïn ke piɔ̈ɔ̈ny, ku ajuɛɛr piɛth cï la looi. Kënë yïn ŋadï, yïn Akim, yïn cu leec, kööl wäär yïn ë tɔ̈, yïn ë cï wɔ represent wën agɔɔr, ku anaŋ kë cï wɔ la thïn cï man nyiin ɛn ɣɔn. So, alɛɛc nɔŋ wek, në kööl wään yen ë tɔ̈ wek, ba piɛth yadë, në kööl ben ë ŋadï, kööl cï wɔ bɛ̈n, ba dhiac yïn tɔ̈ cï man cïn bɛ̈n. Man yïn Ayuen ca leec Akim bɛ̈n, Akim kë thiin de bï jäl wën ke raan tɔ̈ nyin taban. So, kan ë ke lueel yen ke cï ke tïŋ. Kë cï raan tïŋ ë nyin adït arëët ka wär ke piŋ raan ë. So, yïn Akim, welcome. So, wɔ cï jam, ku ba wɛ̈t thiin ba tääu. Ee yen, piŋ ɛn, Ayuen? Yïn piŋ arëët, acak a paan nhial tɔ̈ Pathuyith thïn, yen apiŋ thïn. Okay. Ee yen, we nyïïr ka ɣɛc Bor, we ca kek leec arëët. Ciɛɛŋ piɛth wën, yen ke cï raan ë cɔl Twin J, yen ke cï la nyic. Ku yen ke cï lueel. Të nɔŋ wɔ kɔc cak diɛɛr. Ke yen, kɔc aa wääc yiic taban. Anɔŋ raan wën ë cak, kë cï tïŋ, ku jɔl aa kë cï ŋiɛ̈n. Yen ka yen cak yen. Ku anɔŋ raan dɛ̈ cie lueel, kë kën piŋ. Aye raan ë cɔl Twin J, ë wän mäth, ku ke wän mäth bɛ lɔ bɛ̈n a cök ciëën. We nyïïr ka ɣɛc Bor ku jɔl a yïn Ayuen, ku wut Pale, kɔc Deŋ Kuɔl. Na ba we lim, ke kë loiku ë miɛt piɔ̈u, miɛt piɔ̈u duɔ̈n kɔɔr bu matic. Wadhia, na ye miɛt piɔ̈u, Nyïïr tääu kë röt ë miɔ̈c. Na ye miɛt piɔ̈u, ke ya luel ku luɛl ca lë ba we lim acan ba dit puɔl nɔm tënë, din kar ba puɔl. We din piɛth, cie din rac. Kënë ya kɔɔr ba lim tɔŋ wek, ke we cï bɛ̈n luaŋ Pale. Luaŋ Pale ke tɔ̈ we thïn. Ku ba jäl bɛ̈n wɛ̈t yic, wɛ̈t ba thöl. Liberal lawyer. Ayuen, kënë acï bɛ̈n tɔŋ wɔ kë tënë. Bɛ̈ny Akim, cɔl rɔt jɔl, ca lueel wën, ca lueel wën yɔm ku wun ala ya ca nyuɔ̈c tim anyïdï cök. Can ca lɛ̈k yïn kööl luɛl, ɛn an kɔ̈k ba nyiɛc nyuc tim anyïdï cök. Ke yen akën ke bï ŋadï apiɛth. So, an cï nyuc tim anyïdï cök, na nɔŋ ke kɔ̈k bï luɔi play, ye ke kɔ̈k bï lɛ̈k wɔ nyïïr ka ɣɛc Bor, can ca lueel wën wɔ bɔ̈ ke wɔ ɣäc, ka ɣɛc ka thiek arëët aŋot cï we Pale we ɣɛc ku keek. So na nɔŋ kë thiin ba dhiër wɔ, ke you're more than welcome. You're more than welcome. Ee yen apiɛth, ee yen, ya luel ka ba looi. Yen yïn Akim abï cï Bor abï cï rac. Okay. Tɔ̈ rɔt mute, Ayuen. Piŋ apiɛth? Nyan Junub Sudan, yïn thɔ̈ŋ këdït ariar bei. Ca luak dhëŋ. Yen ka. Piɛŋkë ɛn. Anan nyi dhut thɛɛrdu. Thank you. We nyïïr ka ɣɛc Bor, we cï kek muɔ̈ɔ̈th wedhia, an bï jäl bɛ̈n jam yic. Ku ɛn bï jam kë yan din yan in puɔl. Ɛn ë cak dit, ë ca në tiŋ tɔ̈ kënë ɛn. Ku na ca ɛn ë tiŋ tɔ̈ kënë ɛn, aɣet cï diäär ke wän maath tɔ̈ kënë ɛn kedhie, ke nyïïr ka ɣɛc Bor. Ka ya luel ku luɛl yen, ë dinden kedhie. Alë bï ya din, alë bï ya din man yär. Lakin ë dinden kedhie. Acan kë piɛth ca yök tɔŋ man yär. Yen ke kë piɛth ca yök tɔŋ keek ke diäär ke wän maath kedhie. Ku na ye raan nɔŋ cieŋ piɛth ca yök tɔŋ en, ke yen acïn bɛ lɔ̈ŋ. Ana yök yïn wakɔ̈u kïn jɔt rɔt, ku lɔny ë dhöl. Kë akɔɔr ba lueel në ye kënë yic, në ye köölë, kɛn ë yuk ë tëthiin nhial në nyïïr ka ɣɛc Bor. Ku luelkë yïn, yïn kɔɔrku ba bɛ̈n ba wɔ bï ruai, cï man ë kööl wäär cïn wɔɔk piŋ, ku ca bɛ̈n ë tɔŋ wɔɔk. Guɔ luel ke yen apiɛth, ɛn bï tɔ. Na ni ye kɔc cïn cieŋ piɛth tɔ̈ kënë keek, nyïïr ka ɣɛc Bor, ke nyïïr ka ɣɛc Bor cuk keek thiaak. Ke dï ca tom lueel ku luɛl an, nɔŋ dɛ̈t yen dɛ luɔi. But kööl wäär ë ca lueel a, ë ca lueel ku luɛl an, nɔŋ dababa diɛn. Ku dababa diɛn ë, ku cɔɔl ɛn lɛ̈k ɛn cï nin kɛn jɔt rɔt. Dababa diɛn ë man Ayol. Ë man Ayol Pancol Gup. Yen ke dababa ba lɔŋda. Yen aye kë cï yɔt tïc ënë, ku cɔk akërin cï rɛc jɛr ka bɛɛr piny. So, ë ya luel ku luɛl ë kë piɛth, kë piɛth yen aɣɛc Bor, ca aɣɛc Bor ë ya luel ka cu löm ya. I know. Na ye paan Bor wäär, wɔ tɔ̈ Bor ka Ayol Pancol Gup de piŋ wɔk man ë yen. Ë dï cïr man, ë dï cïr man, röthii ka ɣɛc Bor, cï Bor jäl ɣääc ëbɛ̈n man. Yen dï cï wɔ piŋ yen. Yen ke cɔk Maŋar Nhial. Ë dï piŋ wɔk yen man tïn paan Bor. Aca röthii. Röthii ye ke räk ke nɔŋ run këde wäär Bor. Në maar ma jöŋ kuur. An bɔ̈. An bɔ̈ an ŋoot. An bɔ̈. Yen röthii ye ke räk ke nɔŋ run këda, ye ke räk ke nɔŋ run ke 12, 14. Ku run ka acïn yï, acïn wɛ̈t wan ma kedhie ala thïn. Kï nhiɛ jam ɛn yen, an ë jam diäär ke wan ma cuk ke bɛ̈i. Yen ke cɔk Aguto, ke wën wan ma, wën jɔŋ Aguto. Na ye paan Palei wäär, ku tɛk paan Palei ke wɔ piŋ keek, acan riɛɛr tɔ̈ kënë närken, acï yen wɔ, cï bɛ̈i. Riɛɛr aɣɛɛc Bor, ka ya luel ëdï tɔ̈ Palei, ëdï tɔ̈ aɣɛɛc Bor cök. Na, Ayï Mabiör Gabriel aye luel. An cïn arör ku yen aba tääu, aba them na cä la lëu alä ke yen ka, aba kan them amääth. Your Gabriel back again. Pirka Sila Music Organization. Peace and unity. Be lyrical. Producer Bill Bam. Promoter Eki. Wɛ̈t ke kɔc yak puɔny akɔc ŋic ciɛŋ. Wɛ̈t ke kɔc yak puɔny akɔc ŋic ciɛŋ. Kɔc yak puɔny akɔc la cök, akɔc ril puɔth, akɔc cï röt luak. Ciɛŋda wɔ yïn Anyaŋ Yuɛl Akuëi, ke ye mɛnh wut Agɔɔk wun dït ë Kon Akuëi. Bɛ̈ny wɔ kut ya manyeth, wut Agɔɔk wun dït an col nhial, bɛ̈ny ya can. Wek yen ba la piŋ, raan tueŋ ba kaŋ kuɔny ke yï tiŋ dï thïn. Ë leny ma wok jël Makɔl, nyan wut Alian, nyan wut Abau, nyan wut man. Mama awok jël, yïn tiɛŋ adhɛŋ, yïn tiɛŋ adhɛŋ, man Anyaŋ Yuɛl Akuëi adhɛŋ lɔŋ puɔ̈u nhiam. Raan dɛ ba leec ke Yuɛl Akuëi, agueŋ Buɔɔr, aye Makir, Yuɛl Akuëi në Makir, në wut Agɔɔk, wut Aŋic Wil, wun bɛ̈ny Akuëi në Maleŋ Akuëi, Akuëi Agut Dau, wut Agɔɔk, wun dït ɛn col nhiam, man bï ya cam në wai, në Buɔɔr atueŋ. Wɛ̈t ke kɔc yak puɔny. Yen aba jäl thöl, aba jäl thöl tëthiin, ca tääu arëët kedï. Ee yen, thank you, thank you, ca ɛn bɛ cɔl lɔŋ ya. Kë ya kɔɔr ba lueel në jam diɛc ë nhial, ɛn ë kääc në diäär ke wan maath. Ku piath looi ëkööl, awu piath cï wan maath cï lueel, të nɔŋ nyïïr ka ɣɛɛc Bor acie luɛnhde. Kë yan ë lueel ka cie luɛnhde, ca guɔ yök. Yen ka yan dap aba, yen ka yan ë lueel wën. An Melbourne yen wɔ cï juëc. Ba na ye kë lueel ka loi. Ku cï dap aba cï bɛ̈n thïn ka kuɛm piny. Aye kuɛm piny, aye kuɛm piny riɛɛr aɣɛɛc Bor. Yes. Ë tiŋ nhiam ɛn arëët, anhiam yen arëët. Ku na cɔl ɛn. Thank you. Cɔl ɛn wakɔ̈u kɛn bɔ̈. Thank you. Cɔl ɛn akɔlic kɛn bɔ̈. Yen acïn kë piɛth lɛ ba lɛ̈k week, we nyïïr ka ɣɛɛc Bor. An bï jäl abɛ̈n wan maath, man yen cï we piɔ̈ɔ̈ny. Yïn brother Deŋ Nyɔŋ Nhial, yïn wan maath bɔ̈ acök ciëën, but yïn cï nyiɛɛi lɔc. Yïn cï dïndu aca nyiɛɛi tääu të piɛth. Yïn cï dïndu tääu të ben ye thiekic. Yïn cï dïndu tääu të ben yï ɣaac, ben yï tääu nhial. Wow. Thank you. Yen ke rɔ looi man ënë piny thok bɛ̈n wek, yïn piŋ këdu manë. Köl wäär ɛn ke kɔn ŋɔ̈ɔ̈r yïn, ɛn ke kɔn bɛ̈n 2012. Na ye lɔŋ music industry, ke wɔ ke kɛn raan töŋ music industry ya. Ɛn e ŋa̱a̱ tueŋ ë yïn, ku jalkë bɛ bɛ̈n, wën yï sentiment, ku ba bɛ bɛ̈n. But yen, yïn cï dït aca ca në wël tɔ̈ ë jik, acie wël liu. Paandït Pathuyith, na luel ye kan ŋu yen aŋɔɔc paan Bor, ë ke Pathuyith. Aya luel brother Luɛl dhiac ke muɔɔr tueŋ. Yïn cï dïn wɛ̈t ca tääu të wën ya aŋɔɔc paan Bor. Ɣɛn cï raan mec lɔŋ ruai ruɔn ni ca kueen bɛ̈n, ruɔndiɛ̈. Ku yen ë të yan ë thiëëp paan Pathuyith, ë ya tɔŋ moodiɛ̈. Ë ya tɔŋ moodiɛ̈, ku jël diäär ke wän ma bï bɛ̈n. Moodiɛ̈ agɔn ruŋde. Ë nyan kɔ̈k ayɔm ke wële. Yen ke të nyiɛɛi ɛn en. Ku ruai ë gak, ruai ca lë ba jäl kueer ruai ë gak. Cï mɛn mɛnh ë wac, mɛnh wën ë wac. Acuɔl Mayɔm, yen kek tɔ̈ tɛ̈n. Ë wën wën ayak ke thiak en. Wa yaŋ, ayaŋ diɛ ɣɛn. Yes. Ɛn akem ba lɔŋda. Yaŋ mac ajɔr ya. Nyan mac ajɔr ya. Yeah. Ë nyan mac ajɔr ya. Tɔŋ wɔ. Ë ba lɔŋda. Wɔ kɔc ya. Yeah. So yen acïn të da tɔŋ ɛn, ku na luɛl kuɛn ruai të nɔŋ wut aɣɛc Bor, ka luel piny adek aruɔn. Yeah. Adek aruɔn tɔŋ ɛn. Lakin kɔc ca kek aa cɔɔm ke, a kɔc ciɛn nhiam ɛn keek. A kɔc ciɛn nhiam ɛn keek. Ku ka ca lɔ ban kër Pathuyith ca lɔ ba piɛm wei. Alë ba bɛ̈n yen. Thank you. Thank you. Alë ba bɛ̈n yen a cɔl awakɔ̈u kɛn bɔ̈ yen. So we nyïïr akäcia. Nyïïr ke wan, diäär ke wan maath. We ca kek leec nhiam ca yen wɔ. Ke wɔ ye paan Pale. Nhiam ca yen wɔ ke wɔ ye wut Deŋ Kuɔl. We cï wɔ yen nhiam thiekic. We cï wan maath Deŋ Nyɔŋ Nhial, aca cuɔr nhial, aca taai. Thank you. Awɔk abu jäl a luɛt, abu jäl a luɛt thar nhial. Aca taai arëët. Bu kɔr ku ren. Yen ke yen. Bu jäl kɔr ku ren, acan bïn wɔ ke jɔr. Na le bɛ̈n në wɛ̈t yen cï döŋ wei tɔŋ Deŋ Nyɔŋ Nhial. Ë wɛ̈t piɛth, ë kë piɛth cï luɔi ya, ku kë piɛth apiɛth ba ya lueel kɔc nïm. Raan ë cɔl Deŋ Nyɔŋ Nhial ya, an cï diɛɛr aca kek ca diɛɛr ke Dergel, diɛɛr ke Pale. Ya nyin ke Pale. A jël diɛɛr jël ke lɔ bï. Ke yen cï raan ë cɔl Shadrack acï yen option tök. Acï lueel ku lueel yen, yïn ban diɛɛr ku aba kek dɔm freely. Ku ka ba jäl tïŋ, bï ya diɛɛr ke rou, ë tɔŋ yïn, ka nɛŋ dïn raan dɛ̈ ba la record kën yen. Go Deŋ Nyɔk Nhial, ke raan cï kok rɔt, ke raan lääu piɔ̈u. Go dïnde, ku dïndiɛ̈, go löm ba jäl tïŋ wek kɔckuɔ. Ku kë yan ë lueel yïn wän ma Deŋ ë ba piŋ. Yïn ca bï la leec kɔ̈u, piɛth ba yï leec baai nɔm. Yen ë bï lɔ, lerku kɔn dïndiɛ̈ cɔl Puɔlë, bï dït, bï diëër, ka na ca tïŋ YouTube yic, anɔŋ dïndiɛ̈ nyïïr, kënë yen ë Kampala. Ee dïndiɛ̈. Ee dït bï kan cɔl ee diëër ku luel na cɔk, a cɔk ŋadï cɔl thök. Ee dïn ë ka ŋuan bï a yen diëër. Ku pɛ̈l dïnde. Ye ŋu kënë nhiëër baai, ku wɔ kën kan yï wän yen, raan nyiɛɛi ë manhë mac. Ku keek aake thiëëk wɔ keek tɔŋ keek. Tiŋ ë wän maath, tiŋ kɛny däk baai. Yen ye Yär, Yär Madöl Macar. Ee tiŋ wël ënë de, ee ŋat ë nyan wël ënë de. Ku ee tiŋ wän maath. A wɔ ke thiak en. Raan thiak en ë kɛny däk baai Riak, Riak Aŋu. Ku mɛr Aŋu në ŋɛn. Wɔ mïth ka Luɛl Biöör. Wɔ mïth tiŋ ë cɔl Aluɛl Biöör. Yen ke ye thun wän maath, yen ë dïn yek acï bï kal aŋäär tueŋ acan bï baai bï tïŋ. Ye kë cït ŋö na dek ala ba jäl luɔi raan cït kënë? Ee kë cï Bible lueel ku lueel yak la cap cï ku rɛɛc cɛ. So ë raan la cap cï ku rɛɛc, Deŋ Nyɔk Nhial. So brother, mɔ piɔ̈ndun thïn ku dhiac kï lɔ tueŋ wën dïndu. Ajɔ yïn ë cï jam nhial ku ë ca lueel köl wäär ku wɛ̈tdu ë kɛn bɛ̈ɛ̈r. Ku ca ber yic nhial. Aya lueel ku luɛl yïn cï bɛ̈n luaŋ Palek. Ku ke lueel wɔ ya nyïïl cäŋ paan adhil. Ë dït ke kër aya cie yïn lueel. Wɔ ya nyïïl cäŋ paan adhil. Yïn cï bɛ̈n paan adhil. Wɔ ka jɔl a nyïïl. But baai paan adhil. Baai paan adhil. But baai paan adhil. Yen, ke, yen ba cï, ka ya luel kurthi ni ŋiɛc cï nyuc. A thïn ni ŋiɛc cï nyuc luaak. A thïn ni ŋiɛc cï nyuc. A luel yïn bï nyuc jënë. Yen ka. Yen ka, bor wec ake muɔth wedhie. Yen yïn Akim, thank you, yïn cu leec arëët, yïn bï, Thank you, William. Wun Dababa abï yen lɛɛc. Yen Dababa, yen ë jël, Dababa cï yen cök apiɛth. So yen alë bï tom kar wakɔ̈u, ke cïn kë cam cök. So yen ë piɛth. So yen yïn Akim, yïn nyan Aɣɛc Bor, I think yïn lɔ yïn nyuc piɔ̈u maath, acan wël alɔ ke juëc. Ye ɣɛn atök nia, yïn aca thiar wën nyïrɛi ku, so yen wël alɔ ke juëc man yïn piɔ̈u jäl nyuc. Wën piɔ̈u acïn raan ëbɛ̈n tim anyi di cök ku cï piɔ̈u bï la yum. Yen, min nyuc en tëtï aya lɛ̈k yïn nhial ku la ka thɛɛr ke, but kööl ë kööl ë rɛn thïnë, wala luaŋ tɔ̈ en thïn ë köölë, is happy day, an acuk tɔ̈ bɛ të la niäp arëët. Yen ca guɔ adhil aka thɛɛr ke ka nhiɛn en ke wɛ̈t bä rur acan ë pɛl ë bɛ̈n acï tïŋ kë cï bɛ̈n. Yen, ke duɔ̈k guɔ̈r wei nia, ka la, kër nia yï, baruk ai lɔ ke kɔr ne. Mane jal rot, mane. So, ye, piath arëët. Yïn nyan Aɣɛc Bor, miɛt piɔ̈ndu ka, yen, yïn we piɔ̈u wään bï kaman, cï kɔc yök kɔc liu. So cï raan cï yök baai. Yen ëca bï dun nɔm, ëca jäl yök ke baai ëkööl. Ëca bï dun nɔm, ëca bï dun nɔm riaar arëët ake, ëca bï dun nɔm ɣaar ake, ka tɔ̈ nyic nyan Aɣɛc Bor. Ake të thiin ëcï döŋ wei ke jiël kɔɔr bï guɔɔr, but yen ë jäl tuɔ̈m manë. Ate ben jäl bɛ̈n, jäl lɔ rɔm. Thank you, Akim. Leec baba, wël ca kek lueel. Deŋ Adaai ënë. So, Deŋ ër ka bɛ̈n Adaai. So, we cuk kek leec arëët zaman ca ka. Ë mac kënë. Okay, mac kënë. Oh, mac nyɔk. Okay, mac, yïn ca muɔ̈ɔ̈th US. So, we cuk leec, we cuk bɛ muɔ̈ɔ̈th arëët. Ë kööl ayum nɔŋ wɔk, nɔŋ week. So, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, ke wɔ cï Palek. Në lon piɛth ca loc mɛnh cï wɔ ke lueel. Cïn wɛ̈t dït në buk ya lueel aa lɛc, yen ka buk ya lueel, na cɔk piny ca la kɔɔr wël ku jɔl a bro ka lɛc, yen ka bï wɔ la dhuk piny. So yïn cuk leec arëët. Yïn man Yol, yïn cuk leec ka wël kan ë cä kem ke lueel, wɔ very proud of you. So thank you very much. Ku kööl cït köölë, alë ben raan piɛth de kɔc, alë bï ya lɛ̈k kɔc. Amɛn piɛth nɔŋ Akim, ke man Yol be nɛŋ wɛ̈t piɛth bï lueel about yen, ŋɛc raan rɔt nyic, ka na dek yen, të cïn bɛ̈n thïn ë të piɛth. Ku yen ë nyic ëtɛ̈ɛ̈n. Ana cï kɔc dɔ yök, ka nɛŋ kööl ë yen kɔc ke nïïm rɔ̈m, ku lueel wɛ̈t piɛth ë ŋɛk. Amɛn we cuk kek leec arëët, ku we bï jäl atueŋ, ku we buk jäl waan Mayar. Nɛŋ thiin de. Yen we cï bï jäl, we cï bï jäl, yïn Mariar, wën Mayar. Yen nyïïr ka Aɣɛc Bor ake cï bɔ̈ pac. Ca tïŋ të cïn makeup tääu tɛ̈n ku cieŋ cïn cieŋ. Aka ke cï bɔ̈ pac, so yen ke bï keek, abï jäl dhil jäl them, bï jäl dhil lueel ke we tɔ̈, acan ku be, wala yï tïŋ wën nyan Bol Maŋua. Yeah, kë thiin cï döŋ wei, kë thiin cï döŋ wei, nhiam malec. Jɔ nɔŋ kë cï döŋ wei, nɔŋ kë cï döŋ wei, du. Kë cï döŋ wei ɛn, kën leŋ col, kan ɛn këde lueel, le ke cï wɔ jam wën kë yen atɔ̈ kënë mïth. So yen akën bɛ̈n ku kë cï bɛ̈ɛ̈i ke kënë naar atɔ̈ kënë ɛn, ë ca lɛ̈k tɔŋ wäär. So anɔŋ alip ke kerou atɔ̈ kënë ɛn, so aba ke jam maar kënë tɔ̈ puɔ̈n nhial, ku bï ja tïŋ të bï ke lɔ tënɔŋ yïn. So yen ke kë cï döŋ wei. Yeah. Thank you. Thank you. Ee yen nyan Aɣɛc Bor aca piŋ të cïn jäl gut thïn. Piŋ an, ayuɛn. Ayuɛn, ke ka ba luel kin, we kɔc tɔ̈ tënë bɛ̈n, we ca ke ba muɔ̈th. Aluel ayuɛn, aluel yen ka, ke nɔŋ të can duɔl aduɛc man. Aca luel wën, aca luel yen, anɔŋ, an e koor go a cuɔr, cuɔr en, cuɔr en. So yïn Akim kënë aca kɔn luel ku luar, aca luel yen an kɔɔr ba ya tök ɛn koor ku nyïïr ka ke a ɣalaar, a kɔɔr, can wɔ tök kuel nyin already, can aci kuel nhial të wɔ tök thïn. So e can buku jal a ben, ke ɛn an kɔɔr ba jal tök ciɛl tënë kam yï kuel kënë piny. Ke kuel, kam yï kuel kënë piny akën deer. So ke ka ba luel, ke Maluk yïn ca lec arëët, wun yär. Nyïïr ke Pathuyith cï lɔ nyïïr de ajuëc arëët. So na la nyuɔ̈c tim anyï de cök ka can lë ban jam. Aca guɔ gɔl Mariar Yɔm ne ku luɛl Mariar Yɔm mɔlë ne ci ayuɛn ne ci kɔp ŋadi ku luar ku ke cie ke lui kënë. So ke ka cïn ŋa raan wun de pal wei can wun de ca lë ba pal wei. So nyïïr cï lɔ pale ade ku nyuɔ̈c tim anyï de cök ade he. Aye luɛl ɣɔn koor ku miɛt kën ke kɔn piŋ. An koor, an koor, diɛn koor ɛn tënë. But an mit arëët, that why an nyuc tënë. Acïn raan wun de pal wei, ade an cï wun de ca pal wei. Ku ja luel yen, an pe ŋadi aba wan. So yïn Akim Maluk yïn ca lec, an cï nyuc luaŋ anyï de ca yök, an cï nyuc arëët, Mariar Yɔm ë cï baŋ de luel wën. Ku wun alɛ̈i ë cï jam wën. So an cï nyuc, so yïn ayuɛn ba ruk adiɛn yï luel ya këdëŋ can yen an ë kɔɔr ba nyï liɛu piɛth can aguɔ we tïŋ. Can yen acï luel nhiɛɛr dit ë cï pale ë wun ë bäny. So kɔc tɔ̈ thïn aa bäny. So we paan ë bäny kënë paan ë bäny ke mat ke nhïïm can wo wa Ɣɛc Bor wa ye bäny. Ku be ku bɛ lɔ wun ë bäny. So can buku jäl aduec apiɛth ke ɣɛn an ya kɔɔr ba ŋadi apiɛth aguɔ bäny dït pale aguɔ tïŋ. So yïn ayuɛn du ba ruk adhie du jur can yen na dere yen ka cï ke rac arëët ka beri bɛ dhuɔ̈k, ka beri dhuɔ̈k yïn be dhuk kuel nyin kuan kɔɔr ba tɔ̈ cï lic. So kënë abuk puɔl ya, wek ca kek leec ëbɛ̈n, ë ca luel wën yï Kon Ayɔm kenë Uncle Cawa abï jäl, ë bï ke baŋden bï ke lueel. Ku bï ke wɔ ja wan kenë nyïïr, can nyïïr abï lök bɛ̈n akër kek aa kɔc bï këdäŋ lɔ guur. Baŋ thiin diɛn ba Maria Deŋ, an cï döŋ ë kë cï thaa ku 20 minutes, ku ba jäl an bï lɔ tërë luɔi. So wek kë cït kër ku luaar cï rɔt looi, cïn telephone alɔ kuany cök tërë luɔi, ka ca kɔɔr bï rɔt bɛ lɔ̈k looi, akaar ba thöl tënë, can kë luɔi use wek computer. Acie telephone, unless ba ja bɛ lɔ lui lɔ kɔn baden, tërë luɔi, wek telephone yic, but ë baŋ aca kɔɔr bï tɔ̈ ya. Këdäŋ aye looi thök, akaar ba looi, ba thöl të tɛ̈ ɛn thïn ë cie tɔ̈ tɔ̈ wek. So kënë yen ke ka ba lueel, so wɛ̈t thii, yïn Ayuen, ë ca lueel në wɛ̈t thii, aba ke yiɛ̈n fursa, cï man ë cïn wek ke tïŋ, Uncle Kur acï jam. Can Uncle Kur ë raan nɔm mïth, acï mïth acï kek wan, ku man mïth ka cï lɔ tërë luɔi, so yen acï jam. Yï Kon Ayɔm kenë Uncle Caw atɔ̈ studio yic tënë. So kek aba ke yiɛ̈n dhaman thiin koor, ku bï ŋɛk kë thiin de bï ya lueel, can kek ake cï kɔn jam kööl wäär, cï man ye yïn ɛn yïn wun Yar, ake tɔ̈ tënë kööl wäär kenë wɔk abï piny duɔ run. Ke yen aya kɔɔr, bï ke wëlken bï ke acï ke mäth, can baŋ dït cï ke lueel wäär ë dït, more than baŋ bï bɛ bï lueel ë köölë. So ke kë lɛ ba lueel ë wɛ̈t thii ka ba ke yiɛ̈n fursa, Uncle Caw ku jala Kon Ayɔm. So ba ke yiɛ̈n dhaman thiin koor ku bï nyïïr bï ke këden, bï ke jap ë thöl, because yen aya ca kɔɔr ba waan ë nus cï ke wäär cï rɔt looi. So ku ka cuk kɔɔr buku bɛ jäl jäl kööl wäär cïn wɔ jäl, can wɔ ke cï kuɔ jäl kööl wäär, jɔku raan ëbɛ̈n waan ke tɔ̈ TV cuk ku jɔl raan ëbɛ̈n. So kënë acuk kɔɔr bɛ yic bɛ dheer. So yïn Ayuen ë baŋë, ya tïŋ ke bï tɔ̈ ya. So yïn Kon Ayɔm, na ba Uncle Caw ca bɔ̈, ku ba Uncle Caw bï baŋ thiin de lueel, ku ba baŋ thiin du lueel, ku ba ke wɛ̈t thii, kɔc Anyidi ba ke keek muɔ̈th, ke kënë abï dhiɛl dik arëtic, ku ba ke dhaman duɔ̈n ca cï ke yadäŋ. So kënë yen kë lɛ ba lueel. Kon Ayɔm, yïn lë ba rɔt nyaai. Yen yïn ca leec na jɔt. Wek kɔc tɔ̈ studio yic ëbɛ̈n, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th. Rin cï ɣɛn ka cɔl Kuɔt Kon Ayɔm Akuei. Ɣɛn muɔny Pathuyith. Ɣɛn muɔny Agɔk. Wek ca ke leec we, kë we wut Pale ëbɛ̈n. Ɣɛn an cï piɔ̈u miɛt arëët can ca yök ɣɔn wek ëköölë. Pale ë pan ëdiɛn wën nyan Pale. So wek ca ke leec arëët can cu ɣɔn nïm puɔt ëköölë ku buk naŋ ke juërku. Because piny nɔm ëtënë aye cieŋ ë ciɛɛŋ, yen ka yen ë ciɛŋ. Piŋ Jay the Man, an cï piɔ̈u miɛt yen kë piɛth cï looi, because yen ke wɔ kuɔn nïm ëkööl buk yök. Ku raan cï kɔc kuɔn nïm ë kë piɛth aye leec. So yïn Twin Jay, yïn ca leec kë piɛth ca looi cïn wɔ kuɔn nïm ëköölë, because kë cɔl diet, ë bï döŋ history ca cie ke jäl, ë döŋ piny nɔm, ë kë waan aya. So na ke raan yïn diet, ë ka yï nyiëë cie kë bï jäl rin ku thok. Na piɔny raan yïn, ke ka yï nyiëë cï bï jäl rin ku thok, because ë kë tɔ̈ ya yï yök thaa thok ëbɛ̈n. So yïn, yïn ca leec arëët kë piɛth ca looi, cïn nyïïr ke Pathuyith cïn ke piɔ̈ny, amiɛr ɛn piɔ̈u arëët. Yen kë loi guɔ alɛɛc en ka gɛm ku röt. Because raan cï diet ca cï piɔ̈ny, ayï leec. So kë loi ku ëköölë, ë kë cɔl alɛɛc në kë piɛth ca luɔi nyïïr ke Pathuyith cïn ke kuɛny bei ku piɔ̈ny keek. Ë kë piɛth arëët, acï wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt. Ke ɣɛn an cï time aca bï jɔɔr, because kë cɔl alɛɛc acï kɔc kɔ̈k acï ke lueel, ku lueel ŋɛ, ku lueel ŋɛ, so töŋ yen ka yïku dhuɔ̈k kei. Ku ŋɛ bï jäl anɔŋ ka thiëëc ken bï ke la tïŋ. Kë ye ɣɛn ke Uncle Caw yen ka ba cɔɔl, yen ka ba luɔi welcome. Bï jam ë kaam thiin kënë, ku bï nyïïr bï ke jäl bɛ̈n. So we ca ke leec arëët kë we wut Pale, ë kë cɔl alɛɛc yen ka gɛm ku röt. Ku ɣɛn an cï piɔ̈u miɛt arëët, can ba yök ɣɔn ku wek ëköölë. Ë kënë acan piɔ̈u miɛt. So yïn Uncle Caw, yïn Uncle Caw, yïn ka wä bɛ̈n. Amidin ŋa ba tääu. Ai, yen a jɔɔc adhoi. Uncle Chau Padol, ee yïn anɔŋ nyin jiɛm yïn, so ba wɛ̈t ke Palek ba ke muɔ̈th, kɔc tɔ̈ studio yic. Ba ke Yeah, yen ka we kaman we cak muɔ̈th wedhia. Ma bɛ̈n Akim, Ayuk, wun Yɔm. We kɔc kuam bɛ̈ɛ̈r amääth, na la bɛ̈ɛ̈r amääth ka cie nhiar jam. Aka thii ba ke nyuɔɔth cïn wɔ wan Palek. Ba gɔl baai, ba dhuk pan aciëk. Can thukul kuɔn ɣɔn kuiir. Ake cï cï thukul kuɔn. Ake wäc. Thukul kuɔn ɣɔn, na cï wɔ lony ke wɔ la wuɔt yic, thukul kuɔn ka cï wuɔc kënë thukul kuɔn ɣɔn. So, amu wuɔc amääth, ku na ban jam amääth. Kë ban kan jam anyï tɔ̈, cï ke cak ŋic nia. Atɔ̈ ke ŋuan. Raan dït. Akeny Ayuen. En ke dïtda. Akeny Ayuen. En ke dïtda. Dhïn dhïth wɔɔk. Ba la piɔ̈u yum tɔŋ ake cï bɛ̈n. En ke dït tɔŋ wɔɔk, en ke Nyaluɛth. Nyande tɔ̈ tɛ̈n, nyankɛ̈i, dhïn dhïth wɔɔk, Acol Mayɔm. Ë nyankɛ̈i, dhïn dhïth wɔɔk. Ë Cau Mayɛn, Deŋ Mayɛn, Kuon Mayɛn, ku Jɔŋ Mayɛn. Ë nyankɛ̈i Acol man. Atɔŋ, ë nyan wän määth. Atɔŋ Mayol ë nyan wän määth. En ke nyin tak wïc cï ka ŋën cï do yic. En ke tëëk dhïth wɔ thïn ke kënë. Kë ba lɔ thïn wɔ kɔckuɔ. Ama jɔl bɛ̈n wël ciëën alë, lakin wël ba kan lueel, ë cieŋ can cieŋ wën kɔ̈k Palek. Ku jël a tïŋ muk kɛn ë nyan Palek. Nɔŋ a run ke 20, bäm pïk tɔŋë, ë nyan Palek ke muka. Akuec käŋ ke yen ke muka. Na nyiɛc käŋ ke yen ke muka. Yen ke ba lueel kënë. Wän Mabiöör, Mabiöör Leek. Ë thiak Atɔŋ, Atɔŋ Kuɔl Col. Palek. En ke tïŋ muka en kënë. Ë nyan Palek. Ke jël a nyan Pakɔŋ. Na ɣɔn, kë raan cɔl Cau, wɔ cä, Cau nɔŋ diäär ke dhetem. Na la Cau le nyin jäl, ka woi, wun Aliɛɛr, Palek, ë tuŋ tuŋ diäär ke Cau, ku mïth ka ke kɔn thaŋ. Go jɔt, go ke cɔɔk, go bɛ̈n cɔl mɛc cuk, ku lueel yïn cuk, ai, cau cï thou, ke mïth ca kuɔrɔm la paanda. Go cau, go lueel ka piɛth, acï rac. Lakin bï rɔt jal looi yen ke, wɛ̈t ka yak aba ke cɔɔl, bï ku cɔl wɛ̈t ka yak, ku jɔl lueel aba ke. Awuɔ̈c jam le du pale. Go wɛ̈t ka yak yen abï lɔ. Go dhïn de duööt, kën wɛ̈t ke kerou, mïth ke diäk, lɔ ke mïth ke dhïc pale. Adhiac pale cï man jiɛɛm an, wan wek ka dhiac pale, akën ba dhuk Pathuyith. Kënë aɣɔn, sana 78, ke bï bɛ̈n dɔŋ ɣok, ku luɛl kɔc bï ca bï la mac pale, kën wän meth. Can bï kuëth la mac wën keek. Cï bï la mac wën keek wën piöl. Cï bï daŋ run kerou, ka rɛ̈ɛ̈r piöl. Kënë, ee kadiɛ, ca rëër piöl kënë. Can ma yan tɔ̈ tïtï, ma yan ca wä tɔ̈ tïtï. Na bɛ lɔ wän ma thiëŋ ma biöör, kan bɛ la mac wän Pakɔm. Cï bï naŋ run kerou, kan rɛ̈ɛ̈r wän Pakɔm. Run kerou, ku mɛi kerou, wën ke caŋde, ë piöl. Acïn kë kuöc pale. Ee cieŋ cï wä cieŋ wän pale kënë, cï raan kuöc pale. Ake tök kënë. Na la bɛ̈n pan acie, kan cï cieŋ raan cɔl Aliɛr Agɔɔt, gɔn ɣer jök, gɔn Aliɛr, gɔn ɣer leek, ku jɔl a Ayuën Apɛɛc, ku jɔl a wën Naai, ku jɔl a Gin Anyaŋ, ku ke wën nyan ke yadä. A kɔc cï wɔ cieŋ apiɛth, acï wɔ cieŋ apiɛth, ku be wïc a cieŋ arëtic. Wɔ lec na gany, wa ka na gany. Diktor Akau, ë raan cï wɔ cieŋ arëët, ku ben ku a cieŋ wën nyan kën Alith. Ka nyiɛth ɣɔn cieŋ wɔ paan tök, wɔ cieŋ paan tök wën Alith. Kë an, wɛ̈t Alith bɛ̈ɛ̈i wek kɔckuɔ, an, nɔŋ wɛ̈t ba la lueel, ba la yï tueŋ alë, ba la jam thïn alë. Lin Agany ë tɔ̈ kɛn ke nyan kɛ̈i, wɔ ke rɛ̈ɛ̈r paan tök. Na ɣɔn le kɔn jɔɔk le jɔr, akën bï nhiaar ɛn, wɔ cï bï kɛ̈ɛ̈k, la wɔ cï wɔ nï bï yuɔn ë wɔ, wɔ ye Pathuyith wɔ pɛ̈i. Ku kuɔt ë wën wään määth, na jɔr wën ku le pale, kan ca ɣɔn ye. Can ë wën wään määth, dhïn ë dhïth wɔɔk. Can jɔk kën ke wään määth, kuɔt ë wën wään määth. Akën bï nhiaar, ca bï lom kënë, tɛ̈dɛ ɛn dhɛl, akën bï nhiaar. A pale ka wɔ bï kony. Yï Manyiël na ëmën, ku Ayuën Apɛɛc ma tɔ̈ baai tën, kën Manyiël tɔ̈ baai tën, na ye le dhïk dɔ̈ɔ̈r, ku thiëc ke abï lɛ̈k week. Ke ka wɔ bï thiëc, wɔ bï jɔ̈ɔ̈ny, ke ka wɔ bï week. Lakin wɔ kɔɔr ku röt nɔm, aca nhiaar të cïn ë looi thïn. Aca rɛ̈ɛ̈r lom ke nyan kɛ̈i. Na kɔɔr yïn kuɔn, aca kan ca la pale, yöŋ yïn abï jɔt tën. Akër bï nhiaar. Kë an wɛ̈t bɛ̈n, an wɛ̈t ba la lueel tueŋ alë. Yen ë ka. Ku juk ba cieŋ wën Diktor Agɔɔt. Gɔn arin leek, ë wä tɛ̈ yön tök. Lakin wɔ nin tök, ë wä tɛ̈ yön tök wën ye, agɔn Aliɛɛr. Acïn kë kuc ku kɛm kɔ. Ku agɔn Aliɛɛr raan piɛth. Akar ke raan piɛth dunia ke yen Agɔɔt. Raan de raan cɔl Gin Anyaŋ le nyin jäl. Ku gäu wën nyanda, wën diɛn kuur. Na ɣɔn le nyin jäl gäu, ku tiŋde arɛ̈ɛ̈r kë cïn meth. Cɔl Akɔc, nyan kën Agɔŋ Ageer. Go wa cɔl pale bäk. Wën nyanduɔ̈n nyin jäl ku tik ajäl, bï luɛɛde. Ku ku luel ka piɛth. Anɔŋ raan cɔl Col Anyaŋ, ë man gäu, anɔŋ man peei. Ayï Col aye lueel ku lueel bä nyan tïŋ ayïn ɣɛn, acan ɛn man. Ke lueel nyan aye Col yen ɛn ka ŋuɛ̈n jäl. Ke lueel Col ka ba jäl ka ŋuɛ̈n jäl. Ee bï riɛl wä panda. Na ɣɔn cɔl wɔɔk, Wɔ cï bï bɛ̈n pan Marut Gau. Ku jɔ Palek jɔ kë piɛth looi. Jɔ lueel week yïn, lɔ raan Palek. Ku raan abï yeni. Ku agɔɔt ë kën thiik ë kaŋ ë raan thii. Kënë acïn agɔɔt abï gam, cä agɔɔt bï lɔc ku gɛm agɔɔt. Na lɔn, ke col Anyaŋ le yɔn nhial, ku yöt thïn ku woi Pathuyith, ku le cie tik kɔɔr, ba lum nyak Pathuyith. Wɔ kɔɔr bï kën Anyaŋ bï naŋ nyin, ku kɔɔr bï naŋ nyinde, anyarku. Na ye tik kɔɔr, can bï tiŋ de bï jäl, ke ŋuën döm cï nyak nyan Pathuyith, ku gɛm nyan Pathuyith. Kɛn ke luel wek kɔc kuɔ ke cɔl cieŋ. Cieŋ ë kɔc bï riääk pan cɔl Australia, lakin cieŋ anɔŋ të tɔ̈ thïn wun thɛɛr. Abï ku cieŋ wën Diktor Aŋö. Kë mama Atɔŋ, yen Atɔŋ Kuɔl. Ee yen mïth ake riääk. Ake riääk. Wala ku jï nya. Nyan cɔl Awal. Nyan cɔl Awal. Ɣɔn cïn bï rëër, bï mïth riääk. Ka nɔŋ raan muɔny Juet. Ee ye Tiɛr, Tiɛr Maŋök, tɔ̈ Khartoum. Wän ma Mabiöör acï kör kakë. Acï kör kakë. Na ɣɔn bɛ̈n aköl bɛ̈n ku lueel Mabiöör ku lueel tiŋ adeer tɔ̈ Maŋök. Go Mabiöör go pɛ̈ɛ̈r nhial ku yueel. Go lɛk apiɛth. Dɛr athok. Jäl yɔr yɛn ë la të luɔi, ku yar yɛn ë la të luɔi. Ku la ku wala nɔm la dhuk baai de ku duöör tik la të Maŋök. Duöör tik ku la të Maŋök. Le ku le ka jaak ka dia. Na buk ku wa buk ku cï gäu wa buk rɔt kɔ̈u. Guɔ tik jɔ lɔ ciëth ɣöör ku la ɣöt diɛ ku la ku bɛ̈i lec ku bɛ ku lɔ Mabiöör. Tik acä la tɔŋ jɔk, cï luel wëde. Go Mabiöör luel yöŋ kɔ ba luel dɛ, ma ca la rɛ thök, ba luel ke dik. Ë nyan cɔl Awal cï bï dhiëth, nyan ë yak luel, ca luel rin. Nyan thiinë, ɣɔn ë ɣɔn le bɛ̈i, go bɛ̈i. Acïn Aŋöŋ Kuɔl, ku Diktor Agon Aliɛɛr, Lilek. Nyan thiinë thök bï rɔɔt. Abï kɔ̈ɔ̈c, akën bï jat pan akïm, bɛ̈i kɛn acï ke puɔl. Na ɣɔn ka gɔt cɔl agɔt ku le ca gɔt le, go le mɛnhë. Acïn cam en cam raar, raar ba bɛ̈ɛ̈i bei kuën ka ben a cam. Ba ya cam raar. Bï looi wala cï looi, guɔ lueel ke cï yïn agɔɔt, Nhialic cï këdäŋ looi. Na kɔɔr bï thou mɛnhë, ke looi, cï ŋë nɛ. Agɔɔt ë meth bï reec, bï raar yen meth cam. Meth man, ya raan man ke thök ke gadhi. Ke ke piɛth cï Palek cï kuɔny path, wai kuɔny ɛn. Ke ke piɛth cï wën aril le, kënë, Diktor Aŋöŋ Kuɔl a, Kuɔl Tiir, ake piɛth cï kuɔny ɛn kënë. Yen ke piɛth cieŋ ke kënë. Na la bɛ̈n, ɛn cä jɔl 1984, kan bï thiik paan cɛ Bor, Bor Camal. Guɔ bɛ̈n ku lööny, ambush jiëc yic, wɔ ke cath marum raan acɔl Ajöŋ, ë mony Juɛɛt. Tɛ̈dë ca wïc Ustaz Bol, Bol Lual ca yök wäär tɔ̈ kɔt Kakuma, tɛ̈dë ca yök dë wë. Wɔ cï lɔ moc wɔ ke thaŋ, wɔ ke cath wɔ riɛi, nɔm ɛn, tuɛi cɔl Biaar tɔ̈ Sydney. Nyan Akuil atɔ̈ baai tënë, wën thiin ke Makuɔl, jɔl amɛn Barkadhal lui bɛ̈n ke luɛɛcda. Kënë, ku dɔm wɔ, Ajök ëmën nɔ̈ tɛ̈ɛ̈n. Kɔc cak bï yök ɣɔn, ë gen wär abɛɛk, ku adeet pac, ku ayun Aliɛɛr, ke ka ke dhubat ë thaŋ, Jamus. Ŋɛk raan cɔl Kuany Makuei. Ma lɔ ku ca ke thiëc yök nak raan. Ca yɛn thiëc yïn ke gɛm ë car, ca yïn ke ka car rɔm, yïn Aliɛɛr. Yöŋ ca ka jal ake ca ka yöŋ nak raan. Go lɔ ca wek kënë cuk ku jam thïn. Go lɔ ka piɛth, go dhil ba dhil jam. La ku thiëc adeet, adeet paan ye gɔl wɔ thɛn wul atök, abut dhël tɔm tök, wɔ kuën pathil tök yic. Ya adeet yeŋö luɔi ke cït kënë? Ku adeet lueel ka cï wɔ kën cam. Kë cï bɛ̈n, kë cï bɛ̈n. Ku päl kënë, wala ka piɔ̈ɔ̈th. Bï ku jël alöm raan thɛi. Ku la piɔ̈ɔ̈c ba raan, ba raan, ma naŋ dhaŋ, ku yïn adhaŋ. Wɔ ke tɔ̈ Gualaŋ, ku jäl bï ku päl le, ku jɔku jäl päl le, bï ku ater. Amer Kuɔl Tiir, aya luel wëi jam an ke, wëi ka Amer Kuɔl Tiir. Amer Kuɔl Tiir, kë nyïïr Bor, ka nyïïr Bor ke thiaar bï jɔt ɣɔn cï raan piŋ an tɔ̈ ater. Abï rɔt jɔt bï nyan, bï Amer Kuɔl Tiir, bï kë pan kɔ̈k Kuɔl Tiir. Ku luui kɔ̈k Kuɔl Tiir aŋö, luui kë thek bï rɔt bɛ̈n piɔ̈n, piɔ̈n ɣɛɛr. Ku jɔtkë röt tɔ̈ bï röt dhiɛl tɔ̈ maskari. Të cïn wɔ dɔm thïn, it's true kë luɛɛl. Lëkku jam ke kën kɔc Makuei, kuan cï jäl. Go adeet go cɔɔl, lëkku cɔɔl a. Ku luɛɛl talimat atɔ̈ kën Gäräŋ. Acï luɛɛl kɔc kä alɔ kën wɔɔk. Kë Gäräŋ raan rëër wɔ thɛɛr Shamal, ku wɔ kën wɔ yɔt wei. Jɔp ja thar ku thiëc Gäräŋ. Wɔ lueel nɔ, alɔ, ku Gäräŋ lueel yïn cï lɔ. Marim kɔc ba thiëëk, tɔŋ acï ke thök, na kɔc ba bɛ̈n nhiaar, kïn bär lɔr, Ethiopia, tiɛɛr, wɔ, yïn buk thiëëc tï, wɔ bï lɔ, yïn buk laar, okay. Bï a John SPLA, wɔ lɔ ka piɛth. Nyïïr aca them, ku aca them Amer Kuɔl, nyïïr kedhia, ke tɔ̈ aya Philip, aya Gabriel. Nyïïr ke wän mäth cä, nyïïr ake cä, tɔ̈, Yara Yuɛn, tɔ̈ Nyariɛŋ Anyiɛl, tɔ̈ Amin, jɔl a nyïïr path, a nyïïr path yïth ka, jɔl a nyïïr Bor. Kë cï nyïïr ke thiëu dhetem. Acä bï lɔŋ, aba gam ba dhuk. Ku tɛ̈dë cä pïïr man. Can anyiɛɛi apiɔ̈n cï lɔ ba Harris, cï la looi kënë. Ke ca thɔ̈ɔ̈r cï kɔc ku thäär. So wëi jam an ke aluel ka wëi ka Amer Kuɔl Tiir, ë cieŋ cä Amer nyuɔɔth kënë. En ke cieŋ ba nyuɔɔth. Na la bɛ̈n pan Ayɔm Dɔɔr, Majöŋ Ayɔm Dɔɔr ɣɔn piɛŋ ɛn ŋic bɛ̈n pan cä Egypt. An cï bï ɣɔn tiɛɛr yic la tɔŋë, acän raan cïn wɔ Majök. Apiɛth nhial ba nyuɔ̈th kë cï Majök thany. Na liɛpkï këde ka piɛth ba nyuɔ̈th week. En ke waraŋ, en ke waraŋ Majök kën. Ë Majöŋ Ayɔm kë thany kën. Ɣɔn cïn bɛ̈n. Nɔŋ të woi wei yen. Ë Majök kë thany waragaŋ. Ya nyuɔ̈th week. Majök a, raan cï wɔ cieŋ. Jöŋ Ayɔm raan cï wɔ cieŋ arëët yic. Ku jɔl a Col Ayɔm, Diktora, wɔ cï cieŋ. Nɔŋ kɔc Ayɔm Dɔɔr. Yen ke baai kënë, kɔckuɔ. Yen ke baai. Cieŋ yen ke piɛth ku kaar. Ë kë rɔt looi. Kë ban jal a thïn. Apology ka ba yen Palei. Kööl wäär, col awël wäär, ana wël ke cï rɔt lueel, tɔŋ kɔc dït ke Palei ke gɔ̈k. Ë raan cɔl Maŋaar, ku na Gany Aguto, Mabiɛi, ku jɔl a Mabiör Malɛr. Ke apology ka ba yen Palei. Anɔŋ cï wël akäi Pathuyith. Ke gäm kɛn apology ye kënë. En ke ba lueel kënë. Ke ba Maria. Wë panda, pan acie kua gɔ̈r yɔm ni. Acän ayï Mabiör Malɛr ë lueel, alueel kɔc cït kakë. Ade ke nyuc kek thoi pei. Wut cɛlic. Ba cɛlic. Kɔc cït kakë. Kë ka ba lë Mabiör kë. Bï piŋ apiɛth. Kɔc ka lueel le, ɣɔn thiëk agɔɔt. Ë thiak wöŋ, ë thiak nyan yak, apa jɔŋ yak, ë thiak wöŋ 84. A kɔc ka liu tɔŋ kɔc ka liu le ka ye mal ka tɔ̈. True. Ku ai të wa tɔ̈ wɔ baai. Tɔ̈ wɔ baai, cieŋ baai. bä wun Aliɛɛr le dït paan Pathuyith bek, ë ka tit. Ade ka tit. Ade ka tit. Anɔŋ kɔc ye ke tit wäär abä dhuk ka luel anɔŋ kaman tɔ̈ të tik tɛn wun bɛ dhil nööm. Ku na ye raan dït ka luel ka nɔŋ kaman tɔ̈ gɔl tɛn koor. Ku na le ka tit. Ke riɛŋ ë paanë, ka cïn wël töŋ adɛɛny. Ka yïn Mabiöör wël aca dɛɛny, yï kɔ̈k aa le ka piɛth. Wɛ̈t acie wɛ̈tdu kënë. Fa apiɛth ba nyic kënë, ba nyaai nɔm kënë. Uncle Chawdit muk jamaat, anyway, ɛn ë kërë nyïïr, but I know, nɔŋ, yïn bal muk jamaat, uncle. Kë an muk jam, aca muk jamaat, because wala luel bä kërë nyïïr, ke bï wɛ̈t ë kërë nyïïr ke bï ke. Okay. Ke bï wɛ̈t ë kërë nyïïr ke bï ke. Ye, na ke lo yam, duke ke yamaat ko. Maat. Oh, okay. Okay, apiɛth. Yeah, de ban jam thïn ke. Yeah, thanks. De ban jam thïn ke. Ë kërë wën Maluk Akem. Wek panda ca piŋ ni acï lueel thoŋde. Acï lueel thoŋde. Nyan cɔl Agɔɔt, cäät ba kɔc panda, cäät pan kɔc ruŋ deŋ, ka kan piŋ. Thol bɛ̈n yïn Mabiöör lueel cï dek cï Akem cïn ke nyuc thïn. Ada Akem atäc ke taar thol bek, ku ka täc raan thiëcë. Atäc ke taar thol bek, ku dek acï raan thiëcë. Cï an lueel ke wɛ̈ɛ̈r ala raal. Agɔɔt, wan man, yïn cɔl Gai, Boŋ Thiaŋ, wak rɛ̈k ëtök, wak mut nɔm rin tök. Wak rɛ̈k ëtök, wak mut nɔm rin tök. Wula ni, wula ni. Jam ku nyic kaman alɛn, wä nɔŋ kaman kɔ̈k ken jam. I think 1 minute, piny awɔ kɔ̈u. Okay. Ku karɛr. So, okay. Ku cuɔrɛ jama, and then I'm gonna try to baden. Okay. Wɛ̈t ya ba kur. Kë ca nhiar ke wek kɔckuɔ, lueel ku dal kɔc. Ku dal kɔc ke lueel ye mëlën ku Mabiöör ke raan thiindä. Kë wek wɛ̈t ka aba muk lakin an bɛ̈n, an bɛ̈n. Aba muk lakin an bɛ̈n. Kë ba la thïn ke. Kë ba la thïn ke. Nyïïr akɔr bï kɛn nɔm din tök. Yes, okay. Uncle, be very good guy. I think dit akɔr bï bɛ tääu. Okay. Yeah. Aye lueel pan Akol Malual, cam ayɔm, cam ayɔm pan ë Juk Mayager, ku nya luɛth Akol ë tïŋ. Ë tïŋ pan dït ë kuɔt, cam ayɔm, okay, cam ayɔm. Dina, wun pan ë Juk ba dhil tääu dina. Wɔ Pathuyith, acie wɔ waŋ wajin wɔ Pathuyith. Wɔ Pathuyith, acie wɔ waŋ wajin wɔ Pathuyith. Yen wu jal tɔŋ tɛn. Ë ca ka yen Pathuyith tɔ̈ Australia, Australia. Ë ca wa ka Pathuyith tɔ̈ Juba. Nyïïr abï dɔm. Okay, yen ka. Ca ma jëk dɛɛr, ba, kë yïn ŋoot yïn kën thök. Zaman abï wɔ dɔm piny. Ku na kuɛth, ŋadi kuɛth, wek wat ŋadi dhëëŋ, miɔɔr dhëëŋ. Ke ka ye ruthi, ke ka ye salamo. Ku ayen, Ayuku kɔɔr before ben kɔc, ku bï jäl naŋ kɔc la ɣän ku looi looi. Ku ka naŋ kɔc, naŋ ka bï ke jɔt manë. Yen yïn aya salamu ba këdan bï ku pale, ba lɛ̈k wuc ku dɔ, ku pale bɛ̈n. Ku bui londa ja bɛn dɔŋ ade ala. Okay. Jala bɛn ala. Okay. Yen ka, we cak muɔ̈th we kɔckuɔ. Lakin kë ka ba jäl wën ke thök jin ya. Ee kë nhiaar kë mi ka ban jam thïn amääth. Nyan cɔl Agɔt, we kɔckuɔ. Kë nyan kë. An cï adhuk thïn. An dhuk thïn, an dhuk thïn. An dhuk thïn. Nyan cɔl Agɔt, yen man Majök. Acän awël cak nhiaar we kɔckuɔ. An awël cak nhiaar, ku kë la ke bɛ̈ɛ̈i, e kë looi rɔt thïn ke bï ke. Ku ka piɛth bï ke dhuk tëtök ke thïn bï piŋ. Yen ke better. Apiɛth buk ke jäl pɔ̈l. So, kë an ke ka ba ke bɛ̈ɛ̈i ke kënë. So, aba cɔk koor. Lakin athiɛc ba thöl. Cak thöl, please. Okay. Uncle. Na ba thöl, ke ba dhuk back ɣɔn ke nhiaar yen ka cuku kɔɔr, but ke yen ke tɔ̈ yï thok man thöl. But dun bere, tëtë me yen ya. Okay. Yeah, okay, but, okay. But do control ku thank you. Malec, ku you gurur. Acan yïn ke raan dït dan gur këdä tënë. But ato mat der wathin en ka cuku ber bɛ ŋadi cɛn acïn kë kɔɔr ke köl këdɛn aye miɛr piɔ̈u. Raan bï tɔ̈ kën ayär yic de, bï tɔ̈ kën ayär yic de. Acïn kë cu luɔi miɛn nu tɔŋ ke. Thank you. Yeah, no. Oh, okay, apiɛth yen ka aba puɔl, lakin nyïk wan ma ku nyan ke, an të can ba gam thïn ke, lakin aba puɔl can kënë, kaman aba cak, lakin aba puɔl aya. An cï bï, lakin acan nhiaar, am thiëc an bɔ̈, acïn man can bɔ̈. Na cï ca bɔ̈ TV, ka bɔ̈ kër kuan Bor, ka am thiëc an bɔ̈, ku ka am thiëc an jam. An cï, No, na ba jal an bɔ̈, aman kënë acan nhiaar. Thank you. Ade wun agɔn, ade ka cï yɔŋ, bï lueel ka cï lëu bï nyuɔ̈c kɔc bï ke ba riääk, kënë acï nhiaar. Wa ka mec la. Acï nhiaar. Okay. Yen ka, okay. Hey, aca puɔl ya col, nyan ke aca puɔl, ku ba looi. Yen akol acan, yen ke, yen. Acï puɔl ayuɛn, cɔl atueŋ. It's okay. Acï puɔl. It's okay. Fadal, floor is yours, uncle. Kë bɛ̈n kë bï wɔ pale. Ku kë tɔ̈ kën wɔ pale. Acu tääu yic yen jël lueel, ku ka jël tɔ̈ kën wɔ ka buk ke jäl bï lueel. Lakin kë yen ë main part, yen ë nyuc wɔ ke köölë, ë tim Anyidi cök, jël a. Ë can wut Anyidi bɛ̈n atɔ̈ tɛ̈n. Ku ka thii wäär ëbɛ̈n abï kaar abï ke jäl dum. Dum. Dum ke Maria, dum ke wɔ cie kɔc pei tɔŋ kɔc ke jam, wɔ ë dhïth, wɔ ë riɛm. Okay, apiɛth yen ka. Abï kaar abï dum. Anɔŋ kë ca luel wäär, ku aba dhiɛl ke guɔ̈p, rɔn Anyidi. Col Nhial, kë ca luel wäär, ca luel baai. Paan cïn dhuɔl ku bɛ̈ɛ̈i thïn. Ku tɛ̈ɛ̈u wɔ baai, en cï wɔ thïn. Ku kɔc ku thoi beek. Ke nyiɛɛr piɛth. Ku luɛl abarmil, athiöŋ, ka thiöŋ. Athiöŋ, luɛl dhuɔl ka cak röt ba ke tïŋ, ka loi rɔt aya. Ke bï we ŋiɛc dhuɔl ŋiɛc tïŋ, ku ye pale. Riäŋ kuc dɔɔk. Ë kök cïn kɔc kök, ŋic ke ca thɔn piny wäär kënë. Ku ya luel ku në kë maan, ë kë cï rɔt looi kan tɔ̈ paan cɔl Australia. Ku na tɔ̈ Sudan, kë wɛ̈t ya bï tɔ̈, de ka kac tëde. Acï rɔt ger, yen ke ca luel wäär kënë. Yïn cɔl wël, na kuc Marial Ake, wun Yɔm. Na lak dhuɔɔr ŋen ke da ke, ke yak ɣöö kɔ̈ɔ̈th. Ke kök, kaka kök kaka. Lakin I hope, acak bï woi kɔ̈ɔ̈th. Yen ke ban nyiɛɛi, ba lɔ looi kënë. Yoli, Nhialic määth, ku Nhialic abï ya tök në yï. Ku Nhialic abï yen nɔm diɛɛr juëc. Yïn ke paan Bor ba kɛ̈n nɔm. Amen. Nhialic abï yen nɔm diɛɛr juëc, yïn ke paan Bor kɛ̈n nɔm. Ba ye lueel, ajal nhial këriëëc ëbɛ̈n, ajal nhial ëbɛ̈n. Ku luɔi, ku riɛl, kaka ba jal nhial. Fa Nhialic abï yen nɔm täŋ piɛth, yïn ke paan Bor, ku paan Pale. Ku Pale Bor, aca Pale jal nhial, Bor jal nhial. Fa yïn ca leec, Kë thɔ̈n yïn ke kënë. Na ŋic dhuɔɔr ku ŋïn kɔɔr. Ke kënë nhiëër ke lëu, ke kök cï wɔ kök. Ku na töŋ kök ke wɔ tɔ̈ baai, ke kɔc kɔ̈k cï kök kënë kɔcken, ke ka cï ŋïn, cän cï bɛ̈n thiëŋ ë thiäŋ, ë thiäŋ të nyiɛɛi yen, athiäŋ, we bä ke puɔ̈l weny wan maath, we bï nɔm jal looi, ku päl ë maath ëbɛ̈n, aca ŋiɛc, aca nɔŋ kɔc aa rac piɔ̈ɔ̈th, kɛn already, an acï rac piɔ̈ɔ̈th already. An acï rac piɔ̈ɔ̈th already. Ku an kɔc ba jam akɛt min dɛk, lakin we cak riɛu, cak ba puɔ̈l, lakin aca jam amuɔɔr. Because kënë, ë le lueel ë kënë, ku cie kënë, ke ca dhiɛc kan jam. Thanks a lot. Ba wën a gɔl ba nyuɔ̈th kɔc yen ŋö. Can wël acie guɔ̈p ya ɣäl, ba bur ka ye ɣäl, lakin wël acie ke ɣäl. Kënë acï looi. Abï tɔ̈ ya, we cak muɔ̈th, we cak muɔ̈th, we Pale, we Pakɔm, we ŋa, we Nyuak, we Kujɔ, we cak muɔ̈th wedhia, ku Nhialic abï ya tɔ̈ kenë week, ku cä la bï Nhialic we ba muɔ̈n, ku we ba kuɔn mi këpiɛth ëkööldä, ku Nhialic ke week. Thank you. Thank you. Uncle John. Jal këdɛn bï wɔk. Yen ka. Kë bï rɔt looi yen ke. Aya thɔ̈ɔ̈ŋ, cï man can lueel kan, nɔŋ kë la wa dak piɔ̈ɔ̈th, ke yen ka. Lakin ë dhuɔɔr, aya lueel ka, abï ke tɔ̈i, 15,000 ke ka bï Pale ke kuath man. Yen ke kë ba lueel kënë, bï Nhialic kënë wën. Yen ke kë ba lueel kënë. The chairman. Abï gam, 15,000, abï nyïïr ka bï ke luony week. Wek ca ke leec, Nhialic bɛ tɔ̈ wën week. Duɔɔr ke mak ke diäär acï bï tɔc, nyan la yiëŋ mɔt yen ciɛ̈n. Duɔɔr ke mak ke diäär acï bï tɔc, nyan la yiëŋ mɔt yen ciɛ̈n. Duɔɔr ke mak ke diäär acï bï tɔc, nyan la yiëŋ mɔt yen ciɛ̈n. Nyaŋ atɔ̈ dhuɔɔr, yï Bol atɔ̈ dhuɔɔr, Nyaŋ atɔ̈ dhuɔɔr, Acol atɔ̈ dhuɔɔr, Nyaŋ atɔ̈ dhuɔɔr, Nyaŋ atɔ̈ dhuɔɔr, Nyaŋ atɔ̈ dhuɔɔr, yï Bol atɔ̈ dhuɔɔr, Nyaŋ atɔ̈ dhuɔɔr, Acol atɔ̈ dhuɔɔr, Nyaŋ atɔ̈ dhuɔɔr, Atɔŋ atɔ̈ dhuɔɔr, Nyaŋ atɔ̈ dhuɔɔr. Duɔɔr ke mak ke diäär acï bï tɔc, nyan la yiëŋ mɔt yen ciɛ̈n. Duɔɔr ke mak ke diäär acï bï tɔc, nyan la yiëŋ mɔt yen ciɛ̈n. Adhil Akuɔc, man ë Juba dhil. Dhuɔɔr ke Makedia acï bï tɔ̈c, nyan Ayiëŋ ŋuɔt yen ciɛl. Abï ke tɔ̈c abɛ̈n cï bɛ̈ɛ̈r, atɔŋ Mayol Juk, tiŋ wut Ajuɔŋ man arɔŋ Makel. Nyapiny paan ayï nyïïr ke wut Agɔ̈k, Acol Mayɔm Kuɔny, nyï Bol Mayol Juk. Dhuɔɔr ke Makedia acï bï tɔ̈c, nyan Ayiëŋ ŋuɔt yen ciɛl. Abï ke tɔ̈c abɛ̈n cï bɛ̈ɛ̈r, atɔŋ Mayol Juk, nyan Ajuɔɔr abɛ̈n ë juɔ̈r mac, nyan Ayiëŋ. Ayuɛn jɔl kɔc, Ayuɛn. Ayuɛn wɛ̈t dït post. Ayuɛn jɔl dït. Ke buk looi yïn. Nɛŋ, anɔŋ ke ken, luel nɛŋ ke ken mar akɔr, mar ku bï jai jai. Okay. Wek kɔc kuɔ kë an adhuɔ̈k acie nɔŋ ba dhiɛɛt. Nyïïr ake ca kueen nya, ku nyan tök kën lueel rin. Ca lueel nya, lueel, dïïtda. Ë nyan Ayuen Kuɔt. En ke dïïtda. Ku lueel, en ke dïn dhiëth wɔɔk, en ke dïïtda, na cak abaai, en ke dïïtda. En ke nyɔl akɔ̈l ke kën, cak piɛŋ dïïtda. Yep. Acol Mayɔm Kuɔt. Ë dïn dhiëth wɔɔk nyan kɛ̈i. Ku lueel atɔŋ Mayɔm. Brother. Acan cau ka dït, ku la Deŋ, ku la Kuɔt, ku la Jɔk. Ku bä Yɔm, a mïth tiŋ tɔ̈, tiŋ cɔl Acɔɔt, ka nɔŋ mïth ke dhïc. Nyan Awɛlɛn, tɔ̈ tɛ̈n wei yiic, cɔl Nyaaŋ. Aya Awɛlɛn. Yen ke nyan Awɛlɛn, nyan ka kën ŋiɛn nia. Ku acie jal ŋiɛn nia cïn bɛ̈n man. Ku ke mapur ba lueel rin. Okay. Nyan Awɛlɛn, ku nyan tök, nyan tök, gäm we nïn thiɔ̈k, gäm raan wäär cä Maŋaar jal dɔl. Ë piac gäm en wäär ë nïn kë. Ka tök en keek. Ë nyaŋ tök kënë, ku nyaŋ tök ke tɔ̈ tɛ̈n. Aca gam abun. En ke ba bï mar kënë, ku am kɔc tɛ̈n. Thank you, Uncle. Thank you, Uncle. Ayuɛn wɔ bï wɛ̈t tök lueel ku buk këda jäl ca lɔ. Wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, wɔ cï jam wën yïn Ayuɛn, ku we malɛn kuɔ, we nyïïr Pathuyith. Wɔ ke cï wɛ̈t a lueel wën ke wɔ kën piŋ nɔŋ Uncle Caudit. Ku wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, acan lon ca looi, cu tïŋ man ë wɔ ŋadï, ë wɔ caam yöŋ buk lueel. Can ë lon ca looi, akën ku luɔi yen Deŋ. Deŋ Nyɔŋ Nhial ke wɔ kɔc ke dhiëth ke wan yen. Akën ku looi, ku ke yï Nhialic. Ë lon ca looi, akën ku luɔi, ke yï mɛnhda. Ku na jiɛl aa raan pei, na jiɛl aa lɛi, ke jɔl kënë looi. Ke kënë, ë wɔ cɔn nïïm yöŋ buk lueel. Ë cieŋ piɛth duɔ̈n. Ku kek piɛth ca looi, ë challenge nɔŋ wuɔk. Ca raanduɔ̈n, ku bï në köölë, ke wek aa lëu ba yen ca lɔ bï ya wël. But kë ca luɔi yen, ku ka piɛth arëët can Deŋ Nyɔŋ Nhial adaai yen, ku jɔl aa kɔc kɔ̈k daai. We cu leec arëët, we nyïïr Pathuyith. Na cï anɔŋ wël yuk lueel ka lɛɛcda, acïn nɔm ya thöŋ kënë kë ca looi. Can ba kë ca luɔi, Deŋ ba luɔi yen. Ku kë kuɔ ca luɔi wɔ ye wut kuc dɔ, ku yuku Palek. So, kë cɔl ba rɔt, ba cin gam yïn raan, ku ba lɛɛcdu ba gam, cï raan bɛ̈n yen looi. Kɔŋ bɛ̈n me ke dhuëëŋ ë piɔ̈u, ku jɔl bï lɔ baden ë cin. Ku ka ca looi ke wɔ cɔn nïïm, yöŋ buk lueel, Nhialic duɔ̈n kënë week, alɛɛcda bï Nhialic abï juak yic nɔŋ week, ku Manyɔk atɔ̈ në ke manh ë yadë, wan mäthëda. Na nɛŋ kë cuk dääk abï jäl bɛ lueel, cïn ë col naŋ en wɛ̈t töŋ cï lueel. But an cï piɔ̈u miɛt arëët nɔŋ week, ku we nyïïr Pathuyith, ku yak malɛn kuɔ. I'm extremely proud lon ca looi. Na ca jam piny run ke ka cïn wɛ̈t piɛth ba lueel, nɔm ŋadï, nɔm kë ca looi. So yïn Deŋ, yïn cï dït acï cak, ku ke cï cak naŋ kë nyic, ku dït ka cïn ë malɛn kuɔ. Apiɔ̈ɔ̈th miɛɛr kuny cï londen, miɛɛr piɔ̈ɔ̈thden ë ca ŋëm. Ke nyïïr tɔ̈ në studio nyin, ku jɔl a wut Pathuyith, ku jɔl a ruɛiken. So kënë alɔ nɔŋ week ke we aa ɣɛc Bor, ku an cï piɔ̈u miɛt arëët, ku Nhialic kenë week. Ë wun Nhialic we thiëëi, so kënë yen ke kaar ba lueel, bï cïn ke bï ke kakë, bï keek thiëëi. So thank you very much. Në mɛn thëi, ke miɛt piɔ̈ndiɛ̈ kan. Personal ɛn Mariar Akei. Because wek cï wɔ cɔk. So col abï wɛ̈t tënë jäl lueel ke raan lui kaŋ receive, ku be Manyɔk jäl jam. Malec wek kɔp la tën luɔc yïn ajɔ. So yïn Uncle Caudït yïn cu leec. Në wël ca kek lueel, kë yï wɔ duɔ̈r jam. Wɔ lë bu riäŋ, cï raan piɔ̈u riäŋ lë bu nyic bani thaadë. Ayïku lueel, athɛny ke piny aya. But kë ca looi ke we Pathuyith, acu nhiaar arëët. Yen ke cɔk duɔ̈n we nyïïr cï we lui intervene nhiaar ke piɛth arëët. Yen ke tïn ke dɛ, yen ke tïn control. So Nhialic kenë we, ku we bï jäl la niin apiɛth. Kuany piɔ̈u miɛt lon ca looi. So lɛc dhia cal ba lɛ̈k wek arëët. Thank you. Thank you, man nyan kɛ̈da. Thank you. Thank you. Col Majök, na nɔŋ wɛl math bïn receive. Ee yen, we ca ke ba muɔ̈th. Jam cït kë cï Mariar Akei cï lueel yen ke jam tɔ̈ kën wɔɔk. Ëcän kë tɛ̈ɛ̈r raan ku looi, aa lɛc ke ye yen en. Ku ke Nhialic cït kë looi yïn këdë ke ye ja thɔ̈n raan, bï a tɔ̈ thaa thok ëbɛ̈n ke looi kë piɛth cït kënë. Acän këriëëc ëbɛ̈n kë ca yiëk raan, kë tak ke piɔ̈ndu, ë miɛr arëët. Ë na ye kë kɔɔr, kë kɔɔr taŋ raan ku jiël ayiën miäk ke dït ku kë kɔɔr arëët wäär tui, ke yen ke cïn piɔ̈u miɛr. So we cuk ke lec arëët, we nyïïr ke wut Pathuyith, gɔl nyïïr tɔ̈ Palek, ke ye diäär Palek, ku nyïïr Pathuyith cï ke thiak ɣɔn kɔ̈k cie lon ë looi, anyï kuɔ cie lon ë raan tök ke lon duɔ̈n wedhie. So we cuk ke lec arëët, alɛc ke bu yiɛ̈n week. Manyɔk Nhial atɔ̈ tënë, adaai ku jai yen, Deŋ Nyɔk. So yen ke luɔi kënë. Ë ca kɔn lueel köl an luɛl ke, kɔc ketkë. Ke kɔc mec, yök ye wɔ kɔc kuɔn tɔ̈ tënë ye wɔ ke nyɔ̈ŋ. Ë the same ke cït dhëëŋ cït kënë. Mɛn, apiɛth arëët we nyïïr ke Pathuyith. Abï kɔc bï kɔ̈k bï ba tïŋ yeŋö bï ba looi. So tɛkdë bï ba raan tɔ̈ në baai tënë miäk yen be wɔ, wɔ cin ba kur wia. So ë kuɔny kuny röt. So we cuk ke lec arëët, Nhialic kenë week. Caudït acu lec ku ke ye wɔ Caudït ye, yen ë jɔ̈ɔ̈ny ë nhial. Kënë kööldɛn ë dhëëŋ, ku wɛ̈ɛ̈r ë lɔ cï kööldɛn cï lɔ. Yes. Ku ka cu, aca them ba dɔ, ku Caudït aban wɔ cï man nyï wɔ Caudït wun thɛɛr. So wɛ̈ɛ̈r a cïn en ke na dɛ ke luelku, taban Cau cie raan wën, lup këde luɛl piny. So wɛ̈ɛ̈r ë dik kɔc cie wek kɔc, acaku ba la jäl alë, can kɔc abï la luui mia, kë Nhialic kenë week. We cuk ke lec arëët ë lon ca looi, ku ka bï Nhialic ba la cuɔl, bï cuɔl week ë dhël ca nyic. Na nu Nhialic ë piɔ̈u miɛr kë ca yiëë raan dɛ ka ber kënë ba bɛ̈i lɔŋë, so Nhialic kenë week. Thank you. Shukran. Thank you. Shukran. Thank you. Cuk lec. Manyɔk, yïn ka bï jäl jam. Ku kaman aŋadï abï lɔ ɣän ke luɔi jɔ tök ke cï gau arëët. So, yïn ka bï wɛ̈t ajäl, wɛ̈t ake lueel. Yen, thank you. Hey, we cuk bɛ lec, yïn Mariar, ku jɔl a Col Majöŋ Wël, ke piɛth arëët, alɛc piɛth arëët. Yen yïn Mac, yïn kɔɔr ba bɛ̈n, ku yen wɛ̈r bï ciɛ can kaman acuk ke ca rɛ̈ɛ̈r tëwën, ku bu panan bu bɛ piŋ thok ya, ku bu jäl lɔ tënë nyïïr ke kaman, ku bï jäl thöl from there. So yen ke ya kɔɔr ba ŋadë, can wacë kɔɔr bu bɛ rëër another 30 minutes tënë. Yes, yes, you're right. So, piɛth arëët. So yïn Mac ba bɛ̈n ba, kë wäär yen ke jël thok, kë wäär yen ke jël thok ye köölë. Baŋ Nyɔt, yïn cuk muɔ̈th ya. We cak muɔ̈th Mayer. Ee yen apiɛth, bɛ̈ny Ayuen, ee yen 30 minute acu bï thöl, lakin jam ka abï ke thöl alë. Yen we panda Pale we ca kek muɔ̈th, ku we kaman cë, pan Aɣɛc Bor, we ca muɔ̈th nyïïr akëcë, ku walɛn Caudit, we ca kek muɔ̈th. Ee yen, kë tueŋ apology ka ba gam, ɛn ë bɔ̈ nhiɛk yɔ̈k we, we cï nɔŋ 2 hours already ke we tɔ̈ tënë, ku 20 some minute. Ɛn ë pääc wä la të luɔi, ku la ja të luɔi la riaar, Mamuria gɛ̈r ɛn 4 hours, ke ɛn lɔk 4 hours, ke ɛn la bɛ̈n an ya bɛ̈i, ɛn bɔn cï dak. Guɔ luel akëdä kën guɔ lieu an bï yɔn moc anyin, guɔ tɛc. So an cï la nin, a deŋ ke ca yuɔ̈u nhial, kën a yuɔ̈u a yö dhiac a nin man, go deŋ yup, guɔ ŋadï messenger de. Guɔ dɔm ku luɛl alo deŋ ke cia ber bɛ̈ɛ̈r, kalas, guɔ telepun thiëëk ku bɛ̈ɛ̈r anɔm kuɔm piny, guɔ taar, guɔ rɔ jɔl jɔr. En ke kënë can bɛ̈n ku ja luel a yïn Ayuen yen ɛn access. So malec en ke gäu can gäu ken. Aman, bï tɔ̈ ya, an cï gäu suppose bï rɔ gɔl nhiak ɛn tɔ̈, we cï rëër arëët. Kë tueŋ an bä uncle Caudit, wël ken ë cï ke lueel, aca ke leec, ca jɔ̈ɔ̈ny nhiak ku ɛn ë nɔŋ piɔ̈u ba piŋ tënë ye. Ë kën ya ber ë ca piŋ wäär ku jal a kɔɔr ba wɛ̈ɛ̈r piŋ luel adë ke ŋadë. Ke ɛn cie audio kën bï yök, ku ke nhiaar ba piŋ yinydiɛ̈. Na man ë cïn jam ke guɔ nhiaar ba piŋ. Ku we baai, we nyïïr ke, we kaman cë. Wɛ̈ɛ̈r ë tɛ̈dë cï we rac piɔ̈ɔ̈th, ku ke we nɔŋ piɔ̈ɔ̈th ba ke, we nɔŋ yic duɔ̈n ba ɣök. Ke yen, aba lueel ë rɔ kuɔc lueel. Yes, kɔc ke cï bɛ̈n, alëu ke nyuɔ̈ɔ̈c ë thoi bekdë. Because keek na kɔɔr wuɔ̈ɔ̈rken Pale, ka yök ke wën ŋɛk ku ke wën ŋɛk. Ku ka cak ya nyïl, ke ka yuku lueel wɔ yï Pale, wɔ ya nyïl cieŋ pan adhëm. Ka nɔŋ dhaman keny Manyaŋ Jɔk, keny en, Ajuɔŋ. Ajuɔŋ. A jɔk ku lɔ wɔ tek thuk, thuŋ dhon 3 kɔc kër. Jɔl dit tääu, jɔl lueel awɔ ya nyïl cieŋ pan adhëm, go mony Barkadha lueel abï kï abäkä. Tiɛŋkï kɔc kɔ̈k nɔŋ kɔ̈th dul ke yï tënë wek, go ka Pale, go lueel kɔc adit nyiɛc ca. So, yen ka wɔ ya nyïl, wɔ cieŋ pan adhëm acïn këdë. Raan cɔl Deŋ Nyɔk yen ë nɔŋ ke looi kënë. Acie ka nyïl ka ya nyïl, lakin a nyïl adhëm. Yun mai Pale run, ke ruɔ̈n kä, ɣɔr man. Ë dhaman cïn Pale cïn nɔm liääp ku loi rɔt ku wɛɛr. Raan ë tɔ̈ yuën, ë raan cɔl Many Mel. Yen ke tɔ̈ yuën. Yun kɛ̈ɛ̈c Pale ëköölë, yen ke tɔ̈ yuën ku jël yuën lööm ku jɔl yen ŋa yïn Deŋ Athɔ̈, bï Deŋ Athɔ̈ ba jɔl muk. Ɣɔn tɔ̈ yen en, ë ye bɛ̈ny baai, ku wënde yen ye nhial yen cï nyɔk bï dhiëth. Ë wën, nyan Palek, cɔl Nhial Aluɛɛl, Aluɛɛl Diŋ. Apïr woŋ tënë, we kɔc wäär yï Mabiöör ake ye diɛɛr wäär Nhial Arec. Nyɔk, ë wën nyan Kuɔi, cɔl Nyɔŋ Ayak, Ayaŋ Ayol. Na kɔc nyic cath, kɔc nyic luɛnh cath, cath Ayol, ke kek anërken ke Nyɔk ake, ë pandït. Yen wun cɔl Kucdɔ, ye ŋa dɛ̈k jɔl ya Kenya cie baai. yï Majöŋ Ayɔm, yï Makër Thiɔ̈ŋ, yï Malual Ayɔm. Aka cɔl Deŋ Anyïl. Ë ka nyïn nɔŋ kɔc ke kɔc rir. O paan thiindɛn cɔl Kuc Dɔk, go ku puɔl, ku bɔ̈ ku ba laŋ yen, yï ku cɔl kɔc ë mël ënë. Ë ke Thiɔ̈ŋ ë mël, ku Aluɛɛl ë mël, ku Many ë mël, ku Yär ë mël, ku Kuën ë mël. Yär ë mël ke nɔŋ Col rɛ̈ɛ̈r ënë, Many ë mël ke nɔŋ Deŋ looi këde. Thiɔ̈ŋ ë mël ke nɔŋ ya ŋööth nia cï ke lueel. Kuën ë mël ke nɔŋ yï guän gäi cɔl Dhaŋdït tɔ̈ ken wek ëtɛ̈ɛ̈n. Deŋ aya nyïl de wek ŋeen a raan thiin koor, akoor ë guɔ̈u, lakin ë raan kɔc dït. Yɛth wɔ kor, can nhial ë dhïth ke koor, ku ke ye bɛ̈ny ake kɔn kum ya de paan Kuc Dɔk, paan Pale. So, alë bï nyuɔɔc wut tï aya yö, ë wën raan thiekic, ë wën raan ye muk thuul paan Pale en, aka lë bï nyuɔɔc. Na cɔk ka juëc ke liu, ku lɔ ku thoi bek, kë paan kɔc rɛɛc Thiɔ̈ŋ thoi bek yeŋa ku ceen. Ee kë tɔ̈ thïn cɔl Akeny Nhial, ënë thiɛɛk Madin rɛɛc. Akeny Nhial, Nhial Mac, ë wɛɛide. Alë ben Deŋ nyuɔ̈c thoi bek. Kënë yan wël ke yan ke nhiaar në be uncle bï yök jam, be wël ken ke bï keek lueel. Ago raan de cï kë Deŋ ë cï piŋ, ku bï Deŋ bï ya raan thiin koor, ade cï lë bï nyuɔ̈c thoi bek. Kën wën a lil leek. Kë wën a lil leek, yen a ciɛk a nyïl de we. Ku cï Pale tääu ke ye bɛ̈ny. Ka lë bï nyuɔ̈c, can ë bɔ̈ ke ŋɔ̈r Pale. Yeŋa kuc paan kɔc Deŋ Kurkɛny. Aka ca këm ben ke lëu cï bï nyuɔ̈c thoi bek. So kënë ke yan ke wël ke kɔɔr në bï lɔ. Ke kaar ba nyuɔɔth, ën adäk Deŋ alë bï nyuc thoi bek, en ke yan ka ke lueel, ku acïn ke däk kaar ba mat. Kë ba lueel, we kaman cɛ, an jɔ piɔ̈u miɛr lon ca looi, ë lon dït arëët, we cu leec ë lon, dɛ lëu buk lueel aliu. Cï nyuɔ̈th thɛɛn, we cï nyuɔ̈th Deŋ adäk, paan cɔl thoi bek athiekic arëët. Paan cɔl Pathuyith, rɔt cɔl aɣɛc Bor atɔ̈ tëde, cï të yen Bor ɣaac. Ë ca lueel kërɔn lueel a ke cak lë looi. Ë dhïn kë cïn we dhuɔɔr, cïn we tɔ̈i. We cï ɣɔ̈k ke dɛ ke bï ke räm mïth aca kek lony. Din cïn wek piɔ̈ny. Ë kënë cï bï määr, cï bï määr kɔc nïïm abï tɔ̈, wan nïïm abï tɔ̈ nɔm, ku abï tɔ̈ Deŋ nɔm. Na cï ɣɔ̈k mïth cï ke lony, ku ë dit, din cïn wɔ paan Pathuyith piɔ̈ny. Kë cɔŋ bï döŋ ke mïth, abï jɔl a wuɔi wɔ guun kuc wɔ ye la looi ke ɣɔc ke luɔny wɔɔkë. Ku na nyic ku yen adäk wɔ cï luɔi ke piɛth, ke ɣɛn, ba tïŋ kakë ba ke looi adë, ago ke nyuɔ̈th mia ëkööldä. Kënë yen ke ba lueel. Man we ca kek leec, ë lon ca looi, yɛth acï Maria lueel nhial kënë akën ku luɔi Deŋ. Ë yic dɛ cï lueel cï të tɔ̈ en thïn. Ku raan thii, ë dhëŋ adhiɔp en, Pale nɔŋ dhaman ben Deŋ ben bɛn luɔi dä, bï luɔi en. Aman, kë ca looi, abï Pale cɔ looi dä, ëkööl dä, tënë Deŋ. Ku we ca kek lec arëët, an cï piɔ̈u miɛt, an cï jam aca bï cɔ dït, bï Nhialic bï tɔ̈ kenë week, ku week, kë ca looi abï jɔl a challenge tënë ɣa ku tënë Deŋ, buk la looi wudë. Yïn ca leec Col Majök wën Mariaar, ku Akem, ku kɔc kedhie Pale daai, kɔc ke cin tääu wä, ku kɔc ke daai kë loi rɔt, we ca ke leec Nhialic kenë week, nyïïr ake cï we ca muɔ̈ɔ̈th Nhialic kenë week. Yen aba dhuɔ̈k tën Ajɔ Bol. Yen wɔ cï dhil thök ë le tëdɛn, yen ë lɛ bu panan bu jäl pär, ku naŋ lɛcden bï lueel, yen ke kënë bu, ke bu dhil looi, ku bï nyïïr bu jäl pär kaman. Yen yïn bï bɛ̈n, lakin kënë cï lueel acïn kë thiin kɔɔr ba jat thïn. Deŋ yïn bï bɛ̈n? Yen, Deŋ yïn bɛ̈n. Ku na lɔ jam ala yïn Deŋ, kän ya acï wɛ̈t ke bɛ̈ɛ̈r, ku acï mac acï bɛ̈ɛ̈r, ku cïn kë bɛ̈ɛ̈r bɛ lueel thïn, alɛɛcdu ke kɔɔr ba gam. Thank you. I think we are clear. Okay, yen, we ca kek muɔ̈th we kɔc tɔ̈ online ëbɛ̈n. Kɔc ke panda, kɔc ka ɣɛc Bor, ku jël abaai ëbɛ̈n pandai, ye kë thiɛk loi rɔt ye köölë. Ɛn cï wël ni acakë bï ja. Ku kë can kek ja, acie wël cë. Na cï mac ke bɛ̈ɛ̈r, ke mac akääc käŋ ke rou nïïm panda. Mac akääc rin ke nyɔk nïïm ke wuɔ̈ɔ̈da. Ku mac akääc nyinde yic, ke ye yen ye mac. Akënë acan wël ka cakë bï bɛ̈ɛ̈r. Nɛŋ ka ye ke bɛ̈ɛ̈r, ku anɛŋ ka cie bɛ̈ɛ̈r. Ku na cï raan dït du cï bëër, ka cïn kë yï lueel, acan acïn kë yï bɛ yök ke ye nomi. Ë kënë atɔ̈. Kë yen ba lueel, ë ya lɛc, ë kë cï rɔt looi. Can yen, yïn yï raan, ku looi këdäŋ, kë yïn, të be la thök thïn, ayï kuc bï thök dä, ku yeŋö piɛth bï la bɛ̈i acï nyic. Raan cï rɔt tɔŋ Mayol, raan cï rɔt tɔŋ Mayol Juk, acan yen, anɛŋ kë tɔ̈, ku kɔc, ëmën yïn dït ca, na cak en ke cie raan ë yök yïn ku luel ca dit, ke yïn cak dit, din wën, a le raan de le piŋ, ke kë ca lueel ë kër kööl ciɛɛn. Lakin na ye din jom yïn yic, ku luel ŋɛ ca dit, ke wël adakë. Kë an wɛ̈ɛ̈r cït wɛ̈ɛ̈r an la ba lueel, wäär en ca ɛn dit, malec network akuɛi. Jam, jam. Ye, piɛŋ ɛn. Yïn piŋ ai, yïn piŋku. Okay. Kɛn tïŋ. Wäär en ca ɛn dït, atɔŋ Mayol. Ë ca kuɔny kajuëc before bï ɛn dït bï ɛn ë ca. Ku atɔŋ Mayol akën bï jam ku lueel yïn Deŋ Nyɔk, piɔny ɛn kënë nyïïr akaciɛ. Can yen wek kɔc kuɔ, anɛŋ ke kënë bɛ̈i. Can ba lueel ëmënë, can dhaman dɛŋ ban ë lueel miäk ke tɛ̈dë raan dɛŋ cï bï tɔ̈ online. Yen, ɛn cï bï, ɛn kë tueŋ kan looi, ë miɔɔr makër yen yakë piŋ ëtɛ̈ɛ̈n. We piŋ ɛn? Yïn piŋ ai, jam, jam. Okay. So, kɛn ë tïŋ, kë yen, miɔɔr makër tï, Ë cie miɔɔr piɔlic, ë miɔɔr cien, ku ke miɔɔr thekic. Ke yïn yï raan, ku nyic akököl ë paanë, ë ka yï lueel, ku lueel kɔc cït kɔc ke, ke ka bï dik kenë yɛn. Paan ë kɔc ma yɛn adai biöök. Paan ë kɔc ke juŋ ë cau, ka ye wut agɔɔk ëbɛ̈n. Ë diëlic ke nyiɛɛi, aa kɔc ke dheŋ. Ku din tueŋ, din tueŋ ë kan ɛn makër, ë kan ɛn ë lueel, ë din nyïïr ke baai dït. Din nyïïr ke baai dït, yen ke din tueŋ ë kan ker. Na ɣɔn ë ca dit ca ker, guɔ lueel ku luɛl ë miɔɔr makër, kɔc bï dhuɔɔr ke tɔ̈i, aa nyïïr ka gɔ̈k. Yen ka cän en dhuɔɔr, cän keek bï laar Pathuyith wut agɔk. Yen kë cän en luel ke Pathuyith ëbɛ̈n. Yïn yï raan anɛŋ të ye cök. Gut cï man ë ku luel ala wun ë ka nɛŋ të ye la gur ala yïn yïn la nin thïn. Akënë, ayïn yïn këda lueel, ku nyïïr raan, yeŋö lueel yen, or yeŋö luɔi kënë. Dinë, ë dinë bɔ̈ piɔ̈ndiɛ̈ yic, ku bï nɔmdiɛ̈ yic. Ku miɔɔc Nhialic ɛn ba wël ba keek tääu ë jik, ku cïkï yɔɔr roor ë lɔ̈ɔ̈ric, bïk lɔ cï të bɛ̈n keek kɛr thïn. Ë kënë yen ke tueŋ de ke luɛɛl ë lɔŋ dït. Ɛn ë cï lui request, ku luel apiɔ̈ny ɛn or piɔ̈ny wɔɔk, ë ɣɛn ke taken. Ku yen ka yen cath, ke ye biöŋ ë lɔŋ miɔɔr makër. Ɛn nɛŋ thimdiɛn kɛrɛn, miɔɔr makër, ë cän dït kan looi pei, dïn nyïïr ke baai dït. Ku jäl dït bɛ lööm, I mean, jäl dhuɔɔr jäl ke lööm, ku jäl keek lööm, jäl keek lar wut Pathuyith. Kɛn cï baai dït ke ca kɔn ciekic. Can yen në dïn nyïïr ke baai dït yic ka ya lueel, makër diɛ yen ba ŋɔɔr yen ban dheŋ wɔ nyïïr ke baai dït, makër nhial, nhial, makër nhial mac kuadiɛ yen ban dheŋ. Yen ban dheŋ, wɔ guen bol, mɔn ka jibi, padhin ayuɛn, omalo nyïïr ke baai dït, nyïïr ke wun na bel aliɛɛr ku kuɔl manyaŋ ju. Makër diɛ yen dheŋ wɔ nyïïr ke baai dït, makër nhial mac kuadiɛ yen ban dheŋ. Yen ban dheŋ, wɔ wut athɔc ëbɛ̈n. Nyïïr ke baai dït, acie rin ë muɔny ë dheŋ, nyïïr ke baai dït, aye tïŋ ye wiël ë pɛɛi cï superstar, kuɔl abï jɔŋ dheŋ. Nyan ë nyan ke yen thɔn ë wut anyïdï. Dheŋ piɛth wun, ku naŋ piɔ̈u we baai dït, yen aca jɔt ɛn cï dheŋ mat, pan ë bɛ̈ny ma ŋa ke baai dït tëët. Nyïïr ke baai dït acie rin ë muɔny ë dheŋ, nyïïr ke baai dït aye tïŋ ke wiël ë pɛɛi cï superstar, kuɔl abï jɔŋ dheŋ. Nyan ë nyan ke yen thɔn wut anyïdï. So, ë yen ë din tueŋ, kɛrɛn kën about miɔɔr makër, ku jäl dhuɔɔr jäl ke yen nyïïr ka gɔ̈k. Ë kënë wek kɔc kuɔ, ë piath, acan bï këdɛ bï ya juiir, acan ago lɔ tëde. Paan ë cɔl Pathuyith or cɔl Thoibek, bɛ̈i ke luɛl kek dïtic, acie bɛ̈i kuɛi kek, a bɛ̈i nyiɛɛi kek, ku Pathuyith anyiɛɛi, aca kucic. Yen wek kɔc kuɔ, ɛn, wɔk man thiɔ̈k ëmënë, gɔl raan cï rɛɛn, ku wën Amɛlɛn, Marum, Malith Malak, Malith Malak Kök, Malith Malak, anyi pan Bor, në diɛɛr cï ke ca, Ku ka nyic paan Pathuyith ë diɛɛr cï ke ca. Awäär lony ë diɛɛr tënë wäär yom këdäŋ, yom Kamis. Diɛɛr juëc ke Malith Amalɛn aa röt thïn. Malith, ë Malith Akuɔl kun. Malith Akuɔl kun, Malith Akuɔl kun Agɔɔt. So yen, Malith, ë Malith Akuɔl, ku muɔɔrdiɛ̈ aye cɔl Ayen Athiäk, Athiäŋ kun, ku Akuɔl kun. Athiäk kë kɔ̈k, yen ke ler ë man Malith ë kɔ̈k. Na jëlku bɛ la yök, ke wɔ bɛ la yök, wɔ në Malith ë Pathuyithic, ë ba lɔ ŋa rem, Adol Amer Aŋɔ̈ɔ̈c Aɣɔɔc, yen ke kë kɔ̈kda. Adol Amer, ë yen ke thiaak Alian, raan ë cɔl Kun Nai. Bɔ̈ jiɛ nyïïrken ke jiɛ ke dhiëth, jiɛ man Malith jiɛ dhiëth, ku jiɛ man mama jiɛ dhiëth. Yen ëmënë, aye nɛ̈rkuɔ yïk lueel ku lueel ai, ë kën yïn ket, aye Alian lueel ke këda, ku lueel arem ke këda. Na lueel awe wa, a lueel awe wa Alian yöŋ yï we jam ye këduɔ̈n ka lueel Malith ka. Ku wën nyan kɛida ka wën Ayen Athiäk. Paan kɔ̈k ka Amer Aŋɔ̈ɔ̈c Aɣɔɔc. Kë yan jam ku luɛl ka ca, an cï Pathuyith aca kucic, an cï lɔ thïn. Ku ɛn nyic tän tɔ̈ Pathuyith, ayïn raan nɛn aket këde, ë ka yï ker ke nyic. Yen wek kɔckuɔ, ɛn cïn të dït ban ɣet thïn. Ɛn cï kë cï këthiin ë tɔ̈ kenë ɛn, yen ke kë ca lueelë, ku kë tɔ̈, ë ya juɛɛr cï looi, raan ëbɛ̈n aca leec, raan cï rɔt gam, ë ya kë thek ke yï raan, acan bï kɔc ke nïïm kuɔɔt në këdu, ku kuut kɔc ke nïïm yïn ke këpiɛth. Ayïn kɔ̈k piɛthkun kɔ̈k ayï ke yɔ̈ɔ̈t tueŋ. Manë kë yen ba lɛ̈k week, ee we wut aɣeec Bor, bï Nhialic bï të bï ka ke bei thïn, bï cuɔɔt tic, ku bï kɔ̈k bï kek lɔ̈k tääu thïn. Ku bäkï raan dɛ̈ŋ nɛŋ kë piɛth bï luɔ̈i week, raan dɛ̈ŋ bäkï bɛ luɔ̈i kë piɛth, ku bï rin bïkï tɔ̈ ya. Acan dhëëŋ acie kë thök, dhëëŋ ë kë riɛmic, ku dhëëŋ ë kë cï cak kɔc. We ca ke leec ëbɛ̈n, gɔl, we kɔc aɣeec Bor, nyïïr, ku ye Uncle Caudit, ku brother Konayɔm, brother Jehak, brother Mariara Kenya Yɔm, I mean, Mariara Kenya Cieŋ Dɔr, ku brother Chol Wel, Chol Majöŋ Wel, brother Manyɔk. Nyïïr ka ɣeec Bor ëbɛ̈n, ë de ye Nhialic ye tɔ̈ kenë week. Kɔc tɔ̈ në Akan Maleng Aliɛr, ɛn cïn dɛ̈ŋ ma. Okay. Brother, ca lec yadäŋ, ku jël a. So, kë yen tɔ̈ wek kɔc kuɔ, kë piɛth, ee piath bï ya tɔ̈. Ku Nhialic ee yen ka nyic kööl däŋ ben kë piɛth ben ë bɛ looi. So, në bï, të bï ka ke bei thïn, bï thiëëc, ku bï wɔ cɔl piɔl guur. Ku buk röt ya neem, ë manh cï gɔl, ku ke manh cï bï thök, kuan bï ya cath, ku laar, la wut Pathuyith la neem, kɛn tekic në kë cäk luɔi an ë köölë. Ku na laar kɛn bï ya lɔ, kɛn ë mɛnh ba ëtɛ̈ɛ̈n, ɛn cï bɛ ya lɔ, kɛn ë mɛnh ë nya. We ca kek leec. Thank you. Thank you. Thank you. Shukran. Jɔl a këduɔ̈n wek kamaan, wek cuk mac arëët, ku jɔl a wën thiɔ̈ɔ̈ŋ, yïn cï lon piɛth looi, ku lon piɛth ayï looi arëët yïn Ayuɛn ya thaar ëbën. Thank you. Jɔl a Jɔk Bol, yïn rɔt gam arëët, yïn ku tïŋ ka cï Pathuyith ke looi. So, Nhialic ku kenë yïn. So, Yïn loi lon piɛth. Amɛn we bï jäl la tueŋ, mac yïn ca muɔ̈ɔ̈th, we cu leec, ku alɛɛc dak ë Kenya. So Nhialic kën wek, ku ba jäl nɛŋ, ba wɛ̈tduɔn akër ba jäl tääu. Ee yen we ca ke bɛ muɔ̈th ëbɛ̈n, we kɔc tɔ̈ tënë. Kë ka ba kɔn lueel, yïn ma yïn cuku lec. Aluel, nïn ë kë lɛn ya yuur, so yïn cuku lë buk yï gɔ̈ɔ̈r ëth. Anɔŋ kë ca looi ku luaar ke tuɔm nïn ë dhaman diɛn ca tak until ka ke ka ba kek looi abï ke tek. So nïn acïn kɔc gɔ̈ɔ̈r. Yïn lë buk yïn lec, yïn kën gäu yïn cï wä deer. Can baŋ ca deer, ee yen ke baŋ wën yeku tïŋ ke yen baŋ dït arëët tëŋ wɔɔk. Ku baŋ cï teek, tɛ̈dɛ̈ŋ acï dhiɛl teek ke ye wël ke bï ke dɔm piŋ. Ke thiin cɔl advice, tɛ̈dɛ̈ yen baŋ ca daak. So acïn të dït ca daak arëët yic. Ku ka lë buk luel ke wɔ ye nyïïr ka ɣɛc Bor can, thank you can ca bɛ̈n, ku ba bï ya party yen. Ku luaar cï ŋadï cïn wɔ kɔn tɛm thok, wɔ cï dhiɛl bï la döŋ ë studio yic, I think, ɣɛn ku Ayuen, ku Akim, ku jɔl a yïn. Alɛc, wɔ cï röt bï gäm alɛc, ke wɔ ye kɔc ke cï döŋ, ku raan ke ke cï jäl ë studio yic, can dhaman ë cï thök. So yïn mac, alɛc yen aluel ku can ca nïn du ca pol, ku ba bï tök kenë wɔɔk, ë dhaman tɛ̈ wɔ thïn. Ku jɔl a kɔc kɔ̈k cï röt gam. Can yen kɔc kɔ̈k rëër, yen kɔc rëër ë live Facebook tök tënë, acie ya kë thiin niɔp yic, acie ya kë thiin koor. Ë ya lon dït awai, na cï kɔc röt gam bï lueel ka looi, ë ka ye luɔi të kɔɔr piɔ̈u. Aca lueel wun, aca lueel ke wun ë bäny, can Pathuyith ë paan ë bäny, ku jɔku bɛ lɔ Anyidi ke paan ë bäny yadɛ̈. So, a bäny ka ke thum ke nïm. So, yïn, yïn Deŋ ë bäny duɔ̈n Anyidi, ku bänydan ë Pathuyith bɔ̈ ku jɔkï yök kaam ë cï tënë. Ku jɔ ruɛi ruɛi cï lɔ thïn jɔkï röt mar. So, kënë yen atɔ̈, yen ke kë tɔ̈. Kë ka ba looi në, ca lueel në, maybe kɔn ayɔm nɔŋ wɛ̈t töŋ dɛn bï lueel, ku bï ke na nɔŋ tɛ̈n ke thïn ke bï lɔ, or na ye bï ke daai tɛ̈n ke bï daai. But then an wɛ̈ɛ̈r kenë dhaman. Aja kuc na yak tïŋ, but then an wɛ̈ɛ̈r kenë dhaman can aca lueel yak na ka ba thök. Acïn dɛ buk bɛ lueel, ajɔ wac thök nia. So a nyïïr ka bï jäl bɛ̈n wac thök, acïn dɛ buk bɛ lueel. Okay. All right, na ca thök yïn, na ca thök we wɛ̈t thii, ke we nyïïr baŋ cï jäl döŋ ë baŋ duɔ̈n. Can yen aba dhiɛl bï dhim cök alë të nɔŋ të kaar ban ë dhiɛm cök thïn. Can Ayuen aca tiëm nyin ni, kɔc ba miäu dhim. So, wek, cak röt ca lääu, ku we nyïïr we ba ke yiɛn ë dhaman duɔ̈n aba cï koor ku, can buku tee. Can an Ee yen 25 minutes. Të ban athuai tääu thïn aca looi wun thɛɛr, so yen aɣɔ̈r. Yen malë wɔ ke cï pale, ake cuk ke wiɛr wäär, wiɛr dït wäär loi rɔt ë Juba. So malë, du aca jam. Aca kɔɔr ba jam, aca kɔɔr ba jam kërë wiɛr aca na la wiɛr ala. Mariar wai wai bï thok du lep cuk. Ee 2-0, kɔc kɔ̈k aliu. Ee 2-0, ku ye dï manë. Okay, so nyïïr. So we nyïïr. Fadhal, flow we këduɔ̈n. Yen ajɔ, ajɔ. Ayuen malë du ajɔl wakɔ̈u. Ku yen manë 3-5, ee 3-5 manë, wɔ nɔŋ TV ke diäk, wɔ nɔŋ TV ke dhïc, ku ke three, ee three, ka Pathuyith thok yen. Pathuyith ë nɔm diäk abac ku we pale we juëc arëët. Ye cɔl ŋu baai dï, we Pathuyith wɔ lic. Na jɔ wɔ yen këdït cɔl Anyidi. So, ku lok ke yuir, ee kë piɛth arëët. So, kënë ee kë buku thöl, abuku dhim ëmënë, buku dhim. Cɔ wɔ ca dhim ëmian, can ëmian ka ba thöl dhim Ayuen. Cɔ ca dhim ëmian. So, nyïïr, flow ee këduɔ̈n, Acol Mayɔm Kuɔth. Na yïn bï kɔn ŋɔ̈ɔ̈r, ke ku bï yï wai wai bï kë ja bɛ̈n, yï wai wai ke kën a dɔm. Na bï ŋɛk kë thiin de ya luel, we ba ke ja luɔi timing, ëman ë can ɛn cï ja bɛ̈n ëman ë mac thok. We ba ke ja luɔi timing, can dhaman dït acï thek. Can ɛn kɔn ba rɔ riɔu. Aca wai wai ca luel war ɛn ɛn kɔn ba rɔ ja riɔu. Na jël abɛ̈n ala kir kan bï rɔ riɔu, can Anyidi akar ba ke riɔu. Ajɔ kë problem, I think in ku bɛ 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 tɛn, I think, la bɛ la piɛth jam. Yen cɔk bɛn in ku dhil nyai thïn. Ayuɛn, aca dhiɛl, aca dhiɛl të kaar. Tɔm juar, tääu volume nhial. Tɔm juar. Ayuɛn, de kënë tääu. Ayuɛn, yïn acie munasib kën wɔɔk. Acïn raan lɔ ku yïn. Ayuɛn. Ayuɛn, din kënë de kënë tääu, can jal amar, piŋ kënë, Ayuɛn. Aca jal amar kën. Ayuɛn. Din ë ca luel ba ɣɔc wäär. Ayuɛn. Mariar Yɔm. Jɔl Ayuɛn, ka kïn jɔl Ayuɛn. Ayïn tiɔm tääu diɛɛr ke diäär, ayok cïn këdë. Nyaluɛth acï jal, Nyaluɛth acï jal, acï wën ë nyin, ka dïn Nyaluɛth akën ye. Adï Nyaluɛth. Ayuɛn. Ayuɛn. Ayuɛn, tääu din, tääu din, can yen diɛɛr, tääu ke diɛɛr, jaka tääu ka ke a diɛɛr. Ee ɣɛn ka yï la kɔɔr, can ba bï bï. Ku kënë baŋ nyïïr man jiɛm wɔk. Tääu din nyan kɔɔr, nyan kɔɔr. Aiwa, acï tuɔŋ wën. Yen ke din nyin ke kënë. Tääu Ayuɛn ë ca la kɔɔr dït. Ha? Ayuɛn. 9 o'clock. Okay. Ayuɛn. Nyïïr. Raan yï luel, raan yï luel ya Ŋɔl ë Deŋ Nyaŋ ë ŋadë. Ë ŋadë wën nyanda. So ŋa yï wɔ jam nhial, diɛɛr juëc tɔ̈ nɔŋ wek, ai ŋadë akɔɔr wai kënë wɔ. Ŋɔl Deŋ Nyaŋ pɛl apale. So mɛn diɛɛr yak lɔ ŋadë anɛ diɛɛr wɔ. Ma ke Pathuyith ëbɛ̈n ka cak ja luel ajuɔŋ ɣɔn ye go ye ɣool, ke Pathuyith ëbɛ̈n ka cak ɣool pale tën. Cak a kɔc wiɛr Mariar, cak a kɔc wiɛr. Dït aje nyai ben. Cak a kɔc wiɛr ke rim Pathuyith ye ke pale ke. Yak wɔ jäl ɣaac amääth can wɔ biäk duɔ̈n ya. Thank you. Awɔc, pale nar, pale nar wuɔr. Oh. Ku cuk bï cie wak abï dhiɛl a nar wuɔr ale, wak ë. Ale, buɔk ai nar wuɔr. Ajo ya dama jam thul. Ba kɔc bɛ ɣɔc, ba kɔc bɛ ɣɔc wa dide. Aba ka kuɛn ni. Nyire. We luɔi ke timing. Ci dama na thul. Ba ba juak. No, ba ja ba juak, ke live ba lɔ kuany cök të rɔ luɔi, cï kë rɔ kulwar. Okay. So wai pathol, the flow e kudu. Okay. Ba gɔl yi. Ee yen we panda. We panda Pathuyith. Ku we panda pale. Panda yo. Panda yo. Panda yo, ku ye le be. Abi riɛr. Sorry, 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 but yeah, wuror kia. Ke thɛɛr nya e nyir yɔny pande. So, cïn kë dït. Especially na ca nya të wuti. Nya të wuti, nya cï bɛ̈n wunden. Ee yen we wëndɛn cie ku jël a wët bɛ cie ku jël a nyir aka cie a lɛc ka dhuɔ̈k wek. Wɔk wac bï jam, cïn kë dït bï lueel. Ee miɛt piɔ̈u ëköl acan bï wä nïm bɛ kuɔ̈t. Wɔk wä tɔ̈ lockdown, but acu them acan ee kë cï lueel ake kë loi. Yen ka cïn wä bɛ̈n bï wä nïm kuɔ̈t tënë ku bï looi. Yïn cï ɣo nyin, madam. Okay. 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 Yes. Aiwa. Yeah, kɔɔr bï tïŋ kɔc tɔ̈ tën, kɔc daai. Akɔɔr bï tïŋ kɔc daai, na ye gëm tök tïŋ ka le cï ya thian ënɔ. Oh, okay. Thank you. Ëna jɔ, ë beautiful, ë beautiful, ë beautiful. Okay. Ë paliŋ pande kënë bɛ̈n pali beautiful de. Cɔ mɛnh wut ye ca jam. Wai, wai jam. Okay, thank you. Ee yen we wɛ̈t bɛ̈c cä, we wunda Pathuyith, aa lɛc en ke kë dhuɔ̈k week. Wɔ ku wa nyïr ke Pathuyith tɔ̈ rëët na cïn kë dït bï lueel. Raan yen acuk yen këda bɛ̈n be guur, ee yen Acol Mayɔm. Ë tɔŋ ɛn aya cɔl Acol Mayɔm, acie wac dië wei atɔ̈. But ë nyan kɛ̈c. Ë cï uncle ë cï lueel. Okay, wan. Ë cï uncle ë cï lueel nhiam man ade ke an wur tënë, an ke dït, an ke dït ë paani. Ya wu, na ta wur tënë, ka piɛth acän ba gɔl. Ɛn acïn kë dït ba lueel but. An cï Acol Mayɔm yen ka be guur. Ɛn alë ba lueel ke wac dië dït de, but ë nyan kɛ̈c dït. Ya wu, wɔk an cï bï jam arëët, ɛn ake nya yïn kuɔɔt, ku ɛn ala piööc yum acän cu bɛ dhuk paandït ë cɔl Anyidi, paan Kawaja, tim Anyidi. Wɔ rɛ̈ɛ̈r apiɛth, acie paan nɔŋ kë thöŋ ke ye. Ye paan cï rin cath. Ya juɛɛr palek nɔm apiɛth. Aiwa. Martaba nɔm. Yen ë paan Anyidi, kënë paan thöŋ kën yen ë paan cɔl Aŋɛc Bor. Yen ka dhil tuŋ kën yen. But piny nɔm, acïn paan dhil tuŋ kën yen. Ë paan yen ë kuɔŋ ë tɔ̈ agen nɔm. Yen acïn kë dït bä la thïn. Yen nyaŋ, bï nyaŋ bɛ rin luel, ku bä col, bä tɔŋ ë rin luel, ku acol, yen ka bï barnamij da, yen ka bɛ guur. Yen acïn kë dït bä la thïn. Ka lɛc ka dhuɔ̈k wek kɔc cï time duɔ̈n thöl, ku ba bɛ̈n tɔŋ wɔ ke köl, ba ke loi ku, ba ke piŋ. Ayan ɛn we dhuɔ̈k lɛc, we dhiɛp, we paleŋ tɔ̈ ë kamera nyin tënë bɛ̈n, ku paleŋ lɛ̈ɛ̈r tënë ku raan ëbɛ̈n, ku kɔc daai ëbɛ̈n piny nɔm, alɛc ka dhuɔ̈k wek. Yen an cï kë dït bä la thïn nyan. Thank you, man Ayol, yïn cuk leec ma. You're welcome. Yeah. Yïn cie tik nya. Okay. Ka cak muɔ̈th kaman, jɔl a wunda Pathuyith, pan ëbɛ̈n, ka cak muɔ̈th arëët. Ënë raan jam tënë ɛn cɔl Nyaŋ Pathuyith, Nyaŋ Pathuyith adɔɔr. Yen acïn të dït ben wɔ la thïn. Wɛ̈ɛ̈r ke kënë cä ke cï lueel. Jam abï tɔ̈ nɔm wäär ɣɔn cï, ke raan cï riëëc la thïn. So, aril kɔ̈k abuk ke lueel, wɔ piŋ. Go bï lockdown ka tɔ̈ thïn. Go wɔ ke piny röt nhiɛɛr, Nhialic jäl rɔt wek, wek ke Nhialic abuk bɛ dhiëc, cɔl kual abuk dac thïn. So ɛn cï bï bɛ la tueŋ arëët, ɛn Flora la yom kam ayo. Okay. Yeah, hallelujah. Amen. Yeah, we cak muɔ̈th, we cak thiëëk ku dual kɔn daai wedhia. Në rin ke Yecu Kërtho. Wɔ cï Nhialic cuk leec acän cï wɔ gël in this tiny time. Buk thal cïn kën buk cuɔp, ë kony duön Bɛ̈nydït. So we yak muɔ̈th arëët, kɔc Anyidi. Ku dual diɛ̈ ka yen week. Ku wɔ cï piɔ̈ɔ̈th nhiɛɛr në tɔ̈ week kɛn wɔɔk. Anɔŋ kɔc juëc cï cieŋ wɔɔk kën bɛ yuɔn keek. Cï man wun Yɔm. Wun Yɔm Ayuɛn, wɔ cï nɔŋ zaman wɔɔk kën bɛ yök, yen ke cɔk yen ŋɔɔk. Yen ke cɔk Akan Malek. Wɔ cï nɔŋ wai wɔɔk kën bɛ yök wan kɔc. So we yak thiëëk ku dual arëët, kɔc Anyidi. Jɔl a nɔ̈ɔ̈c ë cuɔl Majöŋ Wël. We ca kek muɔ̈th arëët. Ku ayï röt thiɔ̈k, we ca ke thiëc ë rin ke Nhialic, mïth ke baai. Thank you. Ku lec arëët. Paan diɛt cɔl Pathuyith acan kɔc kua muɔ̈th thïn kedhie, kɔc tɔ̈ kën Ajɔbol. Ku Ajɔbol, ku dual duya në wän määr. Ku jɔl a wulin de cau juŋ cau, ku cuk lec time den cï yen wɔɔk, yen bï rëër kën wɔɔk, kën kaman kɔ̈k. Aye wɔ yen lec, ku bï Nhialic wulin de cau dït aca yök piɛth guɔ̈p kën wɔɔk. Ku köör abuɔl do kën wël piɛth cï kë lëu wɔɔk, cuk lec yɛda, ku jɔl a kuɔɔt. Kuɔɔt atuel yïn cuk dhuɔl lɛi, cän ba tɔ̈ wën wɔɔk. Mïth kɔc kuɔ acie easy, acan bï kɔc zaman cït kënë bï tɔ̈ ke rɛ̈ɛ̈r tök tök, acie easy. But kë cï lueel lɔ, kë cï gam ke looi. Tɔŋ kɔc cï röt gam bï këden ë looi, aye nyuc ku luk bï taai. Yen ë Nhialic ka ca dhuɔl lɛi, në tɛ̈n cï wɔ tɔ̈ tënë, ku ajuɛɛr cuk looi, ku acï bɛ̈n tut yen, wɔ cï thiɔ̈k ënɔ, wɔ bï dhiɛl, wɔ diɛl thiɔ̈k. So, ë lɛi ka dhuɔl Nhialic. Binisba le Deŋ Nyɔŋ Nhial, ku jɔl a Mac Nyɔŋ Nhial, we ca ke thiëëk ku dual, mïth kɔc kuɔ. Yeah, Pale ë naat wuɔr, fɛlɛn. An Pale töŋda. Ku Pale acï rɛkic ëbɛ̈n. Pale an Pale në rou. An Pale na nɔm ciɛlic. Apïruɔ̈k, ɣer cï kec. En ke Panɛɛr baba de nɔm ciɛlic. Ku Panɛɛr de mama de. Yen ke kuc dɔk. Tɔŋ kɔ̈k ke mën. Wɔ kɔ̈k ke raan, wɔ kɔ̈k ke Panɛɛr da. Na nɔŋ kë cath kën ŋɛk, ke ŋɛk tök kën guɔ̈p de ku jɔl tɔ̈ yï thïn. Na ye luel arima, ai röt ai cath ke raan ëbɛ̈n aye tïŋ ke nɔŋ kɔ̈k riɛm jur. So, Panɛɛr da, we cuk ke welcome, wɔ cï piɔ̈ɔ̈th nhiɛɛr ë cath cath tɔ̈ kën wɔ. Ë kën yen ke lëu ba lueel. Ku jɔl a kɔ̈k bï wën tɔ̈, acïn të bï wɔ ke bɛ lueel, cïn Nhialic ka cuk dhuɔl lɛi. Ku Deŋ Nyɔk, acïn jëë de mɛn, bï Nhialic bï promote, bï ka piɛth cït kɔ̈k, cït ka ke bï ke bɛ looi. Ku bï Nhialic bï dhil de ca ɣɔ̈ɔ̈r. Ke ka ya mïthke, aya mïth akɔc kuɔ. Deŋ Nyɔk ëmën, ëmën mïth akɔc kuɔ dhil kuɔ. Ku wɔ cök ciëën. Can anɔŋ wɛ̈t amathiɛn ku adhil töŋ kënë cau da cam anɔŋ, cau baba. So Deŋ Nyɔk ëmën. Ku na cï wɔ cï keny wɔ mïth akɔc kiɛn bï ku yen. Ke dai mɛn raan dït ëmën kënë ye jal kun nhial. Mɛn kuc aye jal kun nhial. Aye kuɔl lɔ abï dhil de käi. Të cïn tim tök adhil. Ku na bɛ̈r mɛn kuc de la yök ba lɔŋ de. Ku bï yïn consider kïn mɛn thïn. Kë ka lë bï luɔi kë cït kë cuk luɔi Deŋ Nyɔk ë köölë. Ee këde kɔc nyic röt, ku ke amal insania. Ee kë cɔl inu, acän bï raan bï dun de jäl tak, ku jël tak ke we cï nyiëëc wën yen, ku ka cï nyiëc, ku ke meth the same time. Deŋ Nyɔk ayok leec, acïn bï wɔ leec, wɔ ka ye dhuɔl lɛc, acän kën dun de acïn raan. Acï bɛ̈ɛ̈i jël, acï yïk, ku acï bɛ̈ɛ̈i tɔŋ nyïr ka ɣɛc Bor, ku yen acï nyïr ka ɣɛc Bor acï receive with all respect. So, we cuk leec arëët kɔ̈k Anyidi, we lui ka piɛth. Ka kuan cuk ke tɔ̈ luel tëmën aburei. Acïn ke ya nyil pan Adeŋ. Anɔŋ dïn pan de dïn ya wala ya. Luel Apale cïn yic anyil, ayuen cïn yic je kɔr bä ŋɛc. Ayuen, ka cï an bï cï dal. Ka ya jö kën ayuen aka kën ka kë, but pan ka kën. E pan agɔk, e pan piɛth arëët dït. Anɔŋ nyil kua. Kua nɔŋ mac kua. Kɛn bï na cï ke luel bɛ̈n atɔ̈ thïn. Ku baai tënë zatu nyaŋ atɔ̈ thïn, nyaŋda. Ë wäär thiëër Brisbane. Ku yen ke kënë, mane jur. Ayi Pale luel ë nyan a ɣɛc Bor ku ya tɔŋ Mayol ë luel ë. Boy, wun ma kuɛ̈dït. Aba ja puɔl tɛn. Jël kaman, ayuen cuk ja puɔl da, cuk ja puɔl yen adït acï ber bɛr. Bibi nɔm piu diɛɛr ke diɛɛr. Diɛɛr ka diɛɛr puɔl rɔt ajɔ. But yen ayun cɔk nya de. Wut ke tɛɛr, ɛn ke ke ku tin ku pan cɔl Pale yo, ayo wa proud. Wa ya tɔŋ, yɔl de wa ce mi rɔ nyi. Wa ce mi rɔ nyir, nyir ka nyir. Lakin ke kar ba jäl lɛ̈k wek. Ajɔ Bor. Thank you. Nɛ̈r ku aja nyïr. En ke lɛ̈k wek. Wek ka nɛ̈r de Pale. So, acïn nɛ̈r de Pale. Thank you. So, yen acï dït ban bɛ la thïn. Waje cɔk ma yɔm ë tɔ̈ dhil ke bï bɛ̈n. Na cï wan dï raan la, ke raan tɔ̈ kɔɔr bï wut Pale, bï thiëëk ku duaal. Ku ke waidï. Ë nyan kënë babadï. Tɔ̈ dhil ya na bï cie bɔ̈ alë, ke dhil an network bï tɛm wei. So, kuanda wek cak leec, mïth ke baai bï kɔc col köl cït kënë köl piɛth arëët. Aye wɔ bɛ̈ny bï leec. Ku jäl nhiaar arëët ë dïïtë, bu jäl wɔ nïm bɛ kuɔ̈t acän wɔ kɔ̈k Victoria, cï man ra, cï man akï Maluŋ Deŋ. Akï Maluŋ Deŋ ëmɛn piɛth, mïn ɣɔn bï wɔ baai tïŋ wɔ rɛ̈ɛ̈r tök. Ku ka nɔŋ köl yen ŋɛk këde lueel tïc yen. Nɔŋ thaŋ yen ŋɛk leec. Akï Maluŋ ke raan töŋ de kɔɔk ke Pale. Cie wɔ cöŋ. Ku ke cɔ, ku ke nyɛɛi ɛn thïn, ë nyɛɛi pan akë nya yen. Yen ke cï nyɛɛi ɛn thïn. Ku cï ŋa duun nɔm agut mɛn. Kën a yan leec arëët, Hakim. Thank you. Wun ya dït yïn ya leec arëët, ku Nhialic ya däŋ abï cɔŋ duɔ̈p mɔ̈ɔ̈r tueŋ. Yen ke cɔɔk de, na cɔk kɔc jäl tɔ̈, ke kɔc cïŋ, cïn mɛn waida. Acan waida, agɔn runi, ë wa waida. Ku na ye mɛnh Majök, wai malɛn ku, wai malɛn ku, lɛn wai. So, wa kɔc röt rem, wa cï röt rem. Yen ke cɔɔk ka piɛth cï cau juk lueel nhial. Ku jël aköör abuɔl. Yɔm ayuen waidï, acï wa piɔ̈ɔ̈th la yum arëët. Acän bï waidï ku bï tɔ̈ kuac yiic, pan kuc dɔɔk. Acie wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt. Na cɔl cien ke Mariar ake luɔi wɔ. Ke kë cien pande kiën nɔm yɔm waidï, aka cɔl wun yɔm. Kën aye wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt thaa thok ëbɛ̈n. Mu man yɔm yök, aka yeku duɔ̈t tääu wɔ nyïn la. Bu Mariar ake yök, ku wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt. Acän acie easy, acïn puɔth ë paan, cïn thok cïn ber ke gam. Yes. But bï nyan cï pith cï rɔt tɔŋ agɔk, wala bï Kenya cie, bï mɛɛn de piŋde, bï löm ku bï bɛ̈i paanden nhiɛɛr. Ë kënë ë ya cäŋ dït tɔŋ wɔ wek kɔc kuɔ. Ku ka yeku nhiaar, aye wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët ë dïïtë. Although waidï acä nyuc guɔ̈p, but kuat acï rɔt kuc. Kuat acï rɔt kuc. So, Mariar ake, wën kɔc paanduɔn ë köölë, mɛnh ë wac, you are very welcome. Yïn cï bɛ̈n panɛɛnduɔn. Ku kë yok looi, na tɔ̈ kɔc kun ke ruai ëtɛ̈ɛ̈n, ke ka ye them ba kɔc ku thiëëk. Yen ke cï rɔt looi wai kɔc ke kaar, akï loiku, ë luiku kɔc kuɔn ke cäŋ. Yen ke kë looi rɔt. Ku wɔ bï jäl kɔc ëtɛ̈ɛ̈n lɔŋ dït abï acol mayam bï jäl thök. Ku na jɔku thaŋden alɛc jäl bɛ bɛ̈n nhial, ke Pale ŋa col gɔ̈k, abu leec ala wɔ buɔ̈k aca tɛ̈c martabai. Yen wok tɔ̈ ja yen. I'm so proud. I'm nyan Palek kana tɔ̈ you. Thank you. So I'm happy. An cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët, ku ayï thiɔ̈ŋ ca leec. Ku ɛn an bï jäl kɔ̈ɔ̈c tɛ̈n, acan ba wai de yen zaman. Wai wai de? Yeah. Wai wai. Wai wai de. Aluel na yï tiŋ Palek kï nyuɔth ë cin nhial, na yï mɛnh nyan Palek kï nyuɔth ë cin nhial. So ba ke cin nyuɔth. Thank you. Thank you. Yen, before kën wai dït da kën en jäl bɛ̈n. Kën en jäl bɛ̈n, yen aba jäl kan yen din tök ënë. Man ben wok bï tɛc mataba, yen aba kan jäl yen din. MJ Productions. Ayen. Ayen, ayen, ayen. Ayen, ayen. Okay, did it? Yes. Yïn bï dit tääu, bï dit tääu. Wɛ̈t ca lian, tɔŋ arac. Tɔŋ arac. Amari ari lele. Okay, ya luel tääu din, ya tääu din. Din tum den. Okay, ma we nur. Ma we nur, wan lui wok receive. Jɔl a tueŋ ayuɛn ke ka diɛɛr support ba ke tääu. Yes. Yes. Ayuɛn alui wak den kën a jɔt. Ayuɛn anɔŋ piɔ̈u ka ke kɔr bï ka dhun nïïm. Jɔl a tueŋ. Duɔ̈k aber gɔ̈ arëët, duɔ̈k aber gɔ̈ arëët, Pathuyith adït arëët, ala thɔ̈c la yen nhom la määr. Welcome. Okay. Wek, yïn ca leec arëët. Ayuth Thiɔ̈ŋ. Ku jɔl ya Abiar Bol. Ajɔ Bol, sorry. Ajɔ Bol. Abiar Bol, okay, nyan ke. Pial go nyan koor ke kënë. Pial go nyan koor ke kënë. Yen Ajɔ Bol, yen ke kënë du. Yeŋö ayuɛn yen atau kuur, jan cï be kuur run, aca lueel wa run an cï cïn kuur yen tɔ. So, kek le yen aca kuur ke. Abiar ka dit, abiar ka dit, yen ke ŋan lueel aca abiar ka dit. Du be diɛɛr yen ke ye wɔ yï lɔc wɔ. Okay, wek ca ke muɔ̈th arëët paan Anyidi. Kööl ë kööl piɛth arëët. Cuk muɔ̈th arëët ya. Cuk muɔ̈th arëët Mɔlɛn. Yeah. Yïn ca muɔ̈th, gen athɛl mac, yïn ca muɔ̈th arëët. Wai du Athiɛŋ Athel ë tiŋ wulëndiɛ. Wa Athiɛŋ Athel tiŋ akɔl wal ya. Ë tiŋ wulëndiɛ. Wa ë ruanda kënë wan awek. Kan ë cï ke lueel kek aa ka ke tɔ̈ apiɔ̈u, go köör, go ke lueel apiɛth, ku ber cak ke bï lueel. Can Nyaluɛth Yɔm ë tɔ̈ kën wɔ thukul. Ku Marial acie, yen ke Nyaluɛth Yɔm akuɛny cök ë tiëm man cïn ë ca thiak paande. Amɛɛnde acï kuɛ̈n wäär, ake cɔɔl ë lar Canada. Ye miɛt piɔ̈u yïn de. Yɔm ayïn kuɔr acït ke pïïr wɔ yiic. Fa Marial akei. Nhialic duɔ̈n ka kënë wek ku tiŋdu. Wek wedhia, go ya lɛŋ col man ku luaar cï rëër kënë wɔɔk kënë tiŋde. Acuɛny col Mayen. Nyan col Mayen agöl. A kɔk abiar kuɔɔr nɔŋ wɔɔk. Fa wai dhieu ke lɛŋ luɛɛth. Ku jɔl amande. Ai, ku mama de, e nyan kɛ̈da Baidit. Nyan kɛ̈da Baidit ku tiŋ wan madha. Ke tiŋ col Mayen. Col Mayen agöl, aya biar kuɔɔr. Kua yam kuɔɔr. Kua wai dhieu ke lek. Yen ke cök, Agɔn Aliɛr. Agɔn Aliɛr lek, e cï rëër kën wɔɔk tënë köl wäär. Ku ka cï dhuruk ke paan ë ŋɛny la pën ëman yen ka kën en bɛ̈n. Alec ku arëët. Ë wɔ yen ɣööc juëc ka cie wɔ ŋapac. Yen ke cɔl, cɔl Majöŋ Wël, an ë dhiɔmde. Wun alɛc, wɔ kɔc ala nany mat. Okay. Yeah, fa an ë dhiɔmde, alan cï cä baai tɛ̈ɛ̈n, ayan dhiɔm baai. Wek dhiam, go ya, Akan Malek, atɔ̈ ke keek ariɛl tɛ̈ɛ̈n. Yeah. Akan Malek bɛ̈ny, yïn ca muɔ̈th arëët. Ka kuɔn wäär ke pandan wäär cï la tueŋ, acï wɔ ke röt nyic ye yï ŋa. Na yïn ca raan kuc thɛɛr, ke wɔ cï röt tïŋ. Akï Maluk, wën ë man Ayaŋ Aliɛɛr. Acï raan de ya tïŋ ke wɛ̈ɛ̈r ba tënë kɔc cöt yic. Ake nyan tënë kɔk, ana nɔŋ ke bɔ̈ ëkö. Ë ka kääc nyin kɔc cöt yic, ku jël adiäär kɔc cöt. Ku awec cak riak kuɔl cï riam, cak aman yï we mïth thii kor. Thank you. We kääc rin ke wär kuɔn nïm. Thank you, Waidia. Ai. We wedhia, ku jël a Deŋ Nyɔŋ Nhial ku mac wedhia, we cak muth arëët. We cï wɔ thiëëk yic, aca raan cï ta, ë cï ya thiëëk yic. Ku bär ku dhuk yic thiɛɛr raan, cï të cïn ë ta thïn. Aca dït alëu tom cï dït abac kënë ku tom ë ker, but na cï lɔ kuat yic wala cï, ë ka tak yöŋ yen ë ŋɛc yï ta ya ku ka cï raan nyic cïn. Lazim ba lɛɛc, ba dhun ama lɛɛc. Yen ke kë tɔ̈. Nyïïr akëc kuɔ, a lɛɛc kek arëët. Kɔc cï kɔc tënë wɔɔk. No, it's okay now. It's okay. Wɔ liu ku wɔ cï kë looi kɔc juëc acuk looi. Nyïïr akëc kuɔn kääc kën wɔ wedhia, yen ke cök ë cau juŋ cau tɛ̈n. Ë wan maath, ee kë cït alip ku kith ke dhïc acï ke yiëk. Acie ye dhöŋ ku family de bɛ̈n, acol Malual. Acï looi. Awɔl Amuom Deŋ atɔ̈ Canada. Ee yök 500 US. Na ye panda tënë ke 750. Ee tiŋ cau Maŋuaŋ Juk, na nɔŋ raan nyic Diktor Cau. Ee kɔc kën wɔɔk akɔl ku wɛɛr. Atɔ̈ kën wɔɔk tënë. Yen ke cɔk diäär kɔ̈k ke wɛ̈t amathkuɔ. Akɔc kën wɔɔk. Lith ke kënë. Ee la ke wel. But yen wɔ tɔ̈ coronavirus. Nɛ, nan, wɔ läŋ Nhialic ëman ë buk dɔc thöl ku buk bï nyïïth ke dɔc kɛr baai. Piɔ̈n cï ke röt gam ke cï riɔ̈c, abï bɛ̈n ëwënë. Aya Nhialic lɔ̈ŋ bï Nhialic ke bɛ jɔl abï lɔ ɣöt kenic. Ee yen kɔc abuk ke jäl lec live da wɔ pɛ̈i kuac cie kënë. Lith ke kënë. Ku ke wel. Ai. Ku ama ɣɔn ne cï cau juk lueel atɔ̈ tëde. Anyïn thiöŋ. Kënë kakun yï ke looi acuɔth, yïn cï kan kɔc kën wɔɔk kööl wäär, yïn cï kɔc kën wɔɔk ke köölë. Thɔ̈du aba yök. Ye thok ka ye miɔɔr. Abï nyïïr ka ɣɛc Bor jal looi, can ba ka piɛth aa looi ya. Yen abï liu wek akuɔn ne cuk ke lueel yic abï tɔ̈ piny. Kua këdu atɔ̈ ya. Week, we paan Pale, we cak lec arëët, ku we cak muɔɔth. Nhialic abï a tɔ̈ kën week, alɛɛc ca lueel cïn dɛ tɔ̈ alɛɛc kɔ̈k. Na ca alɛɛc lueel këdɛ tɔ̈ ye kɔ̈k aliu. Kua alɛɛc ca lueel acï wɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Ku në Nhialic bï wɔ ka jɔ tɔ̈ wën ë cau juk mïth ke wɛ̈t amɛth. Ya ke nyan duön duön ye nyan ke, ku ya cɔl nyan wän. Aku yï ku kën a cɔl a wai de, kan cie piɔ̈u miɛt. A cïn a wai de, kan cie piɔ̈u miɛt arëët. Bɛ̈n raan. Yïn a, yïn nyan a yïn, yïn nyan wän mat. No, no, ca juk ŋadi. Atɔ̈ ya. But yïn nyan wän mat, yïn nyan. Yen ke tëde kënë. Acïn kë ba lueel arëët adï ca jam. But kɔc aa cieŋ adï looi. Yen tho ayuen abï ya 500? Yen ke tɔ̈ ɛn thïn kënë yen a yuen thiɔ̈ŋ. Ayuen akɔɔr mataba thödu ba juiir. Ë wok, ë wok, ë wok cï thɔ. Yen ë thɔ lɔ ke yin, cie thɔ bia jɔ, bia juiir ke bɛ̈n nɔŋ cuk ayel, acie ke bɛ̈n ke mataba. Kënë ayel, ya. Ayen thödu ka kënë ayuen thiɔ̈ŋ. Ku kënë acuk loi wɔ pɛ̈i, Pale acie cin tääu. Cak aman ne ye we lueel ka kën ku luɔi yen, acie ka kuɔ wɔ pɛ̈i. Pale cï man ne cï we col ma jiëŋ wel tïŋ, go päär kënë wëu këde. Akë Maluŋ Deŋ. Ku jël a Agɔn Adït Leek. Ku jël a Mac, Many Nyɔk. Ye ŋa ku jɔ kuɛn ma acie wɔ wɔ pei wɔ ke nɔŋ Adele Ŋɛk, yeku lueel. Ku Leŋ Col. Yen, kë ba mar wek ke Leŋ Col ë bɔ̈ kënë Monday, aja jö. Ba mar wek. Aja, yes, aja jö, yes. Aja jö ni aleluya, ka riric ku luaar, ku ker, ku lueel ka piɛth, ku ke atɔ̈. Ëtënë yadë. Yan, wulëŋ rith kë cï rɔt lip ke rou. Acï ke ye. E ya lip ke rou ke 95 gony, go ŋade, man kou. Athiëŋ Majaŋ Nhial, go ŋode, go 50 go bɛ̈i. 50 den atɔ̈ kën ka wɔɔk ëtënë. Ku ka ken aya lip ke rou ke Leŋ rith. We cï kɔc, mɛnh nyan kuɛ̈duɔn kɔ̈u. Ku we kuc dɔ, we cï kɔc, wa cï piɔ̈u miɛt ëköölë. Ëkööl wäär Mariam nyan ke yɛn acï piɔ̈u lac. Ye, anɔŋ jam tɔ̈ wɔ thïn. Aya lueel wɔ tɔ̈ jamic, yen ke kën wɔ bɛ̈n. Aye, yöŋ cï we jɔt, yeah. Mɛnh nyan ke dun be diɛɛr, ane tɔ̈, acïn bï piɔ̈u lac, ane kuan tɔ̈. Acan Mariam nyan ke gɛ̈r paande, aya lueel ka piɛth Bor. Mariam ya wɔ cï piɔ̈u miɛt, ku lɔ looi Paris, Pathuyith. Go dhorip, go miɔɔc piny dhorip piɛth yïn lɛ, ku bär ku kääcë. Yïn cï bï kɔ̈ɔ̈c, ku bär ku yɔm ayuɛn nɔm, ku gam dhorip du a Paris, ku rɔn a Pathuyith, atɔ̈ yɔm ayuɛn thïn. Na nɔŋ kë cï bɛ̈n ke pan yɔm ayuɛn, ke ka lëu buk ŋade. Alëu buk looi. Acan wa, an ɣɔn kääc an, an cï bï cal kaŋ kɔp adhiau. Cak amɛn yɔm adhil riɛny de tɛt adë ke cï looi. But ka yï ke luɔi wɔk abï Nhialic ke looi pandu. Amen. Ai. Fa wek wadhia, wek kɔc kuɔn wäär kääc kën wɔk thaŋdan wäär ŋiɛc kë. Abï Nhialic abï cuɔl wɔk. Ë bï cuɔl wɔk. Ecïn të ye raan kɔɔr piny nɔm. Ee wɛ̈ɛ̈r alɛɛc. Ku ke thiëëk. Cï man wäär cï wek wa thiëëk ya ba bï nyuc. Të tɔ̈u wa thïn. Adek wɔ tök riɛth wɔ pɛ̈i, but na cin tök ke cie yic ma. Na bɔ̈ cin duɔ̈n ku bɔ̈ cin da ken ke të cï wɔ nyin der. Ku wek cak leec wek Palek. Ku kööl bï wɔ live da jäl ye cï wɔ pɛ̈i wɔ raan tɔ̈ tëde bän. Abuk lueel. Man nyiel Madin Ciɛŋ Kɔ̈u. Ë të cin ëtënë, ku ke tiŋ wën Ciɛŋ Kɔ̈u Adin Kuɔt. Të la bɛ̈n lɔŋ paandiɛ. Kɔc juëc atɔ̈ të man abuk Majök, kɔc juëc aba ke lueel ëkööl të miɛt. Na luɛl kek man ke zaman alɔ, ku kɔc aa lɔ looi looi yic. Ku kɔc aa tɔ̈ coronavirus, raan akɔp dac lɔ baai. Ku a raan kën rin piŋ tënë dun ë luɛl cï rin bï piŋ, të bï rin piŋ ko bï walai liu cök. Ku acï të dït ban la thïn, wɔ bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n në rin ke Bɛ̈nydït. Amen. Thank you. Yeah. Wek cuk ke leec arëët, Nhialic kën wek, kɔc tɔ̈ rɛ̈ɛ̈r tɔ̈, ku lak thiäi alëk Nhialic abuɔ cath wadhia. So Nhialic kën wek, ku wɔ ba yöör ëköölë. Thank you very much. Wek cuk ke leec. Thank you. Fa yïn bï wɔ bï jäl tɔ̈ in contact, yïn col Majök Wël, yöŋ bï rɔt looi, ku ba ke yök de. Ku bï lɔ yïn cara. Yen an cï ŋueny acak kɔn ba col bɛ̈ɛ̈r ke mut tani. Acï group ë bɛ̈ɛ̈r tɔ̈. Na ri yen ë cï wɔ jam wäär, ku kën abu ja ba la thöl ë telephone yic. Thank you. Okay. Yeah. An cï ŋueny tani ka nyiɛc ke baai tënë acie ke ɣääc baai, acï tɔ̈ ŋadi. Acï tɔ̈ wun ë tuli. Thank you. Acï tɔ̈ ke thïn. Tule këdënë. Ai, fa Yen wek cuk leec arëët, malɛn kuɔ wek cuk leec arëët nyïïr ke Pathuyith. So Nhialic kën wek ë lon piɛth, ku ka cï Nhialic juiir ëkööl buk tɔ̈. Amɛn acïn këde, na nɛŋ kë luɔi ke, ku liuku ë thaa, ke nɛŋ kë cï wɔ jɔt. But ku wɔ yï Palek, acïn kë yï kuɔi looi. So yïku nyiɛc looi apiɛth, yen ë dhuëëŋ. So nyiɛckë, nyiɛckë, nyiɛckë arëët. So fa yen wek cuk leec në zaman ca gaam. Ku Nhialic kën wek. So Nhialic abï cin ku na bï ke thiëëi, ku abï ca nin apiɛth mɛn thɛɛi. So ku ca lɔ man Nhialic wɔ bɛ maan ëköölë buk dɛ cït kënë, buk bɛ looi në röt. Inshallah. So thank you. Thank you, wek ca ke bɛ leec wek wɛ̈t thii. Thank you, ca wɔ kony nyïn ënë. Yen acie ca cu them wäär, ca ka man wɔ diäk wäär. Ee ke nyï nyan Bol wäär, ke nyï nyan Aɣɛc Bor ëbɛ̈n wäär, wɔ tɔ̈. So na ca ke da liu wäär, them nɔm arëët. Ake missing da cï lɔ. Ee këde ke kïn en jäl nhial, acan wɔ ke tɔ̈ piny. But man e jäl dhil lɔ nhial. So yen ee ke tɔ̈ kënë yïn nyan Aɣɛc Bor, ku wek ca ke leec arëët. Kɔc aa yen ɛn, akut en ë ca nyin anɔŋ thɔ̈u bï bɛ̈n ke nɔŋ cök kuar. So yen, ee kë piɛth arëët. So yen nyan luel nɔŋ thɔ̈u cï bɛ̈n tɛ̈n, ke luel nɔŋ cök war, acan cï ber taba ka dek acï nyan jɔr yen. So yen. Piɛŋ kënë, wai, wai. Aluel ake kölan, piɛŋ ɛn, aluel Atɔŋ Agɔk le kölan thiëk Deŋ Manyɔk, aluel yïn Yar Agɔk, yïn la paan Aɣɛc Bor, paan yen kɔc cath mataba, paan bäny. Ayen kɔc cath mataba yic, acïn kɔc cath piny. So mataba ka wën, cakë la lar Palek, acie kak Palek, aa kak adöi kɔ wɔ Aɣɛc Bor, wɔ cath keek. Ku kaman bï bɛ̈n abï cath mataba. Mataba acie kaken. I think ajo thɔn duɔ bï dhil le wɛ̈t ke kɔc jɔt. Aliu, aliu, acïn kë yïn ya. Ke kaar ba ja, ke kaar ba mar kin. Ajo, ajo. Cïn wan ma man Yar ë bɛ bɛ̈n kënë ŋadï tënë, ŋadï acï tääu, ë tuŋ acï ke tääu, ku jɔl a ŋadï acïn handbag acï bɛ bɛ̈i 100. So, ë kë cï riɛl. So, thank you, man Yar. Wong, dan awën, dan wën, man Yar jɔ. Dan awën ca nyuc mataba paane Palek, yen kë cï ja yen cök ake. Kë ka ba luel kin, alɛc ka kaar ba dhuɔ̈k wek kɔc tɔ̈ tïn ëbɛ̈n, malec, wek cï ɣɛn a tïŋ kɛn cït kan cï lui rush a bit. Ë can because an tɔ̈ dhël kaŋ kɔ̈u ba jäl, an bï la gɔl thaa 10, so an cï döŋ kë cï 25 minutes, ku ba gɔl të rɔ luɔi. An bï dhiɛl lui rush ëmääth, but acïn të lui yen kërë wut. Kërë wut ë yen nɔ, ku aca lueel ku luaar cök, ku luaar ku luɛl yen. Nyïïr kakë aa ɣalaar. Cï man wën can ë kɔn lëu wek, an rɔ yök kan koor. Ba na la nyuc alë të nyuc ɛn thïn. Ku la nyuc ke lɔ̈m, ke kakë bɛ̈n a wac, bɛ̈n acï raan ke nyan ke. Ë dhiëëthic, ke baba cï nhom nyan kën cï ja dhiëëth kën yen, a wɛ̈t amɛ̈thke. So, ka kɔc cï nyuc tënë ëbɛ̈n, a wac cï raan ke nyan ke. Ku na jɔ raan jɛ lɔ, ja lɔ alë ku ja nyuc të nyuc ɛn thïn, aŋot cï na ye wun pei wun ke cie Palek, ku luel ajɔ ba nyuɔɔc, ë ka luɛl an nyan Aɣɛc Bor an koor. Ku kuan cï nyïïr ake cï a ca laar nhial. An mec arëtic. So kënë, alë ba ne lueel ya. We wut Palek, we dhamanduön cak gam. Acuku lec arëët ku patient. Patient ë këdï la wai. Yïn Deŋ, yïn cï ya patient can dit ku miɔɔr ku cak, woŋ ku cak gam bï la tɔi, ë ka ye la tɔi. Ku woŋ aye tɔi ë piɔ̈u kamit. Yïn cï bɛ̈n Aɣɛc Bor can bï dhuɔɔr ku bï ke bï tɔi. Paan Aɣɛc Bor, ku ya gɔ̈k baden, acï ke tɔi. Të yen wɔ röt yɔ̈ɔ̈th thïn can aluel, ŋɛk yöt gudhude. So gudhur cän wɔ yöt acie, acuku ɣääc abac yen Bor ayoku ɣääc, ke nyic ku ɣɛc kude. Na lɔ ku yöt alë ka nyic ku buku yöt ëdë. So yïn ke yïn ye Deŋ Nyɔŋ Nhial, wɔ ke yöt gudhuda. Acie dit të cïn ë kɛr thïn. But të cïn ë jäl adhiɛm thïn ku jië bɛ̈n ë daŋ wɔ bɔ̈ ku jɔ ku ye tɛ̈u ku thar ë ben nhom, ke wɔ jɔ yöt gudhur yoku tïŋ ke yöt ë wɔɔk cän ŋɛk yöt ë mataba de. So ɣɛn ke ɣɛn an ajɔ, wek ca kek leec ëbɛ̈n, ë dhamanduön cak nɔ̈ɔ̈t tënë, wek kɔc rɛ̈ɛ̈r thïn mën ku luaar gɔl wɔɔk en aŋot cï manë. Acï nyïïr acï kë lueel nhiɛɛr, yen ë thök de kënë, but acïn kë thök. Acïn kë thök, anɔŋ dɛm wɔ bɛ la bɛ̈i mial ë buk bɛ bï yöt cïn wɔ yöt thïn ë. Ke nyïïr ke Pathuyith ëbɛ̈n, ɛn an ajɔl ë ba lueel wek, wek ya kek leec, ku ɛn an proud ë wek arëtic, because wek, aca lueel wën an koor, ku wek a tääu nhial cän ba ya raan dït la wai. So, ë yïn yï raan wën cï yen luɔi, ë yï ca mit piɔ̈u. Na ye kuur kan koor week, ba na cï luel ajɔl looi ëlɔnë, yïn ë meth ku looi, ka ya dhiɛl luɔi të yan ë tïŋ ke ben diit thïn, or të yan ë tïŋ ke cïn wek a tääu thïn. Paan cɔl Palek ke paan piɛth arëët, yï Nyaŋ Wuɔi atɔ̈ ɣɔn ler Nyaŋ Wuɔi baai, wɔ ke cï lɔ baai Palek. Wɔ ke cï lɔ. Wɔ jɔ bï lɔ akër, but wɔ ke cï lɔ. Cï man wën cïn ruɛi ruɛi cïn ke kueen, ke ruɛi ruɛi tɔ̈ Palek. Ku wan can la paan wën Yɔm. An acï bï lɔ luel ajɔ kaman, but an ë cie kaman paan Yɔm. Can Yɔm ë wai wai dië. Anyic ka piɛth yï Marial, an cï la paande kënë mïth cë 2017. Ku acï bï lɔ luel ë dhiɔp, gual an cie dhiɔp baai tënë. Ca na dhiɛl nyuc kan dhil nyuc tarabeth nɔm kënë kɔc ke ɣɛn an mel ënë paanë. So an cie kaman Palei, nyïïr cï lɔ Palei, nyïïr ke Pathuyith cï lɔ Palei ëbën. Ku acie Pathuyith, ku acie nyïïr ke kɔc ke Pathuyith alë, special ba lɔŋda tënë, ke wɔ ya gɔ̈k, ku yeku kɔc ke Deŋ Nyaŋ baden, ku yeku kɔc ke Kur Akuëi. Na lɔku bɛ̈n alë ke të cïn wɔ tääu thïn, ayen wɔk aya nyïïr tɔ̈ Palei. Nyïïr ke kɔc Deŋ Nyaŋ tɔ̈ thïn, acan ke le ban ke ya, an le ba lɔ kɛn ë dhiɔp, ku ka le ba lueel ya Deŋ an cï bɛ̈n ë paan ruääi. So we nyïïr, we ya kek lec arëët ë lon yak yiën ɛn, can ale bäk yök ke lon thiin koor, but taŋ ɛn aya yök ke lon dït la wai. Na yak, na cï luɔi trust yïn ŋɛ ku lueel ŋɛ looi këdiën, ë ke le bï raan löm ke këdït la wai. Ɛn aya löm ke këdït la wai. Can bï la bɛ̈ɛ̈i bei ciëën ë tëthiɛ bï tääu kɔc nïm tueŋ ëtënë, ë ya këdït la wai. Ku ka yan piɔ̈u miɛt arëët, can na luɔi kë kaar ba looi, ku ye kërë wunda ka ya kɔɔr ba looi piɔ̈ndiɛ̈ kamil. So we kɔc Anyidi, ë liny awën yï wek, acie liny nɔŋ kë tɔ̈ thïn. Ë liny ben ë nyic, a mïth ke bäny ka cï yök. Can a bäny ka cï yök cï le yetënë. Ke ka cï piny rɔm. So wut Pathuyith ë paan ë bäny, ku Anyidi ë ba lɔŋ ë bäny. So wɔ cï yök cï le yetënë. So kënë yen ke kë lëu ba lueel ɛn, an a proud wek ëbën, ku dhaman duɔ̈n cäk gam, ku dhaman acie kërë pol. Special paan ë West tënë, ba dhaman du ba gam, yïn ŋɛ ku ba jal a nyuc TV cök acie kë thiin piɔlic. So yïn wun alë yïn cuk leec yïn raan dït yïn cï rëër kɛn wɔk të wënë, wulën cï cau dït, ë raan lɛn ë dɔc të can ë riɛt të rɔ luɔi, but cï rëër kɛn wɔk köl wäär, I think acï kɔn rëër almost thaa 1 or thaa 12. So kaka yen kɔc ke röt leec. So we ba kek puɔl, ku we bï ɣɛn puɔl ya dɛ̈ŋ, I think minute, 15 minute cï döŋ kënë, I think aba dhiɛl, aba jal amar kënë ka ke, kënë ka cïn kɔc ke cieŋ ëtɛ̈ɛ̈n, të wën bï la lueel alë, ku ja lueel ku ɣɛn anyan. Even an bï lɔ kënë long hair ë kur can kawaja ë guɔ gäi na tïŋ yïn kënë nhiëm bär ka lueel, "What happened?" Ke lueel nhiëm bï luaar wën akɔ̈k go luaar, go luaar abï pek akɔ̈k. So yen ë yeku jal a looi kënë. So ɣɛn man an cï nhom luaar arë, nhiëm acï cil, cï cil wën akɔ̈k. Ë bɔ̈ ku cil wën miadur ale ka pek akɔ̈k däri. So, nhiëm acï cil. Nhiëm acï cil. So we ca ke muɔ̈th dɔc dïr ka bï dhiɛl akar ale ba racin të lui yen aba la lueel ɛn ë cil nhiëm wën miadur cu ɛn ba ele ku lɔ ku wak anhom go luaar. Yen. So we ca ke muɔ̈th ëbën, we ca ke lec ku bak jal döŋ apiɛth. Yen kë ba jal yen yïn ku ba jal a lath riɛc ka kuny la të luɔi yïn kan jal. An cï lë ba la lath riɛc, kɔc cï lath kënë dɔc, ca piŋ. Dai dït aba la yɔ̈ɔ̈l ku ca ku luɛl. Kɔn dïn piŋ nyan a ɣɛc Bor ku ban wël ë nïm. Tääu, tääu, yen ba piŋ. Oh. Wa lath arëët, wa ŋuɔ̈t wa lath ke wa la Anyidi. Wa ŋuɔ̈t wa lath ke wa Anyidi. Ayuen, Ayuen jɛ lɔk thöl baŋ thin. Ayuen ku luɛl, Ayuen ke ruk ke pin ɛn luɛl nɔm thin. Ye thank you, Jobol, yen nyïïr ke ɣɛc Bor, they proud of you. Jal naŋ good night. Thank you. Jal, wɔ jal kɔ yïn Ayuen. Yen, yïn Akim na nɔm, ya, wɔ jɛ dhil thok yïn Akim, ko nyïïr ka ɣɛc Bor. Manyok, good. Nyaŋ woi mɛn wula ni yïn cuk le can ca ŋadi Ayuen yen cuk dau. Ca yen cuk, ca yen handbag. Nyaŋ aca le ca rit mɛn wula ni yan ken na maran to. Handbag ca ka kene handbag di. Thank you, we cuk leec arëët, we cuk leec, we nyïïr ka ɣɛc Bor ke piɛth arëët, thiɛi ca bɛ̈i, wut Pale, ku ye wut Kucdɔ, ee ke piɛth arëët, Nhialic kenë week, Ca la bï dhiac ke mɔ̈k thïn. Yen we cie Bor ɣääc abac, yak ɣääc ku mɔ̈k piny. So yen kënë na ca nuan ke bɛ̈r ke yen ke nyïr ke kawajat mia bï bɛ mu. So yen ke tɔ̈ kënë. Wën nuan muk ka, dhic wën nuan muk thɛɛr. Acie kë jël wën nyim ya, can yen dun wën. Ë ka la ka ca dɛ̈r kuɛi, ca dɛ̈r kuɛi, so acie kë jël wën. Bye bye duɔ̈n. Ayuɛn. Jël lɔk thiëëk. Wa ye. Apuɔth arëët, wek cu leec, ku Nhialic kenë wek. Ayuɛn. Yeah, thank you. Waja you, thank you guys. Bye. Kuɔt Atuel, thank you. Thank you. Yeah, bye bye. Bye bye. Manyo, Manyo, thank you. Bye bye. Yeah. Bye bye. Have a good night. Bye. Thank you. Good night. Yeah. I know. Aja. Thank you, ba ja thiëk.